The Project Gutenberg ebook of Spanish Tales for Beginners. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. Title: Spanish Tales for Beginners. Editor: E.C. Hills. Contributor: Louise Reinhardt. Release date: July 21, 2011. Ebook number 36805. Language: Spanish. Credits: produced by Chuck Grief and the online distributed proofreading team at http://www.pgdp.net. This book was produced from scanned images of public domain material from the Google Print project. Start of the Project Gutenberg ebook. Spanish Tales for Beginners. Spanish Tales for Beginners, edited with notes and vocabulary by Elijah Clarence Hills, Ph.D., Lit.D. Professor of Romance Languages in Indiana University. Revised edition with direct method exercises. New York: Henry Holt and Company. Copyright 1909-1919 by Henry Holt and Company. Contents: notes. Ejercicios. Vocabulary: A, B, C, CH, D, E, F, G, H, I, J, K, L, LL, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, Y, Z. Please note that Spanish orthography has changed slightly since this book was written. The words A and E are no longer accented. Note of a text transcriber. Preface: in selecting these Spanish Tales for Beginners, 3 objects have been kept in view. 1. That they be good literature. 2. That they portray modern Spanish life, and 3. That they be interesting and not too difficult in language and thought. Some of the stories do not conform to all 3 rules. The first 2, for instance, do not portray modern Spanish life, but I hope that most of them will be found to conform fully. A few short lyric poems have also been included, since poetry forms an integral part of literature. Verse, moreover, is better for oral work and memorizing than prose. Spain has a rich and varied literature, from which other nations have freely drawn a literature that gives true expression to the life and aspirations of the Spanish people. The selections in this volume are taken from literary works that have been written in the past 50 or 60 years, and although they are inferior in some respects to the great masterpieces of the 16th and 17th centuries, I believe that they have literary excellence, and they have, besides, the advantage of being written in the language of today and of describing present-day life. It is my greatest wish that this volume may awaken the student's interest in the civilization of Spain, and that it may serve as an introduction to the study of Spanish literature. The integrity of the texts has been preserved so far as the exigencies of a beginner's book permit, but the following changes have been made. 1. Some words or passages have been omitted, chiefly in the earlier stories. The parts thus omitted are, for the most part, digressions or uninteresting descriptive passages. Omissions have generally been marked by 4 suspensive points, or by 3 at the beginning of a story. Except at the beginning of a story, 3 suspensive points form a part of the punctuation of the several authors. 2. The orthography has been made to conform to that now prescribed by the Royal Spanish Academy. 3. In the earlier stories, le has been substituted for the feminine indirect object pronoun la, and los for the masculine plural direct object pronoun le. 4. And in the earlier stories, the conjunctive personal pronoun object has been placed before the indicative verb, example se torno for tornos, p11, l4. 5. The conjunction y has been added a few times to bridge over an omission, example p2, l3. 6.
in a few cases one word has been substituted for another, Viron for se opere Sabiran decay, p22, l11, La Nina for La del Rojo Balandran, p47, l13, Rogo for de esto a Roga, p48, l9, Ese dinero for esos meneses, p57, l31, Cachero for Origa, p58, l4, Relage for Caldero Mitro, p101, l7, Otro Pajaro for La Esculamada, p116, l9, Madre for Esculamada, p116, l11. In the notes the difficulties have been explained, so far as possible, by reference to the vocabulary, or by rearranging the words, but it has often been necessary to translate into English. Perhaps the criticism will be made that the notes to the first few pages are too numerous and too simple, but many of these notes, and especially those that explain elementary rules of Spanish grammar, are given for the benefit of students who begin to read almost from the first. In the notes to the lyrics, no attempt has been made to treat Spanish prosody fully, only a few rules are given, and these in the simplest language. The vocabulary has been made as complete as possible. It contains many facts, such as descriptions of places and biographies of noted men, that are usually not given in vocabularies. It contains also all irregular verb forms that occur in the first 50 pages of the texts. I have pleasure in acknowledging my indebtedness to many of my colleagues for advice and helpful suggestions, and I am especially indebted to Drive S. Griswold Morley for help in reading the proofs. ECH Colorado Springs, Colorado. Contents page map of Spain facing page I Los Consejos de un Padre José Echeguera y Juan Casilda Antonio de Truba 8 La Florecita Azul Maria del Pilar Sinus 15 La Nina del Vigia Manuela de la Pina Cuellar 20 Tony Enrique Perez Escrich 23 Pescador de Quinernesto Garcia Ladaviz 30 La Confusion de un Crimen Armando Palacio Valdez 34 Economia Practicaluis Tabota 40 de Viage Luis Tabota 43 Temprano y Consol Emilia Pardo Bazan 46 El Premio Gordo Emilia Pardo Bazan 53 El Libro Talinario Pedro Antonio de Alarcon 60 El Pajaro en la Neve Armando Palacio Valdez 67 La Balena del Manzanares Antonio de Truba 79 La Casa donde Muria Julia de Asensi 83 Las Noches Largas de Cordoba Narciso Campeón 96 Cuadros de Costumbres, Fragmentos, Fernan Caballero 110 La Ajorcata Oro Gustavo Adolfo Becker 125 Poesías Los Dos Conejos Iri Arte 135 El Pato y la Serpiente Arte 137 El Jabali y la Zora Samaniego 138 A Todo Haquian Gain Felipe Perez y Gonzalez 139 El Paral Juan Eugenio Hartzenbus 140 El Globito Azul Juan Antonio Cave Stani 141 Fusels y Mun Castuan de Dios Pija 143 Cantos de Pajaro Antonio de Truba 146 Canchan Fernan Caballero 148 Belo es Vivir. From Indecision, Jose Zorilla 149 Excelsior, Gaspar Núñez de Arce 150 Rimas, 13 Gustavo Adolfo Becker 151 Rimas, LIII Gustavo Adolfo Becker 152 Notes 155 Vocabulary 203 Spanish Tales Map of Spain Medium-sized Large-sized Los Consejos de un Padre El León, El Rey de las Selvas, Agonizaba en el Hueco de su Caverna. A Soledo estaba su hijo, El Nuevo León, El Rey Futuro de todos los animals. El Monarca Moribundo le daba penasament el último consejo, el más importante. Huye del hombre le decía huye siempre, no pretendas luchar con él. Eres señor absoluto de los demás animals, no los temas, domi a los, castigalos, devorarlos si tienes hambre. Con todos puedes luchar, a todos puedes vencer, pero no pretendas luchar con el hombre, te daría muerte y sin piedad. Porque es cruel,
Mas cruel que nosotros. Tan fuerte es el hombre, preguntó el hijo. No es fuerte, no replicó el padre y continuó diciendo de un latigazo de tu cola el podrías lanzar por los aires como el más miserable animalillo. Sus dientes, sus colmillos, son poderosos. Son despreciables y ridiculos, valen menos que los de un ratoncillo. Sus uñas, son tan potentes como mis zarpas. Son mezquinas y avisas las lavasucias, no, por las zarpas no conseguiría vencer. Tendrá molinas como estas, que nosotros sacudimos orgullosos. No loción, y algunos son calvos. Aquí el león moribundo abrió enormemente la espantosa boca, y lanzó el último rugido. Después solo pronunció estas palabras, mi consjo, mi último consjo, no luches con el hombre, huye del hombre. Se estremeció su cuerpo, dobló majestuosamente la cabeza, y murió el león padre. Empezó el reinado del león hijo. Cuando este comprendió que su padre había muerto, no lloró, porque los leones no lloran, pero se tendió junto a él, acercó su cabeza enorme a la enorme cabeza del león difunto, y así se quedó un rato. Los dos hocicos se unieron, el ardiente y el helado. Las dos molinas se mezclaron. Al fin el hijo se levantó, sacudió cola y molinas y rugió. Salió de la caverna, a zarpazos hizo rodar unos cuantos pedruscos, hasta cerrar completamente la entrada. El león muerto tenía ya su tumba, ni más ni menos que un faraón. El león vivo se alejó por el monte y trompetió el nuevo reinado con tres poderosos rugidos, pero aquella noche no devora a ningún animal, no tenía hambre. Durmió poco y lo poco que durmió fue sonando con el último consejo de su padre. El hombre. El hombre. ¿Por qué sería el hombre tan temible? A la mañana siguiente despertó y se echo por el mundo. De pronto sonó algo estrepitoso y terrible, algo a modo de rugido. Debía de ser el hombre que rugía. Pero no, era un burco que rebuznaba con rebuznos formidables. El león, por impulso que no pudo contener, acometió al burco, le derribó y le sujeto con sus poderosas garras. ¿Eres el hombre? Le preguntó. No contestó el pobre animal, no soy el hombre, aunque he oído decir que algunos se parecen a mí. Es un burro, es un burco, se dice de muchos, donde encontrar al hombre? Sigue este valle, salva esa montana y quizá lo encuentras al otro lado. El león soltó al burco y siguió su camino. De pronto, algo se le enredó a una pierna, era una serpiente. Con violenta sacudida la arrojó a distancia, dio un salto y la sujetó con la pata. ¿Eres el hombre? Le preguntó. No soy el hombre, soy la serpiente. Se parece a ti. Algunos a mí se parecen, como yo, se arrastran, y como yo, son venenosos. ¿Dónde encontrar al hombre? Sigue por la montana. Pero dígame, que pesas mucho. Y forcejo la serpiente y quiso morderla. Eres un animal muy feo, dijo el león. Y aplastó y desgarró al reptil. Continuando su camino pasó la cresta de la montana y empezó a bajar. De pronto vio un animal que corría, y saltando sobre él, sin esfuerzo alguno lo sujetó, porque era pequeño y poco robusto. ¿Quién eres?
¿Acaso eres el hombre? Soy el zorro de yo el animalillo y valgo tanto como el hombre por mi travesura, entro en sus corrales y me como sus gallinas, y el solo aprovecha los que yo le dejo. Pero le conoces mucho. Pues, ven conmigo. Y el león y el zorro penetraron en el bosque. En esto salto un mono, se subió a un árbol y desde arriba hizo gestos burlescos a su dueño y señor, el rey de las selvas, ¿qué animal es ese? Preguntó el león al zorro, ¿es acaso el hombre? No es el hombre, pero le parece mucho. Algunos suponen que son hermanos, o, por lo menos, primos, adelante. A buscar al hombre. Un ser que se parece alberico por el entendimiento, a la serpiente por lo rastrero y venenoso, al mono por la figura, y a quien el zorro le cum las gallinas. Al, rugió el león con poderosos rugidos. Otro animal le cerró el paso, le desafó valiente, le ladró furioso. No hables mal del hombre, animal, bárbaro y salvaje. El hombre es bueno, es noble, es mi compañero, part conmigo su pan, duermo a los pies de su cama. Sile offends, me offends a mí, si luchas con él, luchar a su lado, mi cuerpo será escudo que per tus zarpazos. Eres valiente de yo el león quien cuenta con tan buen amigo, algo bueno tendrá. El hombre no son nada bueno, como no son sus gallineros refunfuno el zorro. Pero un aguilaril luego desde un picacho y tomo part en la discusión. Cala, animalillo ruin, el hombre es un animal de cuenta, lo digo yo, que miro las cosas desde arriba. El león levantó la cabeza, y preguntó, el hombre vola como tú? El no vola, pero en su cabeza, como en jala misteriosa, lava una ave que vola más que yo y que sub más alto. Como es el llama? El pensamiento. No le conozco. Tampoco yo. El león es quedo pensativo. ¿Qué sería el hombre? Los burricos hablaban de él con desprecio, las serpientes con envidia, los zorros con burla, los monos le imitaban, pero le defendía y el aguila le respetaba, y su padre, el más poderoso león de los bosques, mostró temer al hablar del hombre. ¿Qué debería hacer? Respetar la última voluntad del león moribundo o buscar resuelto y domar valoroso al que pretendía ser rey de la creación? Vaslo, pero el zorro le dijo, eres el animal más fuerte que existe, eres nuestro soberano, y vas a huir cobardemente ante el hombre, de quien me burlo yo así todos los días y todas las noches, y el consejo de mi padre? Y su memoria que yo respeto? Y su experiencia? Tu padre estaba chaco, los años apagaron su entendimiento y gastaron su fuerza. El león se decidió a buscar al hombre y a combatir con él. Continuó caminando por el bosque con el zorro al lado, el perro delante, el mono de árbol en árbol y el aguila por los aires. Al fin, el zorro le dijo mira, ali esta. Aquel que va a caballo con arco y flechas, aquel es el hombre. Pero aquel animal que cruza a lo lejos es muy grande y sin cuatro patas, y tú me dijiste que el hombre se parecía al mono. Es que el hombre, a veces, sin cuatro patas o las miras replicó el zorro con sorna de todas maneras, has de saber que aquel hombre va a caballo.
Puse al, Rugio el Leon, y avanzo potent y valoroso. Empezó la lucha. El hombre a veces huía, a veces disparaba una flecha, y en retiradas y acometidas y evaluaciones, atrayó al león hacia unos matorrales. De pronto, al dar el león un salto, le faltó tierra y cayó en un foso profundo. Quiso salir y sintió que unas fuertes ligaduras le sujedaban manos y pies, y todo el cuerpo. Había caído en una trampa, estaba perdido. Después de bregar un rato lo comprendió, y murmuró con roncas voces mi padre tenía razón, debí huir del hombre, pero ya es tarde, y se dispuso a morir con dignidad. Se quedó inmóvil y dobló la majestuosa cabeza. Al borde del hoyo se asomaron con curiosidad el hombre, el perro, el zorro y el mono, el aguila miró desde arriba. El hombre le arrojó una piedra al león a ver si podía aplastar la cabeza. Pero el león le dijo, no me pegs ni me hieras en la cabeza. Hiram con una de las flechas en los oídos, los culpables son ellos, que no oyeron el consejo de mi padre, Hiram en el corazón, que no le quiso ni respetó como debía. Y volviéndose el león, presentó el noble pecho. El hombre, que a veces es compasivo, atendió a su ruego, le disparó una flecha y el león quedó muerto en el fondo de la fosa. El hombre se inclinó gozoso, pensando hermosa piel, se la arrancar en cuantumí a seguir que ha muerto. El zorro se deslizó mirando al hombre de reojo, y diciendo para si ahora que estás entretenido, voy a comerme tus galinas. El mono saltó sobre el perro, y en el se montó imitando al hombre, caballo perruno y caballero cuadrumano, salieron corriendo por el bosque. El aguila se remontó, diciendo el hombre mató al león, hay que subir mucho para que no me alcance, quien sabe si algún día me alcanzará. Casilda era el rey de Toledo el Moro Almanon, con quien el rey de Castillo Don Fernando el Grande mantenía cordial amistad. Este rey Moro tenía una hija muy hermosa y compasiva, llamada Casilda. Una esclava castellana contó a la hija del rey Moro que los nazarenos amaban a su Dios, y a su rey, y a sus padres, y a sus hermanos, y a sus esposas. También contó la esclava a la hija del rey Moro, que los nazarenos nunca quedan huérfanos de madre, porque cuando pierden a la que los concibió, le queda otra, llamada María, que es una madre inmortal. Pasaron años, y Casilda fue creciendo en cuerpo y en hermosura y en virtud. Sele murió su madre, y envidió la dicha de los huérfanos nazarenos. En los confines del jardín que rodeaba el palacio del rey Moro, había unas labragas mazmorras, donde gemían, hambrientos y cargados de cadenas, muchos cautivos cristianos. Sucedió que un día fue Casilda a pasear por los jardines de su padre, y oyó gemir a los pobres cautivos. La princesa Mora tornó al palacio, llenó su corazón de tristeza. Tu a la puerta del palacio encontró Casilda a su padre, y arrodillándose a sus pies, le dijo, Padre. Señor Padre. En las mazmorras gim muchedumbre de cautivos. Quitales sus cadenas, abrils las puertas de su prisión y déjalos tornar a tierra de nazarenos, donde leran por los padres, hermanos, esposas, amadas. El Moro bendijo a su hija en el fondo de su corazón,
porque era bueno y amaba a Casilda como a la nina de sus ojos. El pobre moro no tenía más hija que aquella. El pobre moro amaba a Casilda porque era su hija, y porque era además la viva imagen de la dulce esposa que perdida la rebaja un ano. Pero el moro, antes que padre, era musulman y rey, y se crea obligado a castigar la audacia de su hija. Porque compadecer a los cautivos cristianos y pedir su libertad, era un crimen que el profeta mandaba castigar con la muerte. Por eso ocultó la complacencia de su alma, y dejó a Casilda con era de semblante y voz amenazadora, aparta, falsa creyente, aparta. Tu lengua será cortada y tu cuerpo arrojado a las llamas, que tal pena meresquien abaga por los nazarenos. Y iba a llamar a sus verdugos para entregarla su hija. Pero Casilda cayó de nuevo a sus pies, demandándole perdón en memoria de su madre. El pobre moro sintió sus ojos arasados en lágrimas, y estrecho a su hija contra su corazón, y la perdonó, diciendo, guardad, hija mía, de pedir otra vez por los cristianos, y de compadecerlos, porque entonces no habrá misericordia para ti, que el santo profeta ha escrito, exterminado será el creyente que no extermine los infieles. 3 Cantaban los pajaros, era azul el cielo, era el sol dorado, se abrían las flores, y el hora de la mañana alababa al palacio del rey moro el perfume de los jardines. Casilda estaba muy triste, y se asomó a la ventana para distraer sus melancolías. Los jardines le parecieron entonces tan bellos, que no pudo resistir a su encanto y bajó a pasear su tristeza por sus olorosas enramadas. Cuentan que el ángel de la compasión, en forma de hermosísima mariposa, le salió al paso y encantó su corazón y sus ojos. La mariposa volaba, volaba, volaba de flor en flor, y Casilda iba en pos de ella sin conseguir alcanzar la mariposa y nina tropez eran con unos recios muros, y la mariposa penetró por ellos, dejando ali inmóvil y enamorada a la nina. Tras aquellos recios muros oyó Casilda tristísimos lamentos, y entonces recordó que ali gemían, hambrientos y cargados de cadenas, los pobres nazarenos, por quienes en Castillo laraban padres, hermanos, esposas, amadas. Y la caridad y la compasión fortalecieron su alma y iluminaron su entendimiento. Casilda tornó al palacio, y tomando viandas y oro, se tornó hacia las mazmorras, siguiendo a la mariposa, que volvió a presentarse a su paso. El oro era para seducir a los carceleros, y las viandas eran para alimentar a los cautivos. Oro y viandas recataba con la falda de su vestido, cuando al volver una calle de rosales tropezó con su padre, que también había salido a distraer ali sus melancolías. ¿Qué haces aquí tan temprano, luz de mis ojos? La princesa se puso colorada, como las rosas que mecía a su lado el hora de la mañana, y al fin contestó a su padre, he venido a contemplar estas flores, a trinar estos pajaros, a ver el sol reflejarse en estas fuentes, y a respirar este ambiente perfumado. Que lavas envuelto en la falda de tu vestido? Casilda llamó desde el fondo de su corazón a la madre inmortal de los nazarenos, y respondió entonces a su padre, Padre y Señor, lavó rosas que he cogitado en estos rosales. Y Almanon, dudando de la sinceridad de su hija, tiró de la falda del vestido de la nina,
y una lluvia de rosas se derramó por el suelo. 4 Pálida estaba nina, pálida como las azucenas de los jardines del rey Moro, su padre. Cuenta la historia que apenas quedaba sangre en las venas de Casilda, porque todos los días coloraba, arrojada a borbotones, la sarda de blancas perlas que brillaba entre los labios de la princesa. Pálida estaba la nina, y el rey Moro se moría de pena viendo morir a su hija. La ciencia de los médicos de Toledo no acertaba a devolver la salud a la princesa, y entonces Almanon llamó a su corte a los más afamados de Sevilla y Córdoba. Pero si impotente había sido la ciencia de los primeros, impotente era también la ciencia de los segundos. Mi reino y mis tesoros der al que salve mi hija, exclamaba el pobre Moro, viendo a Casilda próxima a exhalar el último suspiro. Pero nadie acertaba a ganar su reino y sus tesoros, que la sangre continuaba colorando, arrojada a borbotones, la sarda de blancas perlas que brillaba entre los labios de la princesa. Mi hija se mujer, escribió el rey de Toledo al rey de Castillo si en vuestros reinos hay quien pueda salvarla, que venga a mi corte, que yo le der, mis reinos, mis tesoros, y hasta le der mi hija. Vi por los reinos de Castillo y de León sonaban preguns anunciando que el rey Moro de Toledo ofrecía al que devolviera la salud a su hija, su reino y sus tesoros, y hasta la hija que salvación anhelaba. Y cuentan que un médico venido de Judea se presentó al rey de Castillo, ofreciendo tornar la salud a la princesa Mora. Y era tal la sabiduría que brillaba en las palabras de aquel hombre, y tal la fe que inspiraba la bondad que resplandecía en su rostro, que el rey de Castillo no vaciló en dar cartas, asegurando a Almanon que le enviaba con ellas el Salvador de la princesa Casilda. Apenas el médico venido de Judea tocó la frente de la nina, la sangre cesó de correr, y el color de la rosa empezó a asomar en las pálidas mejillas de la enferma. Tomad mi reino, exclamó Almanon, loco de alegría y llorando de agradecimiento. Mi reino no es de este mundo, respondió el médico venido de Judea. Tomad mi mayor tesoro, repuso el rey de Toledo, designando al médico su hija. Y haciendo una señal de aceptación el médico, extendió la mano hacia Castillo, y dijo, alije unas aguas purificadas que han de completar la salvación de la Virgen musulmana. Y al día siguiente, la princesa Casilda pisaba la tierra de los Nazarenos, acompañada del médico venido de Judea. 6 Casilda y el médico venido de Judea caminaban por la tierra de los Nazarenos, y al fin se detuvieron a la orilla de un lago de aguas azules. El médico tomó algunas gotas de agua en el hueco de la mano, y exclamó, derramándola sobre la frente de la princesa, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, yo te bautizo. Y la princesa sintió un bienestar inefable, parecido al que ala en su nina le había contado la esclava nazarena que sentían los bienaventurados en el paraíso. Y sus rodillas se doblaron, y sus ojos se fijaron en la bóveda azul del cielo, y en torno suyo resonaron dulcísimos hosanas, que la hicieron volver la vista a su alrededor. El médico venido de Judea no estaba ya a su lado, que cercado de vívidos resplandores se elevaba hacia la bóveda azul del cielo. ¿Quién eres, señor? ¿Quién eres? Exclamó la princesa atenida y deslumbrada. Soy tu esposo, soy el que dio la salud a la hija de Jairo, que padecía el mal que tú padeciste,
Soy el Cadijo, Cualquiera que DJs casa, o hermanos, o hermanas, o padre, o madre, o mujer, o hijos, o tierras por mi nombre, recibirasiento por uno, y posera la vida eterna. En la orilla del lago azul que hoy llaman de San Vicente, y esta en tierra de Briviesca, hay una pobre ermita, donde vivió solitaria la hija del rey Moro de Toledo, que hoy llaman Santa Casilda. La florecita azul un nino de 6 años murió en la aurora de un bello día de estio, y el ángel de su guarda bajó a buscar su alma inocente, y con ella se remontó a los cielos. Ya habían abandonado la opulenta ciudad donde quitaban los padres del niño muerto, ya habían perdido de vista los campos de trigo donde cantaba la alondra, los bosques en que resonaban las risas de los leñadores, los jardines cubiertos de flores y de frutas, y el ángel de la guarda no había mirado nada. Pero cuando llegaron en su vuelo el ángel y el alma del niño a cruzar sobre una pobre aldea, aquel se detuvo y sus ojos buscaron una colegiala solitaria, aquellos lados se veían algunas misras cabanas. La hierba crecía entre las piedras de la misra calle como prueba de su silencio y abandono, y en muchos sitios se veían cenizas arrojadas al viento y groseros platos de barro rotos. El ángel miró tristemente y durante largo tiempo aquel pobre y abandonado sitio, pero de repente su celeste mirada fue a posarse en una florecita azul que un rayo de sol había abierto y que parecía sonreír a la tierra, el ángel dejó war un grito de alegría, abajó su vuelo y fue a cogerla. El alma del inocente muerto preguntó entonces al ángel colon, ¿por qué te dejas ante esta flor sin perfume y sin belleza? Mira, amigo mío, alla abajo hacia el fin de esta triste colegiala, él y respondió el ángel, a poca distancia de nosotros descubrirás una cabana, Kyoto se ha hundido con la lluvia y las nieves y cuyas paredes húmedas están tapizadas de hydra, mira bien esa triste morada. Oh! Exclamó el alma del niño, que pobre asilo. No era mucho más alegre que ahora, cuando sucedió lo que voy a repetir, era una misra cabana donde habitaba la pobreza y la honradez. La familia se componía de dos esposas y de dos niños, hijos de los mismos, la mayor tenía 12 años, y durante todo el día iba a conducir un rebaño de vacas, el niño, débil y enfermizo desde su nacimiento, tenía tu misma edad, 6 años. La pobreza agobiaba a la pobre familia, y los padres trabajaban todo el día para lavar por la noche un poco de pan y leche para ellos y para sus hijos. El pobre niño creció en la sombra, y jamás vio el sol más que desde la ventana de la sola paella que había en la casa de sus padres, todo el día estaba solo. Su madre lavaba la ropa en casa de un rico arrendador, su padre labraba los campos, su hermana lavaba a pacer las vacas de un vecino, cuando con gran trabajo conseguía el pobre niño dejar su comida de paja, se apoyaba en dos pequeñas muletas que su padre le había hecho de las ramas de un sauce, y salía a la puerta de la calle, pero ali no llegaba el sol nunca. La calle era tan estrecha y tan obscura. Sus padres no podían sacrificar en una hora de sus tareas para lavar al campo, el trabajo de los padres es rudo y despótico, y ocupa todos los instantes de su vida. Tampoco podían enseñar la otra cosa que amar a Dios sobre todo, porque es el padre de los tristes. El destacado niño no había visto jamás la verdura de los prados, ni el foliage de los bosques, algunas veces los niños del pueblo le traen ramas de álamo,
que el colocaba con cuidado sobre su lecho, y cuando se dormía, sonaba que estaba en un hermoso valle a la sombra de grandes árboles, que el sol brillaba a través del foliage, y que los pájaros cantaban y saltaban alegremente. Un domingo, su hermana mayor, que le quería mucho, obtuvo permiso de los labradores, a quien servía de pastora, para ir a ver al destacado enfermito, y le trajo una florecita azul que había cogado en el campo, y que por casualidad había salido de la tierra con una parte de rayas. El niño recibió el humilde presente con una gran alegría. Los dos hermanos plantaron la florecita en una maceta vieja, que llenaron de tierra, la regaron con cuidado, y Dios hizo prosperar la planta, que a los pocos días se adornó con algunas hojitas, cuidada por la pequeña y débil mano de un niño doliente, constituyó, no solo el jardín, sino el universo entero del pobre enfermo, porque aquella pequeña flor le representaba los prados, los bosques, los jardines, los ríos, en una palabra, toda la creación. Mientras el niño vivió, ningún cuidado faltó a la humilde planta, le daba todo lo que la angosta ventana dejaba pasar de air y de luz, y cada noche la regaba, despidiéndose de ella con dulces palabras como de una amiga, y la florecita azul se llenó de hojas, y fue un hermoso adorno para el pobre testacillo donde la habían plantado. Dios llamó un día al inocente mártir, predestinado a una dicha eterna. Al caer la tarde de un hermoso día, le dio fiebre, y hubo de acostarse en su camita, al otro día estaba peor, los niños del pueblo, sus amigos, vinieron la tarde del domingo y cubrieron el lecho de ramas verdes y de flores del campo, sus padres la raban, y su hermana, avasada de lo que sucedía, legó la rosa y afligida, tomó la maceta de la ventana, y la puso al lado de la almohada del niño, sobre la única mesilla de la misma estancia. La florecita parecía sonreír cuando el niño voló al seno de Dios. La madre, desolada, quiso dejar aquella aldea, el dueño de la cabana deseó arreglarla, al entrar en ella, hizo tirar todo lo que la familia había olvidado, la florecita azul, que había perdido su solo protector, fue arrojada en su viejo testo con todo lo demás, y como sabes todo eso, mi buen amigo? Preguntó el alma inocente del muerto. Porque soy yo mismo el pobre niño enfermo que andaba con muletas, y que había nacido solo para sufrir, Dios me ha pagado esos dolores, que han durado poco en la tierra, dándome todas las alegrías del paraíso, pero la dicha que hoy disfruto no me ha hecho olvidar mis alegrías de la tierra, y daría yo la más bella estrella del cielo que habito por esta pobre florecita azul que acabo de encontrar, y que voy a trasplantar a los jardines celestiales. El ángel tomó la flor, la colocó en las plumas de sus alas, y lavando en sus brazos el alma del niño muerto, remontó su vuelo a las regions donde la luz es eterna, donde el sol no se pone jamás. La niña del vigía un faro es un edificio muy elevado, que generalmente en la forma de una torre, con un gran funnel en la parte superior. Este funnel se enciende todas las noches, y como su luz recibe considerable aumento con la ayuda de lentes y de grandes reflectores, puede ser vista a una distancia considerable, y guiar de esta manera a los navegantes durante la noche. Los faros se colocan generalmente en las rocas más elevadas, cerca de la orilla del mar, o en los puntos en que hay peligro para los buques. Hay hombres encargados de cuidar los faros,
que viven en los y encienden todas las noches aquella luz. Estos hombres se llaman vigias, y tienen que ser empleados sumamente fieles. En uno de los feros de la costa de Valencia vivían un vigia y su hija única, niña de unos 8 años, que se llamaba Mariquita. El faro estaba situado en un penasco que solo se unía a la tierra firme por medio de una calzada estrecha, construida sobre una lengua baja de arena y rocas. No se podía atravesar esta calzada sino durante un espacio de 3 horas, 2 veces al día, pues durante todo el tiempo restante estaba cubierta por las aguas que crecen con la marea. Una tarde el vigia cruzó la calzada para comprar algunas provisions, dejando sola a su hijita en la torre del faro. Mientras el padre apresuraba el paso hacia el pueblo vecino, 3 hombres de mala traza, ocultos detrás de unas rocas, espiaban sus movimientos. Eran recueros, gente que vive del sequio de los buques que naufragan en las costas. Sabiendo ellos que los buques que habían de pasar aquella noche, se estrellarían contra los arrecifes y el final no les adversa el riesgo, y que entonces tendrían ellos una buena presa, se propusieron apoderarse del vigia. Legado que hubo este a la costa, salieron los recueros de su escondrijo y le derribaron al suelo, le ataron de pies y manos, y le dejaron bajo la custodia de uno de ellos mientras los demás se dirigían a la playa. Mariquita entretanto esperaba impaciente la vuelta de su padre. La noche se acercaba, y había baruntos de tempestad, pues ya se veían las olas estrellarse contra las rocas y se oía el viento bramar alrededor de la torre. Dieron las 6, y la niña no ignoraba que pronto la marea subiría. Dieron las 7, miró a la costa, pero no vio a su padre. A las 7:30 ya la marea llegaba al borde de la calzada, solo las cimas de las más altas rocas se descubrían sobre el nivel del mar, y muy pronto todo desapareció debajo de las turbulentas aguas. Papa! Papa mío! Exclamó la acongojada niña, ¿dónde estás? Me has olvidado. En este momento se acordó de que era hora de encender las lámparas, pero que podía hacer la pobre niña estando las mechas demasiado altas para su estatura. Cogió unos cuantos fósforos y hizo luz, probó si con una escalera podía alcanzar al lugar apetecido, pero aunque la puso sobre una mesa, vio que todavía le faltaba un poco para llegar a las mechas. Ya iba a sentarse descorazonada y afligida cuando se acordó de un gran libro en que su padre acostumbraba leer, lo trajo, y colocándolo debajo de la escalera, la elevó lo suficiente para poder encender las mechas. Los rayos de luz del final se derramaron sobre la expansión de las aguas, ya embravecidas por la tempestad, y los buques pudieron evitar aquella noche el peligro que los amenazaba. En cuanto vieron los recueros que el final estaba encendido, pusieron en libertad al vigia y huyeron de aquel sitio. La mañana siguiente, como ya había bajado la marea, el vigia pudo llegar al faro, donde su hijita se arrojó a sus brazos y le contó los trabajos que había pasado aquella horrenda noche en la torre del final. Tony he tenido muchos perros y he conocido muchos más, y pudo aseguraros que la familia de los ingratos no existe en la raza canina. La naturaleza ha sido ingrata y cruel con la raza canina, dotándola de una enfermedad horrible, la rabia. Muchas veces, con solo ver a un perro con la lengua fuera y la mirada triste, se le sacrifica barbaramente por esa rabia.
de los perros se cuentan muchas historias que parecen inverosímiles, y son ciertas y reales como la luz del sol. Pablo González tenía un mastín de lomo rojo, ojos claros, y potentes colmillos, se llamaba Tony, y era inseparable compañero de su amo en todas las excursiones que con su jacarabona y la escopeta colgada de la agrupación desde su pueblo a los montes y dehesas para comprar ganados. Tony era un mastín inteligente, leal, fornido y dócil, frotaba su enorme cabeza en las piernas de todo el mundo, los niños del pueblo se subían a caballo sobre su lomo, y cuando se cansaba de sufrir las impertinencias infantiles, gruñía un poco, enseñaba sus terribles colmillos y se tumbaba al sol, como diciendo, basta de juego. Todos querían a Tony, le pasaban la mano por la certeza cabeza en prueba de confianza, porque el mastín de Pablo, en tiempo de paz, no mordía a nadie. En el campo Tony era otra cosa, adivinaba su misión sobre la tierra, reducida a velar por los intereses y la persona de su amo. Pablo estaba seguro de que mientras Tony velara su sueño, no sería nunca víctima de una sorpresa, confiaba en la lealtad y la fuerza de su noble mastín. Se veía precisado muchas veces a tratar sus asuntos en terrenos despoblados y solitarios, y en estas ocasiones Tony no se separaba una pulgada de su amo, mirando siempre a la cara de la persona desconocida, como si quisiera adivinar sus intenciones. Pablo recibió una carta, en la cual se le citaba para el día 4 de mayo en el monte de Valfrio. Ali debía esperar otro tratante en ganados, y los dos juntos debían ir a ver una punta de ovejas marinas que se halaban pastando en las canadas de Cabeza Fuerte. El tratante salió de Guadalajara montado en su jaca, la escopeta de dos canones en la grupa, el revólver en el bolsillo del chactán, un gato con 20,000 reales en oro y plata en las alforjas, y el noble y valiente Tony detrás. Siguió la carretera de Pastrana hasta el Atajo de El Palomar, subió la empanada cuesta, legando, después de hora y media de caminata, al sitio prefijado, donde ya le estaban esperando dos hombres. Eco pi a tierra, comenzaron los dimes y diretes del que compra y el que vende, y sustió lo que sust con frecuencia, es decir, que no se entendieron, porque Pablo quería que la punta de ovejas marinas fueran conducidas por los pastores del vendedor al Prado de Villaverde, en las inmediaciones de Madrid. Y el vendedor quería deshacerse de sus ovejas en el monte de Cabeza Fuerte, que era donde se halaban pastando. En resumen, se deshizo el negocio. Pablo había sacado el gato, dejándolo junto a las piedras, y en el calor de la disputa, y viendo la terquedad y mala fe de su contrincante, exclamó con saint que, si no seremos el trato, es por culpa vuestra, porque ya sabéis que convinamos que la entrega de las ovejas se haría en el Prado de Villaverde, y ali se contarían las cabezas, pagando las que resultaran en perfecto estado de salud pues no puede hacerse el trato más que aquí añadió el ganadero, si no te conviene, lo dejas quedate con tu ganado y yo con mi dinero, repuso Pablo. Tony, sentado sobre su cuarto trasero, presenciaba impasible el diálogo que antecede. Pablo, irritado y refunfuñando de aquella informalidad, desató la jaca de las ramas de una encina, montó a caballo y silbó a su perro. Tony permaneció inmóvil. Mientras tanto, los dos ganaderos montaron también a caballo,
Alejandos de aquel sitio, pero en Russian opuesta a la que había emprendido Pablo. Tony comenzó a ladrar desesperadamente. Su amo se detuvo y le silbó segunda vez. De pronto el mastín tomó una veloz carrera y fue a reunirse con su amo, pero sin cesar en sus imponentes ladridos. Pablo no le hizo caso, preocupado en lo que acababa de acontecer, pero tanto y tanto ladró el perro, que por fin dirigió una mirada recelosa en derredor suyo, y dijo que te pasa, animal. Tony, de dos saltos, se colocó delante del caballo, como si tratara de impedir el paso, hasta tal punto, que llegó a poner sus robustas zarpas sobre el pecho. Entonces el chalán le sacudió un terrible latigazo, pero Tony, aunque sentia el agudo dolor de aquella culebra de cánamo que se le había arrollado por el cuerpo, no se quejó y continuó ladrando es extraño. Nunca he visto tan fosco y tan irritado a Tony. El mastín dio una carrera, se paró a unos 12 pasos de la cabeza del caballo, y se eco atravesado en medio de la angosta vereda, ladrando siempre. Cuando llegó la jaca, saltó por encima del perro para no pisar a su compañero de cuadra. Nuevamente el perro volvió a colocarse delante del caballo, tomó carrera hasta chocar su áspera y fuerte cabeza con los redondos y blandos belfos de la jaca, que se descompuso, con grave riesgo del janit pero te has vuelto loco, Tony, gritó el chalán, sacudiendo un segundo latigazo más enérgico que el primero. El mastín entonces hizo presa en uno de los estribos vaqueros, y tiró con fuerza hacia atrás. Los ojos de Tony brillaban como dos escuas de fuego, sus granidos eran potentes, amenazadores, aquel noble animal representaba con hermosura salvaje la desesperación del perro a quien su amo no entiende lo que quiere decirle. Yseve privado del precioso don de la palabra. Una idea cruzó por la mente de Pablo, y descolgando la escopeta de la grupa, se dijo este perro rabia. El chalán clavó las espuelas a la jaca, que lavó arrastrando al pobre Tony, sin que soltara el estribo, 10 o 12 metros. Por fin Tony soltó su presa, se quedó como enclavado en medio de la vereda. Pablo revolvió su caballo como para hacer frente al enemigo, apuntó su escopeta, y hizo fuego. Tony exhaló un lamento doloroso, y rodó por la Canada. Pablo aplicó de nuevo las espuelas en los agarres de la jaca, que partió como un rayo, cuesta abajo, en dirección a Guadalajara. El chalán, disgustado del lance, y no queriendo contemplar la agonía de su pobre Tony, no volvió en una sola vez la cabeza. Cuando llegó a la posada, echó de menos el gato que encerraba los 20,000 reales. El chalán se quedó aturdido, porque aquella perdida le colocaba en una situación difícil para hacer frente a sus negocios. Al aturdimiento siguió la desesperación, montó a caballo en su valiente jaca, emprendió a escape el camino de Valfrio, llegó en menos de 3/4 de hora a las Piedras, pero el gato no estaba allí, exclamó aquí lo dejé, aquí lo puse por mi propia mano, esos miserables me han robado. Ahora comprendo que mi noble Tony me avisaba, me decía, vuelve atrás, te dejas tu dinero. Y yo, miserable, estúpido, imbécil, he pagado su lealtad dándole la muerte. Y Pablo se golpeaba la frente y se arrancaba los cabellos. Tony. Tony. Tony,
Comenzo a gritar con desesperación. Pero cada uno de estos gritos que brotaba del alma del chalán solo levantaba un eco en los barrancos. Pablo, abrumado bajo el peso de su desgracia, se sentó en una de las tres piedras, y entonces vio con sorpresa unas manchas de sangre y la tierra movida como si hubiera revolcado un animal. Con los ojos inmensamente abiertos reconoció el terreno que le rodeaba, y observó que aquí y allá, en dirección del monte, había manchas de sangre. Con esa inquietud, mezcla de desaliento y esperanza, Pablo comenzó a seguir aquel rastro de sangre. De vez en cuando se inclinaba para examinar las matas, con la detención de esos hombres de la naturaleza que ven las huellas de los animales impresas sobre la hierba. Junto a un enebro se veía otra revolcadura y algunos pelos de color rojizo pegados a la mata no me cabe duda de yo Pablo por aquí ha pasado Tony. Pero es esto posible. Yo le pegué el tiro en el atajo, lejos de este sitio, en el fondo de la Canada. El chalán continuó siguiendo las gotas de sangre y las revolcaduras del pobre animal herido. Así se internó en el monte unos 50 metros. Junto a una espesa marana había otro charco de sangre, pero ali se perdía el rastro. Pablo entró con alguna dificultad en aquel espesar, y no pudo contener un grito de asombro, de admiración, tal vez de remordimiento, porque ali estaba Tony. Tony ensangrentado, Tony moribundo, con sus potentes zarpas sobre el gato que contenía los 1000 duros, y su enorme cabeza apoyada en el tesoro de su amo, dispuesto a defenderlo en después de muerto. Pablo cayó arrodillado junto a su perro. Tony le miró con tres ojos, exhalando uno de esos débiles gemidos que preceden a la agonía. El chalán, con los ojos llenos de lágrimas y el alma angustiada por los remordimientos, abrazó la cabeza de aquel pobre animal, y besándola respetuosamente, murmuró en voz baja perdón, pobre Tony. Yo he sido tu asesino, yo he pagado tu lealtad dando la muerte. Tony comenzó a lamer las lágrimas que resbalaban por las cortitas mejillas de su amo. Poco a poco aquella lengua, que acariciaba a su asesino, fue perdiendo la fuerza y el calor, hasta que se quedó inmóvil y fría. Tony, sin embargo de que la muerte había paralizado la tenura de su corazón, permaneció con los ojos abiertos, mirando a su amo. Aquellos ojos sin luz parecían decirle, perdona si me han faltado las fuerzas, si no he podido llevarte el dinero hasta tu casa, ya lo ves, la culpa no es mía. Pablo permaneció una hora arrodillado junto al cadáver de su perro. Por fin se levantó, y dijo Tony, tu muerte será para mí un remordimiento que ha de acompañarme hasta el sepulcro. Aquella misma tarde el noble perro fue enterrado al pie de un árbol, que desde entonces lleva por nombre la encina de Tony. Pescador de caña sentado a la sombra en la orilla del río, cubierta la cabeza con un sombrero de paja de anchas alas ya bastante moreno por el uso, las piernas colgando, la caña de pescar tendida casi horizontalmente a poca altura del agua, el bueno de Xavier se pasaba las horas muertas, esperando que algún pez picase en su anzuelo. Los chicos del pueblo, al pasar por allí, solían gritarle, pescador de caña, más pierde que gana. Y no siempre eran los chicos los que se burlaban de él, sino a veces los grandes, preguntándole en tono de zumba, ¿pican? ¿Pican?
Xavieri marabae unos y otros con sonrisa destinosa, ose encaja de hombre sin mirar si quira, y, atento a su cana, seguía esperando la pesca con paciencia ejemplar. Antes de hacerse Xavieri pescador de cana, había intenta de halar la fortuna por diversos caminos. Hombre de imaginación viva y fecunda, tuvo en varias ocasiones muy luminosas ideas, pero, al ir a realizarlas, fue tan desgraciado que siempre se le adelantó alguno en las empresas por el concebidas. Lo que no acababa de comprender nunca, en medio del desaliento que en el producen sus continuos chascos, era como a Pérez, y a Martínez, y a González, no les había pasado lo mismo al establecerse, habiendo podido llegar los tres a reunir millions. Anduvo caviloso algún tiempo, y observaron todos un gran cambio en el carácter de Xavieri. Lo vieron de arpezios solitarios y ausentars del pueblo largas horas. Ya no era, como antes, franco y expansivo, sino silencioso y reservado. Y como tenía fama de ambicioso lo y de hombre tenaz que no se rinde fácilmente las contrariedades, todos se dijeron al verle y venir, algo nuevo trae en su cabeza Xavieri. Así es que, cuando se supo que después de tantas cavalaciones se había hecho pescador de cana, no hubo quien no dijes, se ha desenganado. Se da por vencido. En los primeros días de aquella nueva ocupación de Xavieri, acudieron muchos a ver pescar, entre ellos Pérez, Martínez y González, que con sorna le preguntaban de vez en cuando, ¿pican? ¿Pican? Y los chicos, menos disimulados que las personas mayores, le gritaban al nuevo pescador, pescador de cana, más pierde que gana. Solo de tarde en tarde se le veía sacar del río algún pececillo, que en la carnada valía si quira. Mas es el caso, que cuando Xavieri a la queda del sol volvía al pueblo, no levaba solo aquellos pececillos miserables que pesca habían presenciado los curiosos, sino también hermosas anguilas y soberbias truchas, que los vendedores del mercado le pagaban a subido precio. No había nadie que al pueblo llevara pesca tan rica y abundante como la de Xavieri. Los primeros días se atribuyó aquello a simple casualidad. Pero la cosa iba durando una y otra semana. A los 2 meses el nuevo pescador había ganado ya mucho dinero. Fu la noticia extendiéndose, y Xavieri dejó de war el irónico, ¿pican? ¿Pican? Los chicos ya no volvieron a gritarle, pescador de cana, más pierde que gana. Y como se había hecho malicioso, pronto se dio cuenta de que algunos de los que antes se burlaban de él, le acercaban con cautela o le seguían con disimulo. Ah! Que bien hice se dijo en evitar que nadie me viese río arriba, donde está el escondido remanso de las anguilas y de las truchas que he descubierto yo solo. Yo sabía de toda clase de ardades para observar si era acicado o seguido, y prefería volver sin pesca al pueblo a exponerse por una imprudencia a que acertasen el sitio de la pesca maravillosa. Una tarde en que Xavieri estaba seguro de ser espiado, después de pasar pacientemente una hora echando su cana en el sitio donde solía ponerse para que las gentes le vieran, miró a su alrededor con gesto receloso, levantóse, recogió su aparejo, y se fue río abajo, donde la orilla forma un recodo oculto entre espinos y zarzales. Se sentó sobre la hierba, tendió su cana y echó su anzuelo a la corriente. Al poco rato exclamó,
gracias a Dios que estoy solo. No es floja la pesca que hoy voy a lavar. Entonces, del giro inmediato salió una cabeza, y luego otra del demás ala y otra tercera más lejos. Xavier y reconoció al punto a González, a Martínez y a Pérez, que se apresuraron a decirle, tú nos enganas. No pones nada en tu anzuelo. Si quieres hacernos creer que se puede pescar sin carnada. Como que no? Ya lo ves, contestó Xavier y rendos nada he puesto en mi anzuelo, y los tres habéis pecado. La confusión de un crimen en el vasto salón del Prado on no había gente. Era temprano, las 5:30 nada más. A falta de personas formales los niños tomaban posesión del paseo, utilizándolo para los juegos del aro, de la cuerda, de la pelota y de escondite. El sol aún seguía banando una parte no insignificante del paseo. Los chiquillos resaltaban sobre la arena como un enjambre de mosquitos en una mesa de mármol. Las niñeras, guardianas fieles de aquel rebaño, con sus cofías blancas y rizadas, las trenzas del cabello sueltas, las manos coloradas y las mejillas rebosando salud, se agrupaban a las sombras sentadas en algún banco, desahogando con placer sus respectivos pechos henchidos de secretos domésticos, sin que por eso perdiesen de vista un momento los inquietos y menudos objetos de su vigilancia. Esperando la llegada de la gente, me senté en una silla metálica de las que dividen el paseo, y me puse a contemplar con ojos distraídos el juego de los chicos. Detrás de mí estaban sentadas dos niñas de 11 a 12 años de edad, cuyos perfiles lo único que veía de ellas eran de una corrección y pureza encantadoras. Ambas rubias y ambas vestidas con singular gracia y elegancia. Me llamó la atención desde luego la gravedad que los dos mostraban y el poco o ningún efecto que le causaba la alegría de los demás muchachos. Al principio creí que aquella circunspección procedía de considerarse ya demasiado formales para curtir, y me pareció cómica, pero observando mejor, me convencí de que algo serio pasaba entre ellas. El paseo se iba poblando poco a poco. Los pequeños, retrocedían ante la invasión de los grandes a los parajes más apartados, donde establecen nuevamente sus juegos. Un chico rubio, vestido de marinero, con cara de desvergonzado, se quedó fijo delante de nuestras niñas contemplándolas con insistencia, y no halando al parecer conveniente la gravedad que mostraban, se puso a hacerlas muecas en son de menosprecio. Luisa, al verse interrumpida, se levantó furiosa y le tiró por los cabellos. El chico se alejó llorando. Al cabo de un rato, cuando ya me disponía a dejar la silla para dar algunas vueltas, oí exclamar a Luisa, Calla, me parece que ahí viene Lola. Asunción se estremeció la cabeza vivamente. Es ella continuó Luisa viene con Pepita y con Concha y Eugenia. Es el primer domingo que viene después de la muerte de su hermano. No te ajusts, verás, yo lo voy a arreglar todo. Asunción, en efecto, había empalidecido y estaba clavada y inmóvil en la silla como una estatua. Pronto devis un grupo de niñas de su misma edad que se aproximaba, en el centro venía una completamente enlutada, morenita, con grandes ojos negros que debía de ser la causante de los temores de Asunción. Luisa se levantó a recibirlas. Asunción no se movió. Lolita se vino hacia la melancólica nina y le preguntó cariñosamente tocándole la cara,
que tienes, chanchita. La pobre Asunción, completamente abatida, no contesto nada, visto lo cual por su amiga, tomo asiento al lado, y la insto con mucha viveza para que le contes lo que la ponía tan triste. Mira, Lola comenzó con voz temblorosa y casi imperceptible después que te lo diga, ya no me quieres. Lola protestó con una mueca, mañana hace un mes que murió tu hermano Pepito. A mí no me han dejado ir a tu casa, pero toda la tarde la pasé llorando. Luisa te lo pude decir. Lloraba porque Pepito y yo éramos novios, no lo sabías. No. Pues lo éramos desde hace 2 meses. Me escribió una carta y me la dio un día al entrar en tu casa, salió de un cuarto de repente, me la dio y echo a correr. Me decía que desde la primera vez que me había visto le había gustado, que podríamos ser novios si yo le quería, y que en concluyendo la carrera de abogado, que era la que pensaba seguir, nos casaríamos. A mí me daba mucha vergüenza contestarle, pero como a Luisa le había escrito también Paco Núñez declarándose, yo por encargo de ella le dije un día en el paseo, Paco, de parte de Luisa, que si y la otra vuelta Luisa le dijo a Pepito, Pepito, de parte de Asunción, que si y quedamos novios. Los domingos cuando bailábamos en tu casa o en la mía, me sacaba más visas que a los demás, pero no se atrevía a decir nada. A pesar de eso, una vez bailando, como estaba triste y hablaba poco, le pregunté si estaba enfadado, y él me contestó, yo no me enfado con nadie, y mucho menos contigo. Yo me puse colorada, y él también. Todos los días por la tarde iba a esperarme la salida del colegio, se estaba paseando por delante hasta que yo salía y después me seguía hasta casa. Aquí Asunción cesó de hablar, y Lola, que la escuchaba con tristeza y curiosidad, aguardó un rato a que continuas, de que murió tu hermano? No dijeron los médicos que había muerto de una mojadura que había cagado. Si. Pues esa mojadura, Lola, la cagó por causa mía. Si, la cagó por causa mía. Una tarde en que estaba lloviendo a cantaros, fue a esperarme al colegio. Le 6 por los cristales metido en un portal, en el portal de enfront, no traía paraguas. Cuando salimos, yo me tapé perfectamente porque la criada había traído uno para mí y otro para ella. Pepito nos siguió a descubierto. Lo vi atrasmente, y yo en vez de ofrecerle el paraguas y taparme con el de la criada, le dejé ir mojándose hasta casa. Pero no fue por gusto mío, Lola, por Dios, no lo creas, fue que me daba vergüenza. Al decir estas palabras, la embargo la emoción, se le anudó la voz en la garganta y rompió a sollozar fuertemente. Lolita se la quedó mirando un buen rato, con ojos coléricos, el semblante pálido y las cejas fruncidas. Por último se levantó repentinamente y fue a reunirse con sus amigas que estaban algo apartadas formando un grupo. Los 6 agitar los brazos en medio de ellos narrando, al parecer, el suceso con vehemencia, y observe que algunas lágrimas se desprendían de sus ojos, sin que por eso perdiesen la expresión dura y sombría. Asunción permaneció sentada, con la cabeza baja y ocultando el rostro entre las manos. El sol se había retirado ya del paseo,
Anqui angevis todavía por las ramas de los árboles y las fachadas de las casas. Los lejanos palacios del paseo de Recoletos resplandecen en aquel instante como si fuesen de plata. El salón estaba lleno de gente. Después de discutir con violencia y de rechazar enérgicamente las proposiciones conciliadoras, Lolita se encerró en un silencio sombrío. Al fin volvió lentamente la cabeza hacia Asunción. La pobre niña seguía en la misma postura, abatida, ocultando siempre el rostro con las manos. Al verla, debió pasar un soplo de enternecimiento por el corazón de la irritada hermana, destacos del grupo, y viniendo hacia ella, le eco los brazos al cuello diciendo, no llores, Conchita, no llores. Pero al pronunciar estas palabras lloraba también. La capcita rubia y la morena estuvieron un instante confundidas. Rodaron las amigas, y en una sola dejó de verter lágrimas. Vamos, niñas, que nos están mirando, dijo Luisa enjugad las lágrimas y vamos a pasear. Y en efecto, levandos el pañuelo a los ojos, ella la primera, con rostro sereno y risueño se mezclaron agrupadas entre la muchedumbre, y los perdí muy pronto de vista. Economía práctica, hay personas que cifran todo su orgullo en comprar barato, como el suste un tío mío, hombre muy nervioso y algo irascible, que se va a un establecimiento de panos y empija por pedir una silla y sentarse cómodamente. Sequem usted tela para un gabán dice con air de hombre superior quiero que se buena, sabe usted? El dependiente coloca sobre el mostrador sus 7 piezas de pano. Mi tío desde su asiento examina el género, lo frota, lo mira al traslas, lo estira, lo encaja, lo acerca a la nariz, se lo pasa por los párpados para ver si es suave, y, por último, pregunta, ¿a como? ¿A 3 duros? Mi tío se levanta, hace un gesto de destin y se finga que va a tomar la puerta, no sin decir antes, vaya, veo que no quiera usted vender. Pero venga usted a nos arreglarmos. Mi tío se acerca al mostrador, coge al dependiente por la muñeca, le aproxima los labios al oído y le dice a media voz, ¿quiere usted 30 reales, está usted loco? 30 reales por un género como este. Enojes el dependiente, mi tío le contesta una barbaridad, chillan ambos, interviene el dueño de la tienda, y mi tío dice por último, con voz alta irada, ¿quiere usted 35 reales? No doy un céntimo más. El caso es que mi tío sale de allí con la tela después de conseguir que le rebajen un duro en cada vara, y cuando está hecho el gabán, pregunta a los amigos, ¿cuánto cree usted que me ha costado esta prenda? 20 duros dice uno. Usted los hubiera pagado seguramente, pero yo. Limpies usted los ojos para ver este gabán, y ahora sepan ustedes que con tela, foros, botones y hechura me ha costado. 101 reales con 15 centimos. Puede darse que mi tío compra barato en Madrid. Pues y de Sinforoso, mi compañero de oficina. Hace pocos días tuvo que comprar una jola para un jilguero que le enviaron de Cozaquerita, su tierra natal, y se fue a la plaza de Santa Ana. ¿A como son estas joladas? A 4 pesetas. Hombre, por Dios. No diga usted disparates. ¿Quiere usted 2 pesetas? No, señor, es precio fijo.
El Pajarro volvió las espaldas, se puso a dar de comer a un loro que está delicado y no come con su propio pico. Oiga usted grito de sinforoso desde la puerta no quiere usted vender? Si, señor, pero no puedo perder el tiempo. Vamos, pongas usted en razón. Quiere usted las dos pesetas. He dice que no. Dos pesetas y 10 centimos. Nueva retirada del pajarro. Y viendo de sinforoso que el de los pajaros se sentaba en una silla para alimentar al loro con más comodidad, el se sentó también a la entrada de la tienda, y ali se estuvo cerca de una hora, diciendo de vez en cuando, con que ya lo sabe usted, dos pesetas y un perro grande. El pajarro comenzó a perder la paciencia, y acabó por vender la jola en los 8 reales ofrecidos, dando un empujón a de sinforoso y poniendo de patatas en la calle. De viaje dejo a Barcelona entregada a su industria poderosa y a sus habitos mercantiles y me vuelvo a Madrid. Luego a la estación del ferrocarril en busca del tren que ha de conducirme la corte, y advierto con profunda sorpresa que el andén está lleno de peregrinos de todas clases, procedentes de Roma y que se disponen a regresar a sus pueblos respectivos. En mi coche penetran varios, y entre ellos una señora con una perra, a la que trata de ocultar en el seno para no incurrir en las iras de los empleados. La perra, que es muy juguetona, salta sobre mis rodillas y se pone a escarbar encima de mis pantalones como si estuviera en el campo. Selena le di suame cariñosamente la me este caballero para manifestar tus simpatias. No, señora con esto yo digo que no se moleste. Quiero que vea su docilidad. La perra dirige la señora una mirada de infinita tenura y se pone a lamer a los viajeros, uno por uno, hasta que liga a un fabricante de corchos, hombre iracundo, sin fe religiosa, en aseo personal, que al sentirse llamado suelta un turno y quiere mutar a la perra con el lío de los paraguas. Los demás viajeros conseguimos tranquilizarla, y la señora se ve acometida de un estremecimiento nervioso, y comienza a harrier la delicadeza del fabricante desatándose en improperios contra los corchos, hasta que liga el interventor del tren y exige el billete de la perra con mal talent. Como, grita la señora un animalito que no pasa de los 6 años, va a pagar billete entero, como si fuese una persona mayor? No hay más remedio. Pues esto es un abuso, y en cuanto llegue a Madrid se lo contar todo a Conejo, que es de la mayoría parlamentaria y se tudia con un primo de Salvador. Al fin se conmueve el empleado, y exige solo por la perra el import de medio billete, considerando la niña de lanas. Y en estas y las otras llegamos a Manresa, donde hay varios viajeros esperando el tren para tomar lo poco menos que a la Bayoneta. La señora se pone de pie delante de la portezuela a fin de evitar el asalto, pero ellos no siguen en su propósito y atropellan todo lo existente. Entre los recién legados figura un teniente carabineros que viaja con un saco de noche, dos sombreros, una escopeta de dos canones y un manojo de sables atados con un cordel. La perra ve aquellos instrumentos mortíferos y se pone a ladrar como una loca. Aquí no hay sitio para todo ese equipage dice la señora estrechando a la perra contra su corazón. Que no, contesta el militar sonriendo. Y de caer los bultos sobre el almohadón del coche, después se quita las botas, abre el saco de noche,
Saca unas babachas que parecen dos orejas de elefante y las calza con la mayor tranquilidad murmurando, vev como hay sitio para todo? La señora se muerde los labios. Detrás del teniente penetrandos curas y se sientan encima de la perra, haciéndola prorrumper en solazos agudos. Entonces ocurre lo que no pude referirse, la señora pierde la calma y quiere aranar al claro, el fabricante se subleva porque el ha pisado la señora unguent, ruga el carabinero y se ajustan los sacerdotes hasta que se restablece la calma y cada cual busca el medio de descansar mejor. Un peregrino se sienta a mi lado, apoya la cabeza en mi hombro y se queda dormido, rezándome dulcemente la medula con la media docena de pelos que adornan su frente. Otro peregrino saca un salcacón, que parece una escopeta, y se pone a comer rajas y a tararear un himno piadoso. Algunas veces va a levantar el salcacón y me da con él en la cabeza. Cuando llego a Madrid, quiero abrazar a un amigo que me espera en la estación y las fuerzas me faltan. ¿Qué tienes? Me pregunta, ¿estás malo? ¿Cómo quieres que esté un hombre que ha venido desde Barcelona debajo de dos peregrinos, y amenazado constantemente por una perra, una señora y un salcacón? Temprano y con sol el empleado que despachaba los billetes en la taquilla de la estación del norte de Madrid, no pudo reprimir un movimiento de sorpresa cuando la infantil vocecita pronunció, en tono imperativo, dos billetes de primera para Paris. Miró a su interlocutora, y vio que era una morena de once a 12 años, de ojos como tinteros, de tupida melena negra, vestida con rico y bien cortado pan de franela roja, y luciendo un sombrero jockey de terciopelo granate que le sentaba a las mil maravillas. Agarrado de la mano trae la señorita a un caballerito que representaba la misma edad sobre poco más o menos, y también tenía trajes en semblant y ropa de pertenecer a muy distinguida clase y a muy acomodada familia. El chico parecía azarado, la nena, alegre con nerviosa alegría. El empleado sonrió a la gente pareja y murmuró como quien de algún paternal aviso, directo a la frontera. A la frontera son 150 pesetas, y, ahí dinero contestó la intrépida señorita alargando un abierto portamonedas. El empleado volvió a sonreír, ya con marcada extrañeza y compasión, y advirtió, aquí no tenemos bastante. Hey quince duros y tres pesetas, exclamó la viejilla. Pues no alcanza. Y para convencerse, preguntan ustedes a sus papas. Al decir esto el empleado, vivo Carmentino hasta las orejas del galán, que mano no había soltado la damisela, y esta, dando impacient patada en el suelo, gritó, bien, pues entonces, un billete más barato. ¿Como más barato? De segunda? De tercera? A una estación más próxima? Escorial, Ávila. Ávila, si. Ávila, justamente Ávila. Respondió con energía la nena dudó el empleado un momento, al fin se encajó de hombres, y entregó los dos billetes, devolviendo muy aligerado el portamonedas. Sonó la campana de aviso, salieron los chicos desperados al andén, metieronse en el primer vagón que vieron, sin pensar en buscar un departamento donde fuesen solos, y con gran asombro del turista americano que ya acomodaba en un rincón su valija de cuero, al verse dentro del coche se agarraron de la cintura y empezaron a bailar como principio aquella pasión devoradora. Pues empezó del modo más sencillo,
Mas inocente y mas bobo. Empezó por una manía. Ambos eran coleccionistas. El Papa de Serafina, la Mata Finita, y la Mama de Francisco, la Mata Curran, se trataban poco, ni siquiera se visitaban, a pesar de vivir en la misma opulenta casa del barrio de Salamanca, en el primer piso el Papa de Finita, y en el segundo la Mama de Curran. Curran y Finita, en cambio, se encontraban muy a menudo en la escalera, cuando él iba a clase y ella salía para su colegio. Cierta mañana, al bajar las escaleras, Curran notó que Finita llevaba bajo el brazo un objeto, un libro rojo, libro tantas veces codiciado y sonado por él. Rogo a Finita que le enseñase el magnífico álbum de celos. Finita accedió a los rugos de Curran, pusieron el álbum sobre la repisa de la ventana, y se dieron a hojearlo con vivacidad esta joya es del Perú. Mira, los de las Islas Hawaii. Tengo la colección completa. Y desfilaban los minúsculos y artísticos grabaditos con que cadenación marca y autoriza su correspondencia. Curran se embelezaba, y chiolaba de vez en cuando dando brincos, ay, que re bonito. Este no lo tengo yo. Por fin, al llegar a uno muy raro de la República de Liberia, no pudo contenerse. Me lo das. Toma, respondió con expansión Finita. Gracias, hermosa, contestó el galán, y como Finita, al ver el recuibro, se pusis color de la cubierta de su álbum, Curran reparó en que Finita era muy guapa, sobre todo así, colorada de placer y con los ojos brillantes, negros, rebosando alegría. Sabes que te he de decir una cosa. Murmuró el chico anda, dímela. Hoy no. La doncella que acompañaba a Finita al colegio, había mostrado hasta aquel instante una tolerancia con la escena filatélica, pero el pareció que se prolongaba mucho, y pronunció un vamos, señorita que significaba, hay que ir al colegio. Curran se quedó admirando su celo y pensando en Finita. Era Curran un chico dulce de carácter, no muy travieso, aficionado a los dramas tristes, a las novelas de aventuras extraordinarias, y a leer versos y aprendérselos de memoria. Siempre estaba pensando en que le había de suceder algo raro y maravilloso, de noche sonaba mucho, y con cosas del otro mundo o con algo procedente de sus lecturas. Desde que coleccionaba celos, sonaba también con viajes de circunnavegación y países desconocidos. Al otro día, nuevo encuentro en la escalera. Curran llevaba duplicados de celos para obsequiar a Finita. En cuanto la dama vio al galán, sonrió y se acercó con misterio. Aquí te traigo esto balbució él. Finita puso un dedo sobre los labios, como para indicar al chico que se recatase de la doncella, pero constándole a Curran que no había en el obsequio de los celos malicia alguna, fue muy resuelto a entregarlos. Finita se quedó al parecer algo chafada, sin duda esperaba otra cosa, y legándose vivamente a Curran, le dijo entre dientes, y aquello? Aquello? Lo que me ibas a decir. Curran suspiró, se miró las botas, y pronunció esta tontería, si no era nada, como nada, articuló Finita furiosa que idiota. Nada, y el muchacho, dando tormento al rey Leopoldo de Bélgica que operaba entre sus dedos, se puso muy cerquita del oído de la nina, y murmuró suavemente,
Si, era algo. Queria de cert que iris, mas guapada. Y espantado de su osadía, eco a cor escalera abajo. Al otro día, Curran escribió unos versos en que decía avenida, nace el amor de la nada, de una mirada tranquila, al girar de una pupila se hala un alma enamorada. Graves autores aseguran que Curran lo sacó de un libro que le prestó un compañero. Mas que importa? El caso es que Curran se sencha como lo pintaban los versos, enamorado, atrozmente enamorado. No pensaba más que infinita, se sacaba la raya esmeradamente, se compró una corbata nueva, y suspiraba a solas. Al fin de la semana eran novios en regla. La doncella cerraba los ojos, o no veía, creyendo que ali se hablaba buenamente celos. Cierta tarde crea el portero que sonaba, y se frotó los ojos. No era aquella la señorita Serafina, que pasaba sola, con un bolsillo de piel al brazo? Y no era aquel que iba detrás el señorito Curran? Y no se subían los dos a un coche de punto? Jesus, Maria y José. Pero como están los tiempos y las costumbres? Y a donde irán? Aviso o no aviso a los padres? Que hacen este apuro un hombre de bien? Hoy decía venida a Curran, apenas el tren se puso en marca Ávila como es? Muy grande? Bonita, lo mismo que Paris? No. Respondió Curran con cierto escepticismo amargo debe de ser un pueblo de pesca. Pues entonces, no conviene que nos quedemos allí. Hay que seguir a Paris. Yo quiero ver Paris, y también quiero ver las pirámides de Egipto. Si, murmuró Curran, porque boca hablaba el buen sentido y la realidad pero, y el dinero? El dinero, contestó Finita Iris Bobo. Se pide prestado. Y a quien? A cualquiera. Si no nos lo quieren dar? Y por qué, tonto. Yo tengo reloj que empeñar. Tú también. Empeñaré además el abrigo nuevo. No sirves para nada, escribimos a papa que nos envy, un bono, no, una letra. Papa las está mandando cada dia a todas partes. Tu papa estará echando chispas, la hicimos, finita. No se que sirve de nosotros. Pues se empena el reloj, y en paz, lo que nos divertiremos en Avila. Me llevarás al café, y al teatro, y al paseo. Cuando oyeron canta Avila. 25 minutos, saltaron del tren, pero al centro el pie en el andén, se quedaron indecisos. La gente salía, se atropellaba hacia la fonda, y los enamorados no sabían qué hacer. Por donde se va a Avila, preguntó Curran a un mozo, que viendo a dos niños sin equipage, se encajó de hombres y se alejó. Por inst into se encaminaron a una puerta, entregaron sus billetes, y sediados por un solicito agent de fonda, se metieron en el coche, que los llevó a la del inglés. Acababa de recibir el gobernador de Avila un telegrama de Madrid, interesando la captura de la apasionada pareja. La captura se verificó y los fugitivos fueron llevados a Madrid sin pérdida de tiempo. Finita quedó internada en un convento y Curran en un colegio, de donde no se les permitió salir en un año, ni en los domingos. El premio gordo, próximo ya a los 60 años,
El Marqués de Torres Nobles adoptó la resolución de retirarse su hacienda de Fiencar, única propiedad que no tenía hipotecada. Ali se dedicó exclusivamente a cuidar de su cuerpo, no menos arruinado que su casa, y como Fiencar le produce un lo bastante para gozar de un mediano desahogo, organizó su servicio de modo que ninguna comodidad le faltase. Tuvo un palanque amenidad sur la mesa los domingos y fiestas, le lea y comentaba los periódicos políticos, un capataz que dirigia hábilmente las faenas agrícolas, un cochero obeso y flegmático que gobernaba solamente las dos mulas de la cartilla, una ama de laves silenciosa, solicita, un ayuda de cámara trado de Madrid, discreto y puntual, y por último, una cocinera limpia como el oro, con primorosas manos para todos los guisos de aquella antigua cocina nacional, que satisfacía el estómago sin irritarlo y la sensibilidad el paladar sin pervertirlo. Con rutas tan excelentes, la casa del Marqués funcionaba como un reloj bien arreglado, y el señor se regocijaba cada vez más de haber salido del Golfo de Madrid a tomar Porto en Fiencar. En pocos meses el Marqués de Torres Nobles eco carne sin perder agilidad, y sus anotes indicó que ya su salud se restablecía. Si el Marqués vivía bien, no lo pasaban mal tampoco sus servidores. Para que no le dijesen, le pagaba mejores soldadas que nadie en la provincia, y además los obsequiaba a veces con regalos. Así andaban ellos de contentos, poco trabajo, y metódico y invariable, salario crecido, y de cuando en cuando, sorpresidas del dadivoso Marqués. El mes de diciembre del año pasado, hizo más frío de lo justo, y la dehesa de Fiencar se envolvió en un manto de nieve. Huyendo de la soledad de su gran despacho, bajó el Marqués de noche a la cocina del cortijo, y buscando, por instinto de sociabilidad invincible, la compañía del hombre, se arrimó al hogar, calentó la palma de las manos, y hasta se río de los cuentos que con chuscada andaluza referían el capataz y el pastor. Entre otras conversaciones más o menos rústicas que le divirtieron, oyó que todos sus criados proyectaban asociarse para echar un décimo a la lotería de Navidad. Al día siguiente, muy temprano, el Marqués despachaba un propio a la ciudad próxima, y anaquicia cuando el bondadoso señor penetró en la cocina blandiendo unos papeles, y anunciando a sus domésticos, con suma benignidad, que había cumplido sus deseos tomando un billet del sorteo inmediato, billet en el cual le regalaba dos décimos, quedándose el con ocho, por tener también la suerte. Al tal, hubo en la cocina una explosión de alegría, con vivas y bendiciones hiperbólicas, solo el pastor, viejo quino, meneó la cabeza, afirmando que el que echaba con señores espantaba la suerte de lo cual le pasó tanto al Marqués, que condenó al pastor a no lavar ni un real en los décimos concebidos. Aquella noche el Marqués no durmió tan a pierna suelta como solía desde que Fiencar le cobijaba. No le había gustado la avidez con que sus criados hablaban del dinero que podía girls esa gente decías el Marqués no aguardaría sino a llenar la bolsa para plantarme. Y que planes los suyos. Celedonio, el cochero, habló de poner taberna. Pues dona Rita, era el ama de laves, suena constable sur una casa de huéspedes. Jacinto, era el ayuda de cámara, bien se caló, pero miraba a esa pipa, la cocinera. Juraría que proyectan casarse. Bah.
Al exclamor ba, el Marcos de Torres Nobles dio una vuelta en la cama y se arapo mejor, porque se le colaba el frío por la nuca, en resumidas cuentas, que me importa todo ello? El premio gordo no nos hata caer, y al poco rato el señor roncaba 2 días después se celebraba el sorteo, y Jacinto se los compuso de modo que su amo tuviese que enviarle a la ciudad en busca de no se que provisions u objetos indispensables. La noche caía, nevaba, a más y mejor, y Jacinto on no había vuelto, a pesar de salir muy de madrugada. Estaban los criados reunidos en la cocina, como siempre, cuando sintieron las pisadas del caballo sobre la nieve fresca, y a poco un hombre, en quien reconocieron a su compañero Jacinto, entró como una bomba. Estaba pálido, temblando, y con ajagada voz solo acertó a pronunciar, el premio gordo. Halabase las en el Marcos en su despacho, y, con las piernas arrebujadas en espesa manta, chupaba un habano, mientras el capelán le leía el siglo futuro. De pronto, suspendiendo la lectura, ambos prestaron oído al estrépito que venía de la cocina. Parecioles al principio que los criados disputaban, pero a los 10 segundos de atender se convencieron de que no eran sino voces de jubilo, tan desentonadas y delirantes, que el Marcos, amistazado y teniendo por comprometida su dignidad, despachó al capelán para informarse de lo que ocurría y imponer silencio. No tardó 3 minutos en regresar el enviado, y dejándose caer sobre el diván, pronunció con sofocado acento, mi ahago, y se arrancó el alzacuelo y se desgarró el chaleco por caer de sobrecarlo. Corrió en su auxilio el Marcos, y abanicándole el rostro con el siglo futuro, logró brotar de sus labios una frase entrecortada, el premio gordo, nos ha caído el prem. A despecho de sus brincó hasta la cocina el Marcos, y legando el umbral, detuvo detenido ante la extraña escena que ali se representaba. Celedonio y Dona Rita bailaban con mil zapatetas, Jacinto, abrazado a una silla, valsabarada y amorosamente, Pepa haría con el rabo de un queso la sartén, haciendo desapacible música, y el capataz, tendido en el suelo, se revolcaba, gritando o mejor dica olando salvajement, viva la Virgen. Apenas divisaron al Marcos, aquellos locos se lanzaron a él con los brazos abiertos, y sin que fuese poderoso a evitarlo, lo alzaron en volandas, y cantando y danzando y echándose unos a otros como pelota de goma, lo pasearon por toda la cocina, hasta que, viendo el furioso, lo dejaron en el suelo, y en fue entonces, pues la cocinera Pepa, cogiendo por el tal, quieras no quieras el rostro en vertiginosa danza mientras el capataz, presentándole una botella de vino, se empenaba en que probase un trago, asegurando que el licor era exquisito, cosa que él sabía a ciencia cierta por haber trasigado a su estómago casi toda la sangre de la botella. Así que pudo el Marcos soltarse, refugios en su habitación, con ánimo de desahogar su enojo refiriendo al capelán la osadía de sus criados y platicando acerca del premio gordo. Con gran sorpresa vio que el capelán salía envuelto en su capote y calándose el sombrero. ¿A donde vive, de Calixto, hombre de Dios? Exclamó el Marcos admirado. Pues, con su licencia, de Calixto iba a Sevilla, a ver a su familia, a dar la alegre nueva,
a cober en persona su parte decimo, un confit de algunos miles de duros. Y me deja vi ahora? Y la misa? Y. En esto asimo por la puerta su hakico agudo el auda de cámara. Si el señor Marcus le daba permiso, el también se marcharía a recoger lo que el Ikea. El Marcus alzó la voz, diciendo que era preciso tener el diablo en el cuerpo para largarse tales horas y con una cuarta de nieve, a lo cual respondieron unánimes de Calixto y Jacinto que a las 12 pasaba el tren por la estación próxima, que hasta el alegarían a pie o como pudiesen. Y ya abría el Marcus la boca para pronunciar, Jacinto se quedara, porque me hace falta a mí cuando a su vez apareció en el marco de la puerta la rubicunda fez del cochero, que sin pedir autorización y con insolente regocijo venía a despedirse de su amo, porque él se largaba a coger ese dinero. Y las mulas, vociferó el amo y el coche, quien lo guiara? Quien vuecencia disponga, como yo no he de cocher más, respondió el cochero volviendo la espalda y dejando paso a Dona Rita, que entró no medrosa y pisando huevos como solia, sino toda despeinada, alborotadica y risueña, agitando un grosso manojo de laves, que entergó al Marcus advirtiéndole, si vuecencia que esta de la despensa, esta del ropero, esta del, ahora quiero vi que yo saqué el tocino y los garbanzos, veas val. No oyo Dona Rita el final de la imprecación, porque salió cantando, y tras ella los demás interlocutores del Marcus, y en pos de estos el Marcus mismo, que lo siguió furioso al través de las habitaciones y estuvo a punto de alcanzarlos en la cocina, sin que se atrevise a seguirlos al patio por no arrostrar la glacial temperatura. A la luz de la luna que argentaba el piso nevado, el Marcus los vio alejarse, delante de Calixto, luego Soletanio y Dona Rita de Bracero, y por último Jacinto muy cosido a una silueta femenina que reconoció ser Pepa la cocinera, Pepa la también. Tendió el Marcus la vista por la cocina abandonada, y vio el fuego del hogar que iba apagándose, y oyó una especie de ronquido animal. Al pie de la chimenea el capataz dormía. A la mañana siguiente, el pastor que no quiso espantar la suerte hizo para el Marcus de Torres Nobles de fiancar unas migas, y así pudo este noble señor comer caliente el primer día que se despertó milenario. Me parece excusa de describir la suntuosa instalación del Marcus en Madrid, lo que no debo omitir si es que tomo un cocinero cuyos guisos eran otros tantos pomos gastronómicos. Se sospecha que los primores de tan excelso artista, saboreados con excesiva delectación por el Marcus, le produjeron la enfermedad que le llevó a la tumba. No obstante, yo creo que el susto y queda que dio cuando se despegaron sus magníficos caballos ingleses, fue la verdadera causa de su fallecimiento. Abierto el testamento del Marcus, se vio que dejaba por heredero al pastor de fiancar. El libro talonario, el tío Buscabetas pertenecía al gremio de los hortelanos de Rota. Ya principiaba a encorvarse en la época del suceso que voy a referir, y era que ya tenía 60 años, y lavaba que de elaborar una huerta lindante con la playa de la Costilla. Aquel ano había criado unas estupendas calabazas, que ya principiaban a ponerse por dentro y por fuera de color de naranja, lo cual quería decir que había mediado el mes de junio. Conocíalas perfectamente el tío Buscabetas por la forma, por su grado de madurez y hasta de nombre,
sobre todo a los que eran tan ejemplares más gordos y lucidos, que ya estaban diciendo guisadme, y pasaba los días mirando los continuar y exclamando melancólicamente, pronto tendremos que separarnos. Al fin, una tarde se resolvió al sacrificio, y señalando a los mejores frutos de aquellas amadísimas cucurbitáceas que tantos afanes le habían costado, pronunció la terrible sentencia. Mañana, dijo, corder estas que eran ta, y los llevaré al mercado de Cádiz feliz quien se los coma. Y se marchó a su casa con paso lento, y pasó la noche con los angustias del padre que va a cazar una hija al día siguiente. Lástima de mis calabazas, suspiraba a veces sin poder conciliar el sueño pero luego reflexionaba, y concluía por decir, para eso los he creado, lo menos van a valerme 15 duros. Graduis, pues, quinto seria su asombro, quinta su furia y qual su desesperación, cuando, al ir a la mañana siguiente la huerta, lo que, durante la noche, le habían robado los que eran calabazas. Como el judío de Shakespeare, legó al más sublime paroxismo trágico, repitiendo frenéticamente aquellas terribles palabras de Shylock, oh. Site encuentro. Site encuentro. Pusis luego el tío Buscabetas a recapacitar friamente, y comprendió que sus amadas prendas no podían estar en rota, donde sería imposible ponerlas a la venta sin riesgo de que él los reconociese, y donde, por otra parte, los calabazas tienen muy bajo precio. Como si lo viera, están en Cádiz. Didio de sus cavalaciones. El infame, pícaro ladrón debió de robármelas anoche a los 9 los días y se escaparía con ellas a los 12 en el barco de la carga, yo saldré para Cádiz hoy por la mañana en el barco de la hora, y maravilla será que no atrap al ratero y recupera a los hijos de mi trabajo. Así diciendo, permaneció todavía cosa de 20 minutos en el lugar de la catástrofe, como acariciando los mutilados calabaceros, o contando los calabazas que faltaban, hasta que, a eso de las 8, partió con dirección al muelle. Ya estaba dispuesto para hacerse la vela el barco de la hora, humilde felucho que sale todas las mañanas para Cádiz a las 9 en punto, conduciendo pasajeros, así como el barco de la carga sale todas las noches a las 12, conduciendo frutas y legumbres. Lamas barco de la hora el primero, porque en este espacio de tiempo, y hasta en que eran tamitutos algunos días, el viento de popa, cruza las 3 leguas que median entre la antigua villa del Duque de Arcos y la antigua ciudad de Hércules. Eran, pues, los días y media de la mañana cuando aquel día se paraba el tío Buscabetas delante de un puesto de verduras del mercado de Cádiz, y le decía a un aburrido polizón que iba con él, estas son mis calabazas, prenda a ese hombre. Y señalaba al revendedor. Prenderme a mí. Contestó el revendedor, lleno de sorpresa y de cólera. Estas calabazas son mías, yo las he comprado, eso podrá contárselo al alcalde repuso el tío Buscabetas. Que no. Que si. Tío ladrón. Tío tunante. Hablan vds con más educación, dijo con mucha calma el polizont, dando un puñetazo en el pecho a cada interlocutor. En esto ya había acudido alguna gente, no tardando en presentarse también ali el regidor encargado de la policía de los mercados públicos. Entrada esta digna autoridad de todo lo que pasaba,
Pregunto al revendedor con majestuoso acento, a quien le ha comprado v esas calabazas. Al tío fulano, vecino de Rota, respondió el interrogador. Esa había de ser. Grito el tío Buscabetas, cuando su huerta, que es muy mala, le produce poco, se mete robar en la del vecino. Pero, admitted a la hipótesis de que le han robado anoche 40 calabazas, siguió interrogativando el regidor, volviéndose al viejo hortelano, quien le aseguraba que estas, y no otras, son las suyas. Toma. Replicó el tío Buscabetas, porque las conozco como vi conociera a sus hijas, si lotion, no vev que las he criado, Meyer v, esta se la macaca gordita, esta, coloradilla, esta, Manuela, porque se parecía mucho a mi hija la menor. Y el pobre viejo se eco a larar amargizamente. Todo eso está muy bien, pero la ley no se contenta con que usted reconozca sus calabazas. Es menester que vi las identific, pues vera vi que pronto le provoyo a todo el mundo, sin moverme de aquí, que esas calabazas se han criado en mi huerta, dijo el tío Buscabetas, no sin grande asombro de los circunstantes. Y soltando en el suelo un elio que lavaba en la mano, agachos, arrodillándose hasta sentar sobre los pies, y se puso a desatar tranquilamente las anudadas puntas del pañuelo que lo envolvía. La admiración del concejal, del revendedor y del coro subió de punto. Que va a sacar de allí, se preguntaban todos. Al mismo tiempo llegó un nuevo curioso a ver que ocurría en aquel grupo, y habiendo divisado el revendedor, exclamó, me alegro de que la vi, tío fulano. Este hombre dice que las calabazas que me vendió usted anoche, y que están aquí oyendo la conversación, son robadas, cont este vi. El recién legado se puso más amarillo que la cera, y trató de irse, pero los circunstantes se lo impidieron materialmente, y el mismo regidor le mandó quedarse. En cuanto al tío Buscabetas, ya se había encarado con el presunto ladrón, diciéndole, ahora verá vi lo que es bueno. El tío fulano recobró su sangre fría, y expuso, usted es quien ha de ver lo que habla, porque si no prueba, y no podrá probar, su denuncia, lo llevaré a la cárcel por calumniar estas calabazas eran mías, yo las he criado, como todas las que he traído este ano a Cádiz, en mi huerta, y nadie podrá probarme lo contrario. Ahora verá vi. Repició el tío Buscabetas acabando de desatar el pañuelo y tirando de él. Y entonces se dispararon por el suelo una multitud de trozos de talo de calabacera, todavía verdes y corriendo yugo, mientras que el viejo hortelano, sentado sobre sus piernas y muerto de risa, dirigía el siguiente discurso al concejal y a los curiosos, caballeros, no han pagado VDS nunca contribution? Y no han visto aquel libraco verde que el recaudador, de donde va cortando recibos, dejando ali pegado un tocón, para que luego pueda comprobarse si tal o cual recibo es falso o no lo es? Lo que vi dice se llama el libro talonario observó gravemente el regidor. Pues eso es lo que yo traigo aquí, el libro talonario de mi huerta, o si los cabos a que estaban unidas estas calabazas antes de que me las robasen miran vds este cabo era de esta calabaza. Nadie puede dudarlo, este otro, ya lo están vds viendo, era de esta otra este más ancho,
deb de ser de aquela, justamente, y esta, esta aquel. Y en tanto que así decía, iba adaptando un cabo o pedunculo a la excavación que había cuidado en cada calabaza al ser arrancada, y los espectadores veían con asombro que, efectivamente, la base irregular y caprichosa de los pedunculos convenía del modo más exacto con la figura blanqueina y leve concavidad que presentaban los que pudiéramos llamar cicatrices de las calabazas. Pusieron, pues, en cuclillas los circunstantes, inclusos los palitzant y el mismo consejal, y comenzaron a ayudar al tío Buscabetas en aquella singular comprobación, diciendo todos a un mismo tiempo con pural regocijo, nada. Nada. Es indudable. Myron VDS. Esta aquí. Esa esta ahi. Aquella esta Esta aquel. Y los carcajadas de los grandes se unían a los silbidos de los chicos, a las imprecaciones de las mujeres, a las lágrimas de triunfo y alegría del viejo hortelano y a los empellones que los candiles daban ya al convicto ladrón, como impacientes por llevárselo a la cárcel. Excusado es decir que los candiles tuvieron este gusto, que el tío fulano se vio obligado desde luego a devolver al revendedor los quince que de él había percibido, que el revendedor se los entregó en el acto al tío Buscabetas, y que este se marchó a rota sumamente contento, bien que fuis diciendo por el camino, que hermosas estaban en el mercado. He debidó traerme Manuela, para comermela esta noche y guardar las pepitas. El pájaro en el nieve era ciego de nacimiento. El habían enseñado lo único que los ciegos suelen aprender, la música, y fue en este arte muy aventajado. Su madre murió pocos años después de dar la vida, su padre, músico mayor de un regimiento, hacía un año solamente. Tenía un hermano en América que no daba cuenta de sí, sin embargo, sabía por referencias que estaba casado, que tenía dos niños muy hermosos y ocupaba buena posición. El padre indignado, mientras vivió, de la ingratitud del hijo, no quería war su nombre, pero el ciego le guardaba todavía mucho cariño, no podía menos de recordar que aquel hermano, mayor que él, había sido su socio en la niñez, el defensor de su debilidad contra los ataques de los demás chicos, y que siempre le hablaba con dulzura. La voz de Santiago, al entrar por la mañana en su cuarto diciendo, Hola, Juanito. Arriba, hombre, no duermas tanto sonaba en los oídos del ciego más grata y armoniosa que las teclas del piano y las cuerdas del violín. El padre, algún tiempo antes de morir, había conseguido que le dicen a una plaza de organista en una de las iglesias de Madrid, retribuida con 14 reales diarios, no era bastante, como se comprende, para sostener una casa abierta, por modesta que fuis, así que, pasados los primeros 15 días, nuestro ciego vendió por algunos cuartos, muy pocos por cierto, el humilde ayur de su morada, despidió a la criada y se fue de pupilo a una casa de huéspedes pagando 8 reales, los 6 restants le bastaban para atender a las demás necesidades. Durante algunos meses vivió el ciego sin salir a la calle más que para cumplir su obligación, de casa a la iglesia, y de la iglesia a casa. La tristeza le tenía dominado y habitado de tal suerte, que apenas despegaba los labios, pasaba las horas componiendo una gran misa de requiem,
que contaba se toques por la caridad del perico en obsequio del alma de su difunto padre. El cambio de ministerio le sorprendió cuando on no la había terminado, no sé si entraron los radicales, o los conservadores, o los constitucionales, pero entraron algunos nuevos. Juan no lo supo sino tarde y condano. El nuevo gabinete, pasados algunos días, juzgó que Juan era un organista peligroso para el orden público, y procedió inmediatamente a dejarse a Juan. Cuando le notificaron el cese, nuestro ciego no experimentó más emoción que la sorpresa, ala en el fondo que se alegró, porque le dejaban más horas desocupadas para concluir su misa. Solamente se dio cuenta de su situación cuando al fin del mes se presentó la patrona en el cuarto a pedir el dinero, no lo tenía, porque ya no cobraba en la iglesia, fue necesario que levase a empeñar el reloj de su padre para pagar la casa. Después se quedó otra vez tan tranquilo y siguió trabajando sin preocuparse de lo porvenir. Mas otra vez volvió la patrona a pedir el dinero, y otra vez se vio precisado a empeñar un objeto de la escasísima herencia paterna, era un anillo de diamantes. Al cabo ya no tuvo que empeñar. Entonces, por consideración a su debilidad, le tuvieron algunos días más de cortesía, muy pocos, y después le pusieron en la calle, gloriándose mucho de dejar libre el bal y la ropa, ya que con ella podían cobrarse de los pocos reales que le quedaba a deber. Buscó una nueva casa, pero no pudo alquilar piano, lo cual le causó una inmensa tristeza, ya no podía terminar su misa. Al poco tiempo le echaron de la nueva casa, pero esta vez quedándose con el bal en prenda. Entonces comenzó para el ciego una época miserable y angustiosa. De posada en posada, arrojado de todas poco después de haber entrado, metiéndose en la cama para que le lavasen la única camisa que tenía, el calzado roto, los pantalones con hilaches por debajo, sin cortarse el pelo y sin afeitarse, roto Juan por Madrid no se cuanto tiempo. Comía lo preciso para no morirse de hambre en alguna taberna de los barrios bajos, y dormía por 4 cuartos entre mendigos y malhechores en un desván destinado a este fin. En cierta ocasión le robaron, mientras dormía, los pantalones, y le dejaron otros de drill remendados. Era en el mes de noviembre. Arrojado de todas partes, sin tener un pedazo de pan que lavarse la boca, en ropa con que preservarse del frío, comprendió el cuidado con terror que se acercaba el instante de pedir limosna. Después de pasar muchas horas solazando y pidiendo fuerzas a Dios para soportar su desdicha, resolvióse a implorar la caridad, pero todavía quiso el infeliz disfrazar la humillación, y decidió cantar por las calles de noche solamente. Poseía una voz regular, y conocía a la perfección el arte del canto, mas tropezó con la dificultad de no tener medio de acompañarse. Al fin, otro desgraciado le facilitó una guitarra vieja y rota, y después de arreglarla del mejor modo que pudo, y después de derramar abundantes lágrimas, salió cierta noche de diciembre a la calle. El corazón le latía fuertemente, las piernas le temblaban, cuando quiso cantar en una de las calles más céntricas, no pudo, el dolor y la vergüenza habían formado un nudo en su garganta. Arrimos a la pared de una casa, descansó algunos instants, y repuesto un tanto, empezó a cantar la romanza de tenor del primer acto de la favorita. Llamó desde luego la atención de los transeúntes,
y muchos hicieron circulo en torno suyo, y no pocos, al observar la maestría con que iba venciendo las dificultades de la obra, se comunicaron en voz baja su sorpresa y dijeron algunos cuartos en el sombrero, que había colgado del brazo. Pero se había reunido demasiada gente a su alrededor, y la autoridad temió que esto fuese causa de algún desorden. Por lo cual un guardia cayó a Juan enérgicamente por el brazo y le dijo, a ver, retírese a su casa inmediatamente, y no se pervi en ninguna calle. Pero yo no hago dano a nadie. Estaba impidiendo el tránsito. Adelante, adelante, si no quiere vir la prevención. Retiros a suceder da el pobre Juan. Había ganado 5 reales y un perro grande. Con este dinero comió al día siguiente, y pagó el alquiler del miserable colchón de paja en que durmió. Por la noche tornó a salir y a cantar trazos de opera y paisas de canto, vuelta a reunirse la gente en torno suyo y vuelta a intervenir la autoridad gritándole con energía adelante, adelante. Pero si iba adelante no ganaba un cuarto, porque los transientes no podían escucharlo. Sin embargo, Juan marchaba siempre. Su situación era ya desesperada. Solo un punto luminoso seguía viendo tenazmente el desgraciado entre los tinieblas de su congojoso estado, este punto luminoso era la legada de su hermano Santiago. Todas las noches, al salir de casa con la guitarra colgada del cuello, se le ocurría el mismo pensamiento si Santiago estuviese en Madrid y me oyes canta, me conocería por la voz. Y esta esperanza, mejor dicha, esta quimera, era lo único que le daba fuerzas para soportar la vida. Luego otro día, no obstante, en que la angustia y el dolor no conocieron límites. En la noche anterior no había ganado más que 6 cuartos. Había estado tan fría. Amaneció Madrid envuelto en una sabana de nieve de media cuarta de espesor, y todo el día siguió nevando sin cesar un instante. Juan no había tomado más alimento que una taza de café de infame clase y un pancillo. Pasó el día acurrucado sobre el colchón, recordando los días de la infancia y acariciando la dulce manía de la vuelta de su hermano. Al llegar la noche, apretado por la necesidad, desfallecido, bajó a la calle a implorar una limosna. Ya no tenía guitarra, la había vendido por 3 pesetas en un momento parecido de apuro. Seguía cayendo la nieve pesada y copiosamente. Los transientes que casualmente cruzaban lo hacían apresuradamente, arrebujados en sus capas y tapandos con el paraguas. Los faroles se habían puesto el gorro blanco de dormir, y dejaban escapar melancólica claridad. No se oía ruido alguno si no era el rumor vago y lejano de los coches, y el caer incesante de los copos como un crujido levísimo y prolongado de sedaría. Solo la voz de Juan vibraba en el silencio de la noche. Al fin ya no pudo cantar más, la voz expiraba en la garganta, las piernas se le doblaban, iba perdiendo la sensibilidad en las manos. Dio algunos pasos y se sentó en la acera al pie de la verja que rodea el jardín. Apoyó los codos en las rodillas y metió la cabeza entre las manos. Y pensó vagamente en que había legado el último instante de su vida, y volvió a rezar fervorosamente implorando la misericordia divina. Al cabo de un rato percibió que un transiente se paraba delante de él y se sintió cogido por el brazo. Levantó la cabeza,
y sospechando que seria lo de siempre, pregunto timidamente, esv algún guardia? No soy ningún guardia repuso el transient pero levantes v apnes pudo, caballero. Shin vi mucho frio? Si, señor, y además no he comido hoy. Entonces, yo le ayudaré, vamos, arriba. El caballero cayó a Juan por los brazos y le puso en pie, era un hombre vigoroso. Ahora apoyes vi bien en mi y vamos a ver si halamos un coche. Pero donde me la vi? A ningún sitio malo, shin vi mito? Ah. No, el corazón me dice que es una persona caritativa. Vamos andando, a ver si llegamos pronto a casa para que vse si tome algo caliente. Dios se lo pagará a v, caballero, la Virgen se lo pagará. Cree que iba a morirme en ese sitio. Nada de morirse, no habla vida eso yet. Vamos adelante, que es eso, trapezavi? Si, señor, creo que he dado contra la columna de un farol, como soy ciego. Esv ciego, preguntó vivamente el desconocido. Si, señor. Desde cuando? Desde que nací. Juan sintió estremecerse el brazo de su protector, y siguieron caminando en silencio. Al cabo este se detuvo un instante y le preguntó con voz alterada. ¿Cómo se llama vi? Juan. ¿Juan qué? Juan Martínez. Su padre de vi, Manuel, verdad? Musico mayor del tercero de artillería no es cierto? Si, señor. En el mismo instante el ciego se sintió apretado fuertemente por unos brazos vigorosos que casi le asfixiaron y escuchó en su oído una voz temblorosa que exclamó, Dios mío, qué horror y qué felicidad. Soy un criminal, soy tu hermano Santiago. Y los dos hermanos quedaron abrazados y solazando algunos minutos en medio de la calle. La nieve que sobre ellos dulcemente. Santiago se desprendió bruscamente los brazos de su hermano y comenzó a gritar salpicando sus palabras con fuertes interjecciones, un coche, un coche. No hay un coche por ahí, maldita sea mi suerte. Vamos, Juanillo, has un esfuerzo, llegaremos pronto al puesto, pero señor, ¿dónde se meten los coches? Ni uno solo cruza por aquí. A la lejos veo uno, gracias a Dios, se aleja el maldito. Aquí está otro, este ya es mío. A ver, cochero, 5 duros SIVNOS lava volando al hotel número 10 de la Castellana. Y cogiendo a su hermano en brazos como si fuera un chico, lo metió en el coche y detrás se introdujo el cochero a la bestia y el carruaje se deslizó velozmente y sin ruido sobre la nieve. Mientras caminaban, Santiago teniendo siempre abrazado al pobre ciego, le contó rápidamente su vida. No había estado en Cuba, sino en Costa Rica, donde juntó una respetable fortuna, pero había pasado muchos años en el campo, sin comunicación apenas con Europa, escribió 3 o 4 veces por medio de los barcos que traficaban con Inglaterra y no obtuvo respuesta. Y siempre pensando en tornar a España el año siguiente, dejó de hacer averiguaciones proponiendo darles una agradable sorpresa. Después ese caso, y este acontecimiento retardó mucho su vuelta. Pero hace 4 meses que estaba en Madrid, donde supo por el registro parroquial que su padre había muerto,
de Juan le dieron noticias vegas y contradictorias. Afortunadamente la providencia se encargó de lavarlo a sus brazos. Paro el coche al fin. Un criado vino a abrir la portezuela. Lavaron a Juan casi en volandas hasta su casa. Al entrar percibió una temperatura tibia, los pies se le hundían en mulita alfombra, por orden de Santiago dos criados le despojaron inmediatamente sus harapo empapados de agua y le pusieron ropa limpia. Enseguida le sirvieron en el mismo gabinete, donde ardía un fuego delicioso, una taza de caldo confitada y después algunas viandas. Subieron además de la bodega el vino más exquisito y anjo. Santiago no dejaba de moverse, dictando las órdenes oportunas, acercándose cada instante al ciego para preguntarle con ansiedad, ¿Cómo te encuentras ahora, Juan? ¿Estás bien? ¿Quieres otro vino? ¿Necesitas más ropa? Terminada la refacción se quedaron ambos algunos momentos al lado de la chimenea. Santiago dijo a su hermano, rebosando de alegría, ¿tú no tocas el piano? Si. Pues vamos a dar un susto a mi mujer y a mis hijos. Ven al salón. Le conjugó hasta sentarlo delante del piano. Después levantó la tapa para que se oyera mejor, abrió con cuidado las puertas y ejecutó todas las maniobras conducentes a producir una sorpresa en la casa, pero todo ello con tal esmero, andando sobre la punta de los pies, hablando en falset y haciendo tantas y tan graciosas muecas, que Juan al notarlo no pudo menos de reírse exclamando, siempre el mismo Santiago. Ahora toca, Juanillo, toca con todas tus fuerzas. El ciego comenzó a ejecutar una marca guerrera. El silencioso hotel se estremeció de pronto, como una caja de música cuando se le recuerda. Santiago exclamaba de vez en cuando, más fuerte, Juanillo, más fuerte. Y el ciego golpeaba el teclado, cada vez con mayor brío. Ya veo a mi mujer detrás de las cortinas, adelante, Juanillo, adelante. Me hago como que no la veo, se va a creer que estoy loco, adelante, Juanillo, adelante. Juan obedecía a su hermano, aunque sin gusto ya, porque deceba conocer a su cuñada y besar a sus sobrinos. Ahora veo a mi hija Manolita, que sale, también es hija desperta de Paquito, no te dica que todos iban a recibir un susto. No toques más, Juan, no toques más. Ceso el estrepito infernal. Vamos, Adela, Manolita, Paquito, venid a dar un abrazo a mi hermano Juan. Este es Juan de quien tanto os he hablado, a quien acabo de encontrar en la calle a punto de morirse helado entre la nieve. La noble familia de Santiago vino inmediatamente a abrazar al pobre ciego. La voz de la esposa era dulce y armoniosa, Juan creía escuchar la de la Virgen, notó que lloraba cuando su marido relató de que modo le había encontrado. Y todavía quiso añadir más cuidados a los de Santiago, mandó traer un calorífero y ella misma se lo puso debajo de los pies, después le envolvió las piernas en una manta y le puso en la cabeza una gorra de terciopelo. Los niños revoloteaban en torno de la butaca, acariciando y dejándose acariciar de su tío. Todos escucharon en silencio y embargados por la emoción el breve relato que de sus desgracias le hizo. Santiago se golpeaba la cabeza, su esposa lloraba,
los chicos atenidos le decían estrachándole la mano, no volveras a tener hambre ni a salir a la calle sin paraguas, verdad, tieto. Yo no quiero, Manolita no quiere tampoco, ni papa, ni mama. A que no le das tu cama, Paquito, de yo Santiago, pasando a la alegría inmediatamente, no quiero cama ahora interrumpió Juan, me encuentro tan bien aquí. Te duele el estómago como antes, preguntó Manolita abrazandole y besándole. No, hija mía, no, bendita seas. No me duele nada, soy muy feliz, lo único que tengo es sueño, me cierran los ojos sin poderlo remediar, pues, por nosotros no dejes de dormir, Juan de yo Santiago. Tieto, duerm digeran a un tiempo Manolita y Paquito echandole los brazos al cuello y cubrandole de caricias. Se durmió en efecto. Y despertó en el cielo. Al amanecer del día siguiente, un agente de orden público tropezó con su cadáver entre la nieve. El médico de la casa de socorro certificó que había muerto por la congelación de la sangre. Myra, Jiménez de yo un guardia de los que le habían lavado, a su compañero. Parece que se riendo. La Balena del Manzanares, en el Portillo de Gilliman de Madrid. Vivía un tal Alvar, que gozaba de gran celebridad en Madrid. Alvar era la verdadera gacetilla de la villa, no había incendio, ni asesinato, ni robo, ni paliza, ni casamiento, ni bautizo, que él no supiera antes que los incendiados, o los asesinados, o los robados, o los apaleados, o los casados, o los bautizados. Dar el primero una noticia triste o alegre, era para Alvar la felicidad suprema. Ver Alvar desde su ventana, que daba al paseo de los melancólicos, que un ladronzuelo arrebataba la capa a un melancólico, y salir desempedrando las calles de Madrid del Sur, pregonando el robo, no para tener el gusto de que acudizan a perseguir al ladrón, sino para tener el gusto de dar la noticia antes que nadie, todo era uno. Pero la manía de Alvar no consistía solo en la novelería, que consistía también en pretender que sus ojos, o su oído, o su inteligencia, nunca se equivocaban. Una tarde, víspera de San Isidro, discurrían dos vecinos suyos sobre si al día siguiente le mojarían o no las polainas al santo, y oyendo Alvar la disputa, se acercó a dar su opinión con la seguridad con que siempre la daba, su opinión era que al día siguiente no le mojarían al santo las polainas. Como los vecinos sabían que el santo labrador es tan aficionado a solemnizar su fiesta mojando la tierra, como los madrileños a solemnizarla mojando la palabra, pusieron en duda el pronóstico de Alvar, y que era soberbio y vanidoso a más no poder, cayó tal berrinche, que a poco más la emprende palas con los vecinos. Una hora después empezó a llover a mares, y no lo dejó en toda la noche, con gran mortificación del desmedido amor propio de Alvar. Al amanecer, el Manzanares bramaba de courage por no tener a mano a los que le habían llamado aprendiz de río y otras picardías por el estilo, y Alvar se plantó de pechos a la ventana para ver la riada, y para ver si el Manzanares hacia alguna cosa que mir siricant ars, pues el pobre Alvar rabiaba por desquitarse del fiasco que había hecomationdos a Almanaquista. El encargado de la sucursal del cosechero de Mistoles oyó aquella misma mañana un gran ruido hacia la pradera interpuesta entre su ventarilo y el río,
y la somerse la ventana vio que el rio acababa de invader la pradera y se lavaba las cubas vacias. De dos saltos se planto a orilla de la furiosa corriente, y empezó a hacer sobre humanos esfuerzos a ver si podía salvar las cubas, pero las cubas continuaban navegando rio abajo. El tabernero, ya junto al puente de Toledo, cuando iba perdiendo toda esperanza de rescatarlas y se cansaba de seguirlas, vio a la orilla opuesta a dos de sus mejores parroquianos y le hizo señas para que se lanzaran al rio a detenerlas, pero los parroquianos le contaron, también por señas, que no se atrevían. Era tal el ruido del rio, que no era posible entenderse más que por señas, pero el tabernero, creyendo que aquel par de borrachos no se resistirían a lanzarse al agua se le decía que del agua sacarían vino, empezó a gritarles con toda la fuerza de sus pulmones, una vía lina. Una vía lina. War alvar este grito, exhalar otro de sorpresa y alegría, y lanzarse la calle, todo fue uno. En 4 minutos recorrió el barrio gritando, una balena en el Manzanares. Una balena. Y enseguida tomó la puerta de Toledo y corrió hacia el río, para tener la gloria de ser el primer madrileno que vias la balena que bajaba por el Manzanares. Entretanto, Madrid estaba alborotado, porque aquella sorprendente noticia había corrido con la celeridad del relámpago desde la puerta de Toledo a la de Santa Bárbara, desde la puerta de Alcalá a la de Segovia, y desde el Salitre a las Maravillas. Y el pueblo de la coronada Villa del Oso, armado de escopetas, de reeds, de hachas, de ganchos de trapero, de piquitas, de cuchillos, de navajas de afitar, de sierras, afluía en inmenso tropel, estrujandos y paisandos y despachurandos hacia el Manzanares, cuyos bufados crecer los del enorme cetacio. Alvar, que llegó a la orilla del Manzanares un poco antes que los dos más ligeros, vio al tabernero que había anunciado la aparición de la balena al pie de un gran ribazo contemplando sus cubas, que desaparecen a lo lejos entre los tumbos de la corriente. ¿Por donde vi la balena? Le preguntó con ansia indecible. ¿Qué balena? Replicó el tabernero. Otra te pigo. ¿No has gritado que iba por el río abajo una balena? No hay tales carneros. Lo que yo he dicho es que de las cubas que me lava el río, una vía lina. Rayo de Dios, exclamó Alvar bramando de cólera yo te enseñaré a no pronunciar la v como se pronuncia la b. Toma, y anda a burlarte de la cabra de tu madre. Y enarbolando el bastón, empezó a meter las costillas al tabernero, que gritaba, socorro. Que me matan. Que me dan de palos. En aquel instante asomaron al ribazo los dos primeros curiosos de las inmensas turbas que se agolpaban hacia el río. ¿Quién de palos? Preguntaron los segundos, que no alcanzaban a ver el sitio de la paliza. Alvarda contaron los que lo veían. Y esta vez, con una pequeña modificación, recorrió en un instante la multitud hasta la puerta de Toledo. La pequeña modificación consistía en haberse convertido la frase albarda en el substantivo, Dios nos libra, albarda. El pueblo de la Villa del Oso tornó inmediatamente a sus hogares, reconociendo que merecía empanarse un madrono por haber creído que el Manzanares arrastraba una balena cuando arrastraba una albarda. Y cuentan que el mismo Alvar formó desde aquel día tan pobre idea de sí propio, que cada vez que oía a las verduleras de Leganés decir,
Brico, lo tomaba por una alusión personal. La casa donde murió y camino del pueblo de B, situada cerca de la capital de una provincia cuyo nombre no hace al caso, íbamos en un carruaje, tirado por dos mulas, Cristina, su madre, Fernando el prometido de la joven, y yo. Eran las 5 de la tarde, el calor nos sofocaba porque empezaba el mes de agosto, y los cuatro guardábamos silencio. La señora de López rezaba mentalmente para que Dios nos llevase con bien al término de nuestro viaje. Cristina fijaba sus hermosos ojos en Fernando que no reparaba en ello, y yo contemplaba la deliciosa campina por la que rodaba nuestro coche. Serían las 6 cuando el carruaje se detuvo a la entrada del pueblo. Bajamos y nos dirigimos a una capilla donde se veneraba a Nuestra Señora de las Mercedes, a la que la madre de Cristina tenía particular devoción. Mientras esta señora y su hija recitaban algunas oraciones, Fernando me rogó que le siguiera al cementerio, situado muy cerca de allí, donde estaba su padre enterrado. Le complace y penetramos en un patio cuadrado, con las tapias blanquitas, y en el que se observaban algunas cruces de piedra o de madera, leyendo sobre lápidas mortuorias varias inscripciones un tanto confusas. En un rincón a una mujer erudita, en la que mi compañero no pareció fijarse al pronto. Me enseñó la tumba de su padre, que era sencilla, de mármol blanco, y comprendí que no era únicamente por verla por lo que el joven había legado hasta allí. Observe que buscaba alguna cosa que no encontraba, hasta que vio a la mujer, que era una vieja mal vestida y desgrenada, que le estaba mirando atentamente. Fernando bajó los ojos, y ya iba a alejarse, cuando la anciana se levantó y le llamó por su nombre, obligándole a detenerse. ¿Qué decía v, Madre María? Le preguntó en un tono que quería parecer sereno. Lo de siempre contestó la vieja, en que maradan no sire tu extravío preguntarte en donde has ocultado a mi niña. Diez años hace que te la has levado, bien lo sé, y hoy hondica en el pueblo que vienes aquí para celebrar tu boda con otra. No ignoraba, Madre María, que su hija murió hace 10 años y que yo pagué su entierro para que su hermoso cuerpo descansase en este campo santo. A mi vez le pregunto, ¿donde se encuentra la tumba de la pobre Teresa? ¿Acaso lo sé yo? Un día vine aquí, busque la cruz que me indicaba el lugar donde me decían que estaba ella, y sabes lo que six? Un hoyo vacío, y un poco más lejos la tierra recientemente removida. Había cumplido el plazo, y como nadie cuidó de renovarlo y pagar, aquel rincón no pertenecía ya a mi hija, y la habían echado a la fosa donde arrojan a los pobres, a los que entierran de limosna. Pero eso es una infamia. Yo envy dinero para esa renovación exclamó Fernando. No digo que no, pero la persona a quien tú escribiste estaba gravemente enferma, en 2 meses no abrió tu carta y entonces ya era tarde. El joven bajó la cabeza y no replicó. ¿Con quién te casas? Le preguntó la vieja. Con la señorita Cristina López. ¿Y cuándo te casas? Dentro de 3 días. Eso será si Teresa lo consiente, ella es tu desposada y no tardará en venir a buscarte. Madre María dijo con tristeza el joven Teresa no puede venir, los muertos no salen de los sepulcros. Llame lo dirás mañana temprano, por hoy vete en paz. Adiós murmuró Fernando, dirigiéndose hacia la salida del cementerio, donde yo le seguí.
Sin duda te hubra extranado lo que acabada ver y warmi de jo apnes estuvamos fuera, pero no será así cuando te cuente esa historia de los primeros años de mi juventud, que deseo conozcas en todos sus detalles. Vamos ahora con Cristina y su madre, que sin duda nos esperan ya, y luego, mientras ellos visitan la casa que hemos de habitar y en la que está mi tía, la futura madrina de mi boda y por la que hacemos hoy este viaje, lo sabres todo. Cristina y su madre nos esperaban, en efecto, y juntos nos dirigimos a casa de la tía de Fernando, que estaba situada en la plaza del pueblo, haciendo esquina a una calle estrecha y sombría, en la que, sin saber por qué, entré con una profunda tristeza. La tía del joven no me agradó, era una señora de unos 50 años, alta, delgada, con ojos grises muy pequeños, nariz larga que se inclinaba hacia su barba puntiaguda, y cabellos casi blancos recogidos en una gorra de color obscuro. Estaba muy enferma, y como había servido de madre a Fernando, este había suplicado a la señora de López que la boda se celebrase en el pueblo, para evitar a su tía las molestias de un viaje que, aunque corto, hubiera sido sumamente penoso para ella. Mientras las señoras visitaban la casa y recibían a los numerosos amigos que acudieron al saber su legada, Fernando, que se había obstinado en no subir al piso superior, me llamó, me hizo sentar a su lado, y empezó la prometida historia en estos términos, hace unos años, cuando solo tenía yo 20, y había acabado la carrera de abogado en Madrid. Mi padre me envió una temporada a este pueblo para que hiciese una visita a su única hermana, que es esa señora a quien acaba de ver. Era yo huérfano de madre, me había educado sin sus consejos, lejos también de mi padre, al que retenían fuera de su casa constantes ocupaciones. Así es que puedo asegurar que desconocía casi totalmente lo que eran los goces de familia. Aunque heredero de una mediana fortuna, no debía entrar en posesión de ella hasta mi mayor edad, tenía muchos compañeros de estudios, pero ningún amigo, por lo tanto, excusado es decir que, halandome casi solo en el mundo, me apresuré a aceptar con júbilo lo que mi padre me proponía, poniéndome en camino para este pueblo con el alma inundada de dulces emociones. ¿Correspondió esto a lo que yo esperaba? Seguramente no. Mi tía, a la que no veía desde niño, me fue al pronto repulsiva, por más que se most rara desde luego cariñosa y tolerante conmigo, el pueblo me pareció triste, a pesar de sus jardines y de las pintorescas casitas que hay en él, sus habitantes poco simpáticos, aunque todos me saludaban con afecto. Me dediqué la casa, estudié un tanto la botánica, y así se pasó un mes, durante el cual llegué a reconciliarme con mi tía, con el pueblo y con sus moradores. Una mañana, al volver a casa, encontrar, al pasar por una de las habitaciones, a una muchacha de 15 días y 6 años, a la que nunca recordaba haber visto, cosiendo con el mayor afán. Al war mis pasos alzo la cabeza, y aunque la bejo de nuevo casi enseguida, no fue tan pronto para que no hubiera observado que tenía una frente blanca y pura que adornaban hermosos cabellos castaños, ojos pardos que lanzaban miradas francas y inocentes, una boca pequeña, una nariz más graciosa que perfecta y unas mejillas coloradas por un suave carmín. No le dirigí la palabra, pero pregunté a un criado quién era,
Sabiendo por el que venía a causar casi todos los días a casa de mi tía Catalina, que era huérfana de padre, y que mantenía a su madre enferma, de la que era el único sostén. La historia me interesó, yo era joven, la muchacha hermosa, no habíamos amado nunca, empezamos a hablar, sin que mi tía lo advertise, y acabamos por adarnos. Teresa no había recibido una educación vulgar, hasta los 3 años había estudiado en el convento de religiosas del pueblo, saliendo de él a la muerte de su padre, así se hace 4 años. No se quien refirió a mi tía nuestros amores, loes que lo supo, que me amonesto con dureza, amenazandome con hacerme marchar a Madrid. Después de escribírselo todo a mi padre, y desde entonces la joven no volvió a mi casa, y tuve diariamente que saltar las tapias de su jardín para verla y hablarla sin que su madre lo advirtiera, pues también se ponía en nuestras amorosas relaciones. Así estaban las cosas, cuando hace poco más de 10 años caí gravemente enfermo, atacado de unas calenturas contagiosas. Mi tía se alejó de mí, los criados se negaron a asistirme, y entonces María y Teresa se ofrecieron a ser mis enfermeras, no pudiendo ponerse mi tía a ello porque mi estado era cada vez más alarmante y exigía continuos cuidados. Desde el momento en que Teresa estuvo a mi lado sentí un dulce bienestar, la fiebre desaparecía por instants, pero se me figuraba ver que las mejillas de mi amada tomaban tints rojizos, que sus labios estaban comprimidos y ardientes, que sus ojos brillaban con un fuego extraño. La enfermedad que huía de mí, se iba apoderando de ella, y era mi mismo mal el que la devoraba. ¿Qué tienes? Le preguntó. He pedido tanto a Dios que salves tu vida a costa de la mía, murmuró la joven, que me parece que por fin se ha dignado escucharme y me voy a morir antes que tú. Aquello era cierto, por la noche Teresa se agravó tanto, que no pudo volver a su casa, y mi tía le ofreció su cuarto y su cama para que descansase. Entonces estaba profundamente agradecida a los tiernos cuidados de la joven. Excusado es decir que Dona Catalina pensaba renunciar para siempre a su habitación y a su lecho, temiendo el contagio de la enfermedad. Me restablecí pronto, a medida que el estado de la joven iba siendo peor. Estaba desesperado, loco. Su madre también empezaba a perder la razón. Un día me dijo el médico, ya no hay remedio para este mal. Y ella también murmuró a mi oído, me muero, pero soy feliz, porque tú me amas y me amarás siempre. Oh, te lo juro, exclaim, mi corazón y mi mano no serán de otra mujer jamás. Eso lo es mejor que tu dijo sonriendo dulcemente, también sentir celos desde otro mundo de la mujer a quien ames, y no consentir que seas perjuro. No quieras a otra, no te cases nunca, no hay un ser en la tierra que pueda darte lo que yo, y yo te aguardar en el cielo. 2 días después esperaba aquella angelical criatura, que ofreció a Dios su vida a cambio de la mía. Su madre se volvió loca. Pag el entierro de Teresa, comprar una sepultura por 10 años. Ya sabes que hoy ignoro donde descansa su hermoso cuerpo, envié una carta a mi tía, que no la lea hasta 2 meses después de cumplirse el plazo, porque ella también estaba enferma. De cert que durante estos 10 años el recuerdo de Teresa me ha perseguido constantemente, sería faltar a la verdad, he amado a otras mujeres,
y hace cuatro años estuve punto de casarme con una hermosa joven, pero la desgracia hizo que un mes antes de verificarse nuestro enlace, los padres encontrasen un pretendiente la mano de mi amada mejor que yo, este me fue preferido por ellos, y la novia tuvo que someterse la voluntad de sus tiranos. Hoy adoro a Cristina y quiero unir su suerte a la mía, como ya se han unido nuestras almas. Lo consigue? Tema que no. La fatalidad me ha traído al pueblo donde vivió Teresa, habitó esta morada lina con su recuerdo, vengo a pasar los primeros días de mi matrimonio en la casa donde ella murió, y un secreto presentimiento me dice que Cristina no llegará a ser esposa mía. Ahí tienes la historia de mis amores, crees que mi temor se fundado, o que la exaltación en que me halo es hija de mis pasadas desdichas? Procure tranquilizar a Fernando, y después, mientras el joven se reúne a su bella prometida, tuve deseos de ver aquella habitación donde Teresa había muerto, y me hice conducir a ella por un antiguo servidor de Dona Catalina. Tu entré en una sala lujosamente amueblada, pasé por allí sin detenerme apenas, y abrí la puerta de un gabinete en el que estaba la alcoba donde murió la desgraciada Nina. Un lecho de madera talada, algunas sillas de tapicería floreada, una cómoda, un lavabo y algunos cuadros se veían en la paella, todo cubierto de polvo, señal evidente que aquella parte de la casa estaba abandonada por completo. El gabinete tenía una sola ventana con vistas a la calle estrecha y sombría, a la que hacia esquina la casa de Fernando, en front de la ventana había un armario de espejo, a un lado de este estaba la puerta de la alcoba, al otro una mesita de escribir, algunas sillas iguales a las del dormitorio completaban el mueblage del gabinete que 10 años antes perteneció a la tía de Fernando. Permanece ali breves instants, y luego, legada ya la hora de la cena, fui en busca de la familia y de sus convidados, sentándonos todos a una mesa suntuosamente servida. La cena duró bastante tiempo, y antes de terminarla, un suceso imprevisto vino a turbar la alegría de algunos y a causar profunda impresión en el ánimo de Fernando. Las campanas de la parroquia tocaban de una manera lúgubre, suaves, siempre triste, parecía una queja que hería nuestros oídos a la vez que nuestro corazón. ¿A qué tocan? Preguntó Cristina a un criado que estaba cerca de ella. A agonía contestó el hombre con tono indiferente aquí en los pueblos, señorita, se toca por todo. Cuando uno va a morir, cuando muere, cuando es el funeral y, quien está muriendo, interrumpió Cristina. Una joven de 17 años. ¿Cómo es el llama? Preguntó Fernando, cuyo rostro estaba lívido. Teresa dijo el criado. Dona Catalina le lanzó una mirada furiosa, Fernando bajó los ojos, y observe que sus manos temblaban, en Cristina y su madre solo se adversa una profunda compasión hacia la infeliz criatura que en lo más hermoso de su vida, en lo más florido de su juventud, iba a abandonar esta tierra por un mundo desconocido. Fernando, pretextando que el calor que en el comedor hacia era sofocante, pidió permiso para retirarse un momento a la habitación inmediata, y yo le seguí. ¿Qué te pasa? Le pregunt. Se llama Teresa y 17 años murmuró. Es una casualidad. Una casualidad así, no te parece un mal presagio 3 días antes de mi boda? Procure distraerlo, pero en vano. La campana lanzaba un tanido más fúnebre todavía y Fernando, que conocía aquel toque,
me de jo que la enferma había dejado de existir. El hijos entrar de nuevo en el comedor, y las dulces palabras de Cristina vencieron los temores de Fernando, que permaneció tranquilo hasta las 12 de la noche, hora en que todos nos despedimos hasta el día siguiente, retirándonos cada cual en nuestras respectivas habitaciones. La mía tenía una ventana con vistas a la plaza y se hallaba situada debajo de la de mi amigo. Sin saber por qué, no me era posible conciliar el sueño, me puse a leer un rato, escribí otro, y por último me levanté y empecé a pasear con alguna agitación por la alcoba. Un instante después notar tu movimiento en la de Fernando, o abrir varias puertas con sigilo, las pisadas que empezaron a sonar sobre el techo de mi cuarto se perdieron a lo lejos, y un secreto insto mi advertio que mi presencia era necesaria al joven. Sin darme cuenta de mis acciones, salí precipitadamente en dirección al sitio donde murió Teresa. Mi amigo se hallaba a 2 pasos de la puerta del gabinete sin atreverse a abrirla. Al verme, no pareció extrañar que me hubiera levantado, como si fuera la cosa más natural del mundo, y extendiendo su mano hacia la habitación cerrada, me dijo, hace 10 años que no entro allí. Ni hoy entrarás tampoco, exclamé con decisión. Tu estás loco y has empezado a contagiarme. No debes nunca volver a esta casa, ni a este pueblo. Hace once años que mi tía es una madre para mí, once años que es lo que es el amor filial, querías que me quises lejos de ella. En buena hora, ya has cumplido con ese deber, pero es preciso que entres allí. Una vez sola de yo en tono suplicante, una sola para saber si Teresa permite que me case con Cristina. Mira anadio sil entrar en su cuarto lo halo todo como hace 10 años, la comida, la cama, las sillas, me marcho tranquilo y soy feliz, si, por el contrario, encuentro alguna alteración, eres un niño le interrumpí, pero si no dices más que eso, entra, y la paz y la felicidad son contigo. Sabia, por haberlo visto por la tarde, que todo estaba igual en el cuarto donde murió Teresa, y no vacil más, dejando pasar al joven al gabinete. Fernando abrió la puerta, y murmuró, hay luz dentro. Me estremecí a pasar mío, un frío glacial se apoderó de mí, porque al entrar mi amigo y yo vimos clara y distintamente en la alcoba de Teresa un lecho mortuorio, cubierto de negros panos, algunos hachones encendidos rodando una ataúd, en el que descansaban los hurtos despojos de una hermosa joven vestida de blanco y coronada de flores. Al lado de ella velaba una mujer en la que reconocí a la Madre María, la loca que halí por la tarde en el cementerio. Fernando lanzó un grito extraño y se dejó caer de rodillas ocultando el rostro con las manos, yo cerré los ojos, di algunos pasos y tropes con la puerta de la alcoba. Mir entonces y six el dormitorio obscuro y desierto. Estamos los dos locos murmur. Volví en busca de Fernando y lo comprendí todo. Por la tarde el criado había dejado inadvertidamente abierta la ventana del gabinete, esta, como es sabido, daba a una calle estrecha, y en la casa de un front, en una pobre habitación, se hallaba el cadáver de aquella joven desconocida, velada por la madre de Teresa. Tan triste cuadro se reflejaba en el espejo del armario colocado al lado de la puerta de la alcoba, y esto nos hizo suponer, a causa del estado excepcional en que Fernando y yo nos hallábamos,
que aquel cuerpo inerte descansaba en la propia casa de mi amigo. La presencia de la Madre María era natural allí, pues según acostumbraba a hacer desde la muerte de su hija, pasaba las noches al lado del cadáver de cualquiera joven que muriese en el pueblo. La que había dejado de existir era sobrina de la anciana y levaba por eso el nombre de su hija. Ser la ventana y volví al lado de Fernando. El y me repetidas veces y no me contestó nada. Algo extraño y invisible ocurrió en aquella habitación, me pareció escuchar un confuso alarido, se obscureció mi vista y tuve que apoyarme en el armario para no caer. La casa donde murió, exclamó Fernando con voz apagada, tenía que ser así. Amada mía, espérame, ya voy. Recobra al fin mi sangre fría, hablé mi amigo, calle sus manos, que estaban yertas, y la separé de su rostro, que parecía el de un muerto. Después salí corriendo para llamar a los criados en mi auxilio. Media hora más tarde la señora de López, Cristina, Dona Catalina, un sacerdote y yo, rodamos la cama donde descansaba Fernando. Cuanto duerme, exclamó Cristina. Me acerqué hice una cena al sacerdote, y este puso una mano sobre el pecho de Fernando, retrocediendo al punto, porque el corazón de mi amigo no latía. Que hey, me preguntó Dona Catalina, y comprendiendo lo que pasaba añadió, era lo único que me quedaba en el mundo, complace la voluntad de Dios. El sacerdote pronunció en voz baja algunas oraciones. Me volví hacia la puerta y six a la Madre María que, no sé como, se había introducido hasta allí. Mi hija es feliz murmuró, mi hadica que Fernando y ella se han desposado ya, sabía que esto no sucedería hasta que el vinies al cuarto donde Teresa estuvo enferma, a la casa donde murió. Días años he aguardado, alabado sea el Señor, que al fin me ha concedido esta ventura. Las noches largas de Córdoba. After many delays Mr. Frutos, a rich peasant farmer, makes the journey of 10 or 12 leagues, and comes to Córdoba to visit Mr. Lopera and see the wonders of the ancient city. El Señor Frutos llegó una tarde Córdoba. Dejó el malo en una posada, y de seguida se presentó en casa de su amigo. Como estaba tan gordo y el calor primaveral apretaba de firme, luego colorado como un tomate y todo bañado en sudor y dando cada resoplado como un toro. Apenas se hubo sentado, o desplomado sobre una silla, desenvainó una especie de colcha que le servía de panuelo, se enjugó el cuello y la cara, y arregló seguido, por no perder la costumbre, disparó un diluvio de necias preguntas a su amigo y justo el benemérito Lopera. Respondió este como mejor pudo y supo, y poco después de obscurecido, el elevó al comedor, donde sobre amplia mesa estaban tendidos los blancos mantles cubiertos de fina vajilla y apetitosos manjares. Pero el señor Frutos había comido por el camino, y ninguna gana tenía de cenar, en cambio, bebía como una esponja, con lo que tornaba el sudor y volvía a realizar el descomunal panuelo. Lopera le decía, amigo Frutos, dejes de beber, y tome alguna tajada, que esas carnes y esa corpulencia requieren cosa de más substancia y alimento. Con mucho gusto probaría de cualquiera de estos platos, huelen muy bien todos ellos, pero con el cansancio no tengo hambre, sino sed, y sed insatiable. Mañana ya verá vsi como con apetito. Es que de aquí a mañana el plazo no es tan breve como vse lo figura,
y podría entre tanto sentir debilidad, y no quiero que haya venido a honrar mi casa para en ella padecer hambre. No ha oído vi hablar de las noches largas de Córdoba, amigo Frutos. No, señor, pero aquí sucederá como en mi pueblo, que las noches son largas en diciembre y enero, y cortas en el verano, esto lo saben hasta los niños y los tontos. Sin duda así es, y por mi parte no dire lo contrario. Lo que seguro y sostengo es que, teniendo el mismo número de horas, aquí las noches parecen mucho más largas que en otros lugares, y de ahí viene su fama. Pues por mí, señor de l'Opera, aunque son más largas que la Letania, de seguro no lo advertir, porque vengo reventado y molado, y enmachado entre sabanas, ya pueden echar a vuelo todo un campanario, no me quitaran el sueño. Y pues de sueño hablemos, digo que el que tengo no es flojo, y con su permiso quisiera aprovecharlo. Accompagnoli el insign l'opera a la habitación que le tenía destinada, y ya en ella, le dijo, aquí, amigo mío, estará vi fresco y descansará como un patriarca, sin que nada en nadie le moleste. Antes le tenía preparado el cuarto de encima, que ventanada también al mismo jardín. Aquisión esta comida con la ley puesta, donde colocará su ropa, ahí están los avios de lavarse, y el espejo, ali la cama. Vev junto a la cabecera un cordón? Pues es necesidad de algo, tire de él, sonará la campanilla, y vendrá el instante un criado que he puesto a sus órdenes, y nada sin que hacer más que servirlo. Conque, señor Frutos, que pase vi felices noches. Dio las gracias el señor Frutos, y quedo solo. Se desnudo en un credo, y se metió en la cama. Eran las ones. A los pocos minutos roncaba como un bienaventurado. Digmosil descansar, mientras el señor l'opera da sus instrucciones al sirviente, que era un mozo listo y socarrón, y muy a propósito para seguir una broma. La de que se trataba debía de gustarle muchísimo, según se restregaba las manos y ría con la bocaza abierta hasta las orejas, prometiendo seguir a la letra las advertencias de su amo. Poco después el reposo y el silencio se extendían sobre la casa y sus tranquilos moradores. Razón tenía el señor Frutos al ponderar su cansancio y ganas de dormir. Desde las 11 de la noche hasta las 12 del siguiente día durmió 3 horas de un tirón, sin despertar una sola vez, ni cambiar de postura. Mas como todos en sulamit forzoso, a las 12 se despabiló mi hero, sentóse en la cama, y se restregó los ojos. No vio nada, que había de ver? La habitación estaba negra como el fondo de un tintero, no soia ruido alguno fuera, ni el más leve rumor, aquel cuarto tan silencioso y obscuro parecía una tumba. Como era posible que no hubiese amanecido? Sentado en la cama, inmóvil, aplicando inútilmente la vista y el oído, estuvo sobre hora y media. Nada, ni por las rendijas entraba un solo rayo de luz, ni siquiera sonaba el vuelo de una mosca. Aburrido ya de aguardar una aurora que no llegaba, tiro del cordón de la campanilla, y oyó con gozo vibrar a lo lejos su metálico timbre, pero no acudió nadie al llamamiento. Volvió a tirar, y con más fuerza, entonces, al cabo de algunos minutos, sintió pasos contenidos y suaves como de hombre que liga lentamente y descalzo.
Era el criado. Venía en camisa, sin zapatos, trayendo una vela encendida y puesta en su palmatoria de cabra, y con esa cara especial del hombre a quien despiertan en lo mejor de su sueño. Bostazo, y dijo al señor Frutos, acabo de war la campanilla. Que manda su merced? Se ha puesto su merced malo? No lo permita Dios, hombre. Porque había de enfermar ahora? Que se yo? Como su merced acaba de acostarse hace poco, y me llama a medianoche, cree, hace poco. A medianoche. Canario. Pues que, es medianoche todavía. Y la gente de la casa, no se ha levantado. Para que se ha de levantar, señor. Yo me he levantado ahora, pensando que su merced me necesitaba, cuando ha llamado. Dispensa, hombre, y volvete a tu cama. Canario. Lo menos creí haber dormido nuevo 10 horas. El turno del criado salió de puntillas con la palmatoria en la mano, en que yo la puerta, y sus pisadas suaves se extinguieron lentamente. Cuando me hero otra vez en tinieblas, pues la ventana cerraba a lo justo y por la puerta no podía tampoco entrar luz, por estar cerrados también de propósito el largo corredor y las habitaciones inmediatas. Procuro entonces reanudar el sueño, y logros conseguirlo, después de dar vueltas y más vueltas sobre los molidos colchones, que eran lo menos 6 o 7, con lo que el tal leco parecía un catafalco, y era menester para escalar los subires antes en una silla. Pero como había descansado ya largas horas, más bien que dormido quedo moderado hasta las 3:30 o las 4 de la tarde. La misma obscuridad, el mismo silencio. ¿Cómo? ¿Será todavía de noche? O no se habrá despertado y estará sonando tales absurdos. Mi buen hombre se restregaba los ojos, se palpaba el rostro, el pecho, los brazos, las manos, para convencerse de que estaba realmente despierto y en el uso cabal de todos sus sentidos y potencias. Al cabo tiro del cordón, y sonó la campanilla. Poco después, y con las mismas precauciones de antes, apareció con su palmatoria encendida el criado, preguntándole que se le ofrecía. Que se me ha de ofrecer? Levant arm. Ya me parece que lavó lo menos una semana tendido. Tengo sed, tengo hambre. Que demonio de paz. Si las horas parecen siglos enteros. Dale agua el criado, y mientras bebía con ansia, le dijo, levantarse. ¿Y para qué? Para aburrirse, aguardando a que amanezca. Y todavía debe de tardar un poquillo. ¿Sabe su merced que hora es? Dame el reloj, que está sobre aquella cómoda, y lo sabremos. Anda, Trilo. De muy mala gana tomo el criado aquel ventrudo reloj de bolsillo, muy semejante una media cebolla, y lo lavó a su dueño. Tentado estuvo por fin un trapezan y estrellar aquella máquina contra el suelo, pero no lo hizo, confiado en su fecunda inventiva. Las 3:30. Exclamó el señor Frutos, mirando su reloj. Las 3:30, nada más. Con que faltan 2 horas y media todavía para amanecer, es que alguna vez amanece en esta maldita población. Jesus, lo hubiera sabido, pues me parece, dijo el famoso con mucha sorna, me parece, señor, que ese reloj será muy bueno,
pero anda muy deprisa y va adelantado. Desde mi cuarto se oil de la iglesia, y además, al venir a oramir el del comedor, que está al paso, y es muy seguro, y todavía no han dado las tres, aunque ya faltará poco. La paciencia es lo que a mí me falta. Dame agua otra vez, hombre. Gracias. Si lo hubiera sabido. Pero que hacen aquí las gentes de noche? And que se entretienen? Toma. And que se honda entretener? And dormir. Queria vi que la pasaran contando cuentos, o jugando a la pelota? Lo que yo quiero es que amanezca. Mira, puedes retirar, pero así que apunt la primera luz del alba, no dejes de llamarme, aunque de seguro estar despierto. Y que hambre tengo, canario. Quieres su merced que le traiga vino y bizcochos, o alguna otra cosa? No, retirade. Jesus, Maria y Jose. Retirade, pero que me llames, que me avises antes de que salga el sol. Estamos. Descuide su merced. Y recogiendo su palmatoria, se deslizó el criado como un fantasma. Tenemos otra vez al señor fruto solo con sus pensamientos. And que meditaba? And mil cosas. Se acordaba de su pueblo, de sus parientes y amigos, y hasta del malo que había dejado en la posada, y para entretener el tiempo contaba y recontaba por los dedos las fanegas de trigo y arrobas de aceite que había vendido últimamente, y las que le restaban por vender, y las ganancias positivas y las probables que de tal tráfico alcanzaría. Luego reflexionaba en incietas son las cosas, y que tener tierras de secano es tener siempre el alma entre los dientes, como los jugadores, siempre arruinados o en vísperas de arruinarse. Lueve mucho, y se pudren las semilas, lueve poco, se enduras la tierra, y no se sacan en los gastos de la labor, no lueve nada, y entonces. Y bostezando y abriendo un pomo de boca, torno a quedarse aletargado, sin duda de puro aburrido y hambriento. Cuando volvió en su cuarto, era efectivamente de noche. Llamó por tercera vez, y por tercera vez acudió el criado. Pero en esta ocasión venía de muy mala cara, como hombre a quien incomodan y molestan más de lo regular. Soltó la palmatoria, y dijo, esta visto que no he de dormir esta noche. Si su merced estuviera enfermo, yo le vilaría 3 semanas sin desnudarme ni descansar, pero estando bueno y sano, la verdad, no me parece justo que su merced se divierta en llamarme cada instante. A cada instante. Que yo me divierto. Canario. Mira, tram el reloj que está sobre la comida. El mozo tomo el reloj, y se quedó mirándolo muy atento. Luego se lo acercó a una y otra oreja, lo puso donde estaba, y dijo, ese aparato. Lo creo de veras, lo creo, porque no concuerda para un trimestre, aunque imagino que la última vez se me olvidó arreglarlo. Pero, hombre, es posible que no haya amanecido todavía? 2 veces he querido abrir la ventana, y no pude lograrlo, no entiendo esa endemania de pestilo. Aber tú, y veremos lo que haya. Que ha de haber, señor. La luna y las estrellas. Y fue derecho a la ventana, y abrió de par las puertas de madera. Arrojos de la cama el señor Frutos,
y pigo la neras contra los cristales. Era de noche. No convencido todavía del testimonio de sus ojos, abrió también las puertas vidrieras. Un olor a tierra mojada entró en la habitación, y él tenía rumor de una lluvia sobre los árboles y plantas. En cuanto a la luna y las estrellas, no se veían por ninguna parte. Mi pobre señor frutos se quedó atenido y consternado. Pues, vive Dios, que esta noche y está lloviendo. Vive Dios, que es esto sigue, me voy a morir de viejo antes de que amanezca. Se apagó el sol. Tengo hambre. Parece que traigo 4 o 6 leones metidos en el estómago. Mira, mientras me visto, porque ya aborrezco la cama, cierra esos vidrios, los vidrios nada más, no las maderas, y traem varias libras de jamón y una espierda de pan, y, señor, eso no puede ser, la gente de la casa está recogida y cerrada la despensa, pero en el armario del comedor suele quedar puesta la lave, y ali un vino de Jerez y bizcochos, o tortas. Si su merced quiera, pues no he de caer, hijo mío. Bizcochos. Anqui fueron panascos. Pero anda, y no tardes, mira que site entretiens, puedes encontrarme a difunto, y mi muerte cargará sobre tu conciencia. Anda, hombre, anda. Salió el criado, y a poco volvió con un gran plato de bizcochos, una botella de vino generoso y anjo, y una copa. Lo puso todo sobre una mesa que arrimo a la ventana, y no lo había soltado, cuando ya el señor frutos estaba esgrimiendo las mandíbulas. Puedes retirar, hombre, y muchas gracias. No te volverá a llamar. Aquí mismo aguardar el amanecer, suponiendo que alguna vez amanezca. Lástima que no tenga a mano un almacén de comestibles y una bodega para esperar el día comiendo y bebiendo, anqui reventes. Canario, y parece que ahora lo ve con más fuerza. Disimulando la risa, se retiró el criado a referir el diálogo al señor de l'opera. 24 horas habían pasado desde que se acostó el huésped lugareno, tan impaciente ahora por contemplar la luz del día. Mientras legaba, había apurado los bizcochos y el vino, y también la paciencia, ses que conservaba alguna. La vela que le alumbraba iba asimismo que se gastaba, solo quedaba un cabello como de 2 o 3 dedos. Entretanto lovia y lovia sin Caesar, no con furia, pero si con igualdad y persistencia, de lo que resultaba un más monótono el rumor de las aguas. Y cuando ya la vela estaba próxima a consumirse del todo, oyó mi hero a lo lejos el son de una guitarra, y luego el rasguir de otras 3 o 4 que venían haciendo el consonancia y coro, y después, y ya más cerca, los tenedores se pararon, y una voz varonil entonó la copla siguiente, es tu ventana, morena, es tu ventana, morena, un confesionario fino, un confesionario fino, con gloria y sin penitencia. Shannon gracia estos cordobeses. Murmuró entre dientes el señor frutos. No está mal puesto eso de confesionario. Pues si todos los confesionarios fueran por el mismo estilo, acudirían más penitentes que piedras en la calle. En esto volvió a sonar la guitarra, y la misma voz de antes cantó en tono melancólico y quejumbroso, tu ventana es la gloria, pero la noche se pasa como una sombra.
ACTE pasaran con una lanza morenada parte part, ladron, embustero. Pues no se atreve decir que las noches aquí se pasan como sombras. No te parecerían tan cortas si te estuvieran dando palos. Cortas las noches. Ya, se me figura que me voy a morir de viejo antes de que amanezca. Berganti. Autores hay que sospechan que el tal músico guitarrista fuera el mismo criado, cómplice de la llegada al lugareno, mas si como fuis, todo reducido, y volvió a gozar el señor frutos de tan grande soledad y silencio, cual si habitara el fondo de un sepulcro. Mucho le molestaba el hambre, pero más todavía la soledad y el aislamiento. Como todo en el mundo sin su acabamiento, tuvo también la ansiedad del señor frutos, quien con los ojos clavados en el cielo cual un astronomo, aguardaba la aurora con inquietud y ansia. Primero sintió ese frío y singular estremecimiento, precursor de la aurora, después advertio cierto fulgor blanqueino, cada instante más luminoso, levanto su canto el gallo, trompeta de la mañana, y al cabo, serena y hermosa, llena de armonías y resplendores, brilló con toda limpidez una magnífica alborada. Quen bella le pareció al señor frutos. Una madre, tras prolongada ausencia, no ve con tanto gusto a su propio hijo. Acabos de vestir en un furbo, y salió como despirado, llamando a las puertas de todas las habitaciones, y exclamando a voces con inmenso jubilo, ya amaneció, señores, ya va a salir el sol. Y pum, aldebonazos y punitazos en las puertas. Si mediante algazara, con tan desaforadas voces y golpazos, puso en conmoción a todas las gentes de la casa. Algunos sospecharon si el señor frutos se habría vuelto loco, y en su interior se arrepentían de haber contribuido a la broma. El primero que se presentó fue el señor de l'opera con un panuelo desatallado al cráneo y un semblante sonoliento y disgustado, como de quien ve interrumpido por un alboroto su mejor sueño, el de la mañanita. Venía en camisa y chanclas, y dejó a su alborozado y turbulento huésped, ¿qué es eso? ¿Qué jaleo es este, hombre? ¿Por qué arma usted se mediante baranda? ¿Qué ha de ser, amigo mío? ¿Qué amaneció, que va a salir el sol, que ya está saliendo, y por fin se acabó la noche? ¿Y para eso tanto ruido? Pues vaya una novedad. Todas las noches se acaban, todos los días sale el sol, si no está nublado, y luego viene otra vez la noche con su luna y sus estrellas. Que viene otra vez la noche. Exclamó con terror el señor frutos. La noche, que se parece una eternidad? Bueno, vendrá si quiere venir, pero lo que es el hijo de mi padre, no le pila la segunda. En almorzando voy a la posada, monto en el malo, y me encajo en mi pueblo. Renuncio a ver todas las grandezas de Córdoba. Quiero decir que allí en martes, y me voy en miércoles. Dispense usted que le enmiende la plana, amigo frutos. En primer lugar, notion que ira posada ninguna, pues he mandado traer su malo, y está aquí en mi cuadra. En segundo lugar, no es hoy miércoles, sino jueves, a no ser que el almanaque de su pueblo se dist into del que usamos en Córdoba. Y en tercer lugar,
debo de serle que yo le hospido en mi casa con mucho gusto, que soy su amigo, y en ocho o quince días tendrá el gusto de acompañarle todas partes, y de, ocho o quince días, es decir, ocho o quince noches como la que he pasado. Jesus. Ni que me diz usted todos los tesoros y alhajas de ese queso, o tiso, o criso, que dicen que era tan rico. Asegura usted que es jueves, y no miércoles. Bien podría ser sábado y hasta domingo, o cualquier día de la semana, o fuera de la semana. He perdido la cuenta del tiempo, y no quiero meterme en porfias. Lo principal es que me muero de hambre, señor, de hambre, en esto no tengo duda. Mande usted que me preparen una buena cazuela de sopas de ajo con un panado de huevos, para hacer boca, y luego cualquier cosa, con tal de que sea mucho y substancioso, y media hogaza de pan o una, y varios posters, y su correspondiente vino, y, basta, amigo frutos, tendrá usted anque una vaccarellana. Benito soy yo para que nadie pase hambre en mi casa. Aguardem en el comedor, que voy a encargarlo todo. Y desapareció. A poco rato se complace el señor de l'opera en ver devorar a su amigo y huspt. Tajadas de a media libra y enormes tacos de pan bajaban por su gaznate como cartas por el buzón del correo. Aquella hambre canina parecía insatiable. A proporción eran los tragos con que inundaba su anchuroso estómago. En las dos noches y un día de obscuridad y encierro había credo desmayarse, pero ahora se descuidaba, y se descuidaba con usura. Levantados, por fin, los mantles, empenabase el señor de l'opera en retener a su husp y amigo, ponderándole y ensalzando hasta el séptimo cielo la grandeza, hermosura y excelencias de la ciudad de los califas, pero toda su elegancia fueron sermons en desierto y escribir sobre la arena, el señor frutos permaneció firme en su propósito, y no eran las 9 de la mañana, cuando, caballero en su malo, el iguajaba sin César para verscuentu antes en su pueblo. Antiquísima es en Andalucía la costumbre de saludarse los caminantes, aun cuando no se conozcan ni jamás se hayan visto. El señor Frutos encontró muchos que por la misma carretera se dirigían a la capital, pero absorbido en sus pensamientos, no solía responder acorde a tales salutaciones. Buen viaje. Decía el encontradizo. Y contestaba el señor Frutos, que noches tan largas. A pesar de todo, Nuevo Ulises Peregrino, llegó a su casa y patrios lares, donde hello a sus numerosos parientes y amigos con la más cabal salud. Y aquí termina el relato. Pero debo añadir que de su breve expedición el equado para toda su vida una costumbre. Cuando quería ponderar una gran distancia, lo pesado de una faena, la disparatada estatura de alguno, decía con énfasis, es más largo que las noches de Córdoba. Como quien dice, no cabe más, apaga y vámonos. Cuadros de costumbres, fragmentos, y todo el que ha cercado el Guadalquivir, ha parado su atención en los pueblecitos, que como vanguardia de la noble ciudad de Sevilla, se presentan, si baja, a la derecha, si sub, a la izquierda del río. La Puebla, que es el primero que encuentra el que sub de los portos, es grande, compacto, desprovisto de arbolado, y parece ocuparse más de la extensa campina que domina,
que no del rio y del movimiento de sus barcos. Es Labrador, calza pola Inus, y no se quita su sombrero calens ni a los grandes, ni a los principes, ni a los reyes, que en los vapors suelen pasar por delante de él, echando el lente. La segunda población, que es Corea, más presumida que su vecina, goarnas sus faldas con huertas, y es muy amiga del Betis. Corea es alegre y amiga de toros. Gelbs, que es el tercero de estos pueblecitos, se retira modestamente del cercadorio, y se escalona sin pretensiones, pero con gracia, en la ladera de un monte, en que altura están unidas y formando un mismo edificio la iglesia y el palacio de los condes de Gelbs, propiedad de la Casa de Alba. Solo los niños al construir sus nacimientos, pueden colocar las casas y las chozas tan sin simetría y tan pintorescamente como se ven en aquel pueblecito, el más lindo de los cuatro. El último, que es San Juan de Alfarach, debe ciertamente la preferencia de que goza, a su buen caserío y a la cercanía de la ciudad señora, pues, en punto a vistas, aguas y posición, le avantaja el modesto y campestre Gelbs. Entre este pueblo y el río se extiende una verde pradera, que pertenece al común. Entre la pradera y el terraplén formado ante la iglesia y el palacio, están en declive huertas con más árboles que hortaliza, el pueblo se encarama como puede, a ambos lados de estas huertas, sobre todo al izquierdo. Part la pradera que besa el río, una vereda, por la que se comunican la puebla y Corea con la capital. Cuando empieza este sencillo relato, era la hora apacible en que ya no deslumbra la luz, y nada oculta ni entristes todavía la obscuridad. El sol había descendido por detrás del monte, y se había ocultado entre los olivos. El río exhalaba su húmeda frescura, que como un balsamo, aspiraban los pechos, introduce sus aladas manzas entre los membrales, las ramas de los sauces y sobre la tierra, como unas con las que quisiera hacerse las orillas, a fin de estancarse en aquellos aminos parajes, y de no ir a perderse en la amarga inmensidad del march. Hacial resplandecer, reflejándose en él, la luna, que poco a poco iba saliendo del anonadamiento en que la sume el sol, y un barco con sus blancas velas se deslizaba silencioso sobre su tersa superficie, de tal suerte que hubiese podido tomarse por una fantasma, si de su centro no hubiese salido una clara y alegre voz trayendo con una sonrisa la imaginación a la realidad. Esta voz cantaba, toma, Nina, esta tumbaga, que te lata un marinero. Ojalá que se te vuelva una lancada con remos. El trabajador volvía alegre a su hogar y a su descanso, hoyos de lejos el ladrido del perro de campo. Todos los seres tímidos se iban animando, las estrellas se acercaban como de puntillas, iban ocupando sus altos puestos, miles de insectos, vientos libres de las miradas de los enemigos que los acosan de día, se decían como chiquillos traviesos, ahora es la nuestra. El ruiseñor lanzaba entre la enramada algunas notas sueltas, a fin de ensayar su melodiosa garganta para los divinos nocturnos con que obsequia al mes de las flores, el azahar exhalaba de su pequeño y puro cáliz su delectable fragancia, la que unida al canto del ruiseñor, a la dulzura de la atmósfera, y a la delicada luz de la luna, hacen de aquella sencilla y rústica naturaleza el Eden más poético, y sobre todo este concierto terrestre,
La Alta Torre de la Iglesia Esparcia Dulce y Solamente las Campanadas de la Oración, y el campesino que conserva su fe pura como la atmósfera que respira, descubrias la cabeza y rezaba. Desde el terraplén que está ante el Palacio de Gelbes, desciende bruscamente el terreno algunas varas. En el fondo de este escalón estaba labrada la casa de Simón Verde. Aunque decente y acida, era pequeña y no tenía patio, mas como el patio es una casi necesidad para los andaluces, servía de tal un espacio empdrado que ante la casa habían alanado. Sostenialo al frente y de ambos lados, por hacerlo necesario el declive del terreno, un predil de piedras y cal, del cual partían unos postes que mantenían un gran emparado, soberbia gala de pobres moradas, magnifico techado de frescas y movables tejas, tan bien sujetas, que no las arranca de su puesto sino la violencia o la muerte, tco paterno del pobre, que se renueva cada primavera de por si, que misión es suavizar la luz sin ahuyentar la, quitar a los rayos del sol su ardor sin que pierdan su alegría, refrescar el ambiente con miles de abanicos, avisar a voces la queda de un chaparrón, y detener sus aguas, mientras la familia recoge los enseres de su labor y busca abrigo, ya en el otoño, como regalo de despedida, inclina hacia los niños, que le alegraran con sus cantos y juegos todo el verano, enormes racimos de su hermosa fruta, y después, dando sus hojas ya inútiles al viento, se encage y se duerme como una marmota. Del lado de afuera del predil había una gran cantidad de flores, que se inclinaban hacia adentro del gran salón de verdura, como para buscar la sombra, o para lucir sus galas. También aparecen en el las galinas con sus echaduras, haciendo regodeos, y muy anchas y afanosas con su dignidad de madre, repitiendo su uniforme clu, que quiera decir cuidado, cuidado. Rotadasta sus polulos que respondían en su voz de tipple, pi, que quiera decir pen, pen. Se vean una porción de niñas reunidas bajo el emparado de la casa de Simón. Todas ellas hablaban, todas las flores que las rodaban, florecían, y todos los pajaros domiciliados en aquellas enramadas, cantaban a la par. Como las flores formaban casi círculo, y las niñas se agrupaban en medio, podía compararse la vista que ofrecían, a aquellos cuadros flamencos y estampas francesas, en que pintan un grupo de genios o de niños en una guirnalda de flores. A la puerta de la casa estaba sentada una anciana, de air dulce y grave, acidamente vestida. Esta anciana en medio de tantas niñas, pajaros y flores, y separada de ellos por tan larga serie de años, la estaba, no obstante, intimamente unida, por el cariño, en ella, por la gratitud, en ellos. Era la abuela de las niñas, la madre de las flores que había plantado, y la providencia de los pajaros, a los que daba de comer. Conservaba esta anciana sus facultades en toda su lozania, pero no así los sentidos corporales, o a poco, y vea menos. Por lo cual, cuando aplicaba la vista hacia el centro del emparado, confundía las niñas con las flores, y cuando aplicaba el oído, no distinguía entre el alegre gorjeo de los pajaros y la infantil algarabía de sus nietos. Ya esta la cigüeña macacando el gazpacho, dijo una de las niñas más chicas. Respondió otra de la misma categoría que debía a su respetable gordura el sobrenombre de albóndiga ya vino de la tierra de los moros la zancana.
Pobres ranas. De yo suspirando la primera, anoche cantaban tanto y le decía la rana al reno, Renoc, ha venido picu aquí, Renoc respondía, no ha venido picu aquí pues si no ha venido, decía la rana, cantimos el renaquicu aquí. Cantimos el renaquicu aquí. Cant eran todas a gritos. Chiquias, que me ato Lundreas, de yo la abuela. Agueda, hija, tu que eres la mayorcita, vekse divierten uds. Con más asiento. Jugade algún juego, o decida certijos, o contad cuentos. Agueda, que era docil, hitzo collar y sentarse al ejercito que estaba bajo su disciplina, mariquilla albondiga, de tu un certijo. Mis narices pongo a que no sabes ninguno, de yo agueda. La albondiga se erguio indignada, y respondió, que no se un certijo. Vaya. Y más de tres, y más de mil. Y no, ahora lo verás, cuando baja, cuando sub, lara, a que no me lo aciertas en una hora. El carrillo a que no lo sabes tú. Y tú sabes lo que es. Repuso agueda. Una vieja jorobada, con un hijo enredador, unas hijas muy hermosas, y un nieto predicador. Es, la tía Pilonga. Que desatino. Shin la tía Pilonga hijas muy hermosas? Pues yo no conozco más vieja jorobada, se acabo. Es la para, mujer, la para. Que sarmientos, uvas, y un nieto que se sube la cabeza, que es el vino, lo sabes ahora? Lo se y no lo se, contestó la albondiguela, que enseguida exclamó, I. Hoy el cucu. Esta en la huerta. De los cucas, observó otra de las niñas, no ves que son dos voces. El hijo que dice y el padre que le responde sobre la marca, cu el cucu es el más desgastado de todos los pajaros de yo la abuela, que se impuso en la conversación, gracias al agudo timbre de las voces de las niñas el pícaro al nido de otro pájaro, se como sus juvecitos y en su lugar pon los suyos. Después que la pobre madre saca los huevos, abren los polulos su gran pico, pues son muy comilones, y la pobre pajarita, que cree que son sus hijos, se mata para poder criar los voraces cuneros. Dice padre, anadio agueda, que otro pájaro hay muy pícaro y de mucho sentido, que es el alcaravan. Las zorras le persiguen mucho para comérselo, porque le gusta más que un confit. Un día le dijo el alcaravan a la zorra que su carne no tenía todo su sabor, si antes de comerla no se decía, alcaravan come. Así lo hizo la zorra cuando poco después lo cayó. El alcaravan aprovechó la ocasión de que abrías la boca la zorra para decir alcaravan come, y se voló diciendo, a otro, que no ame. Mira de yo una de las oyentes al ver posada sobre una rosa una palomita blanca y war revelotir un moscón, cada aquí una palomita blanca que lava los recados a Maria, y un moscón, que es el que se los lava al diablo. Corrieron siguiendo la dirección del vuelo del moscón diciendo a la par, moscón, dil al diablo que se vaya, con los moros de Berberia, y que no aport por aca. Moscón, dil al diablo que sepa para su gobierno que está en la iglesia San Miguel, que es quien con el se la sabe barajar. Moscón, de yo a su vez mariquilla albondiga,
Dil al diablo que me ana mi ha puesto una cruz de retama macho al cuello para liberarme de el y de la erisipela. Y la palomita blanca, que recado le dos para Maria, Mariquilla. Pregunto Agueda. Mariquilla se acerco andando de puntillas, y hablando muy cuedo para no ahuyentar la, dijo, palomita, que le de muchas memorias a Maria. Que tontuna. Eso no. Pues que. Se dice, palomita, dile a la señora de nuestra parte, como en las letanías se dice, ora por obis. Y como si la mariposa hubiese atendido al encargo y esa suplica, y aquella fe tan pura y sencilla, elevos al impulso de sus blancas alas, y se perdió en el éter como un suave perfume, o como un dulce sonido. Las niñas, que eran pobres, comieron todas ala, y la queda de la tarde de la mayor, ya el sol se Virginia y yo también me voy, que ya vendré pe, dijo la albondiga. Y yo, añadió la tercera. Y yo. Con Dios, me ana, repitieron todas. Y el alegre coro se fue cantando, al observar la luna que parecía mirarlas, luna lunara, cascabilera, meet la mano en la faltriquera, saca un ocavo para pajuela. Una de las muchas luces del siglo los fósforos, ha quedado su oportunidad y sentido a esta infantil plegaria a la luna, puede perdonárselo la luna. Nosotros no nos sentimos con fuerza y valor para ello. From Simon Verde. Tu saliendo de Jerez and eruption a los Montes de Ronda, que se van escalando gradualmente, se atraviesa una extensa llanura, que leva el nombre de Llanos de Colina. El uniforme y desnudo camino, después de arrastrarse dos leguas por entre palmitos, hace alto al pie de la primera elevación de terreno. Vase la derecha el castillo de Melgarejo, que es de las pocas construcciones moriscas, que no ha llegado a destruir el tiempo. Flanquin los ángulos del castillo cuatro torres cuadradas, las cuales así como las murallas de todo el recinto, están coronadas de bien formadas almenas, que se alinean uniformes, firmes y sin mela, como los dientes de una hermosa boca. Este castillo fue denominado de Melgarejo, por haber sido conquistado por un caballero jerezano de este nombre. Ocupaban este castillo, por los años de 1300 y tantos, 150 moros con sus familias. Vestían de blanco, al uso de su nación, y montaban caballos tordos. Encerrados como se halaban, procuraban el sustento, haciendo de noche correrías, y traendos todo el botín que podían recoger. Melgarejo se propuso conquistar el fuerte castillo, que rodeaba un ancho foso. Prometió el caballero cristiano la libertad de un esclavo que tenía, se consagraba a secundarlo en la empresa que meditaba. Convenados amo y criado, encargó el primero al segundo, muy bungent, que enseñase saltar fosos a una yegua, singularmente ligera, que posaya, ensanchando el foso gradualmente, hasta que llegase a tener la anchura del que cercaba al castillo sarraceno. Consiguió esto, reunió Melgarejo sus parquillos, los disfrazó de moros, haciéndoles cubrir sus caballos con mantas blancas, y una noche que habían salido los defensores del castillo, se dirigió con los suyos hacia él. Los que estaban esperando a los moros, vieron acercarse esta just sin recelo, tomándola por la que aguardaban. Cuando la cristiana estuvo cerca, reconocieron su error,
y quisieran levantar el puente, mas ya el esclavo de Melgarejo, montado en su ladra yegua, había saltado el foso y cortado las cuerdas, por lo que no pudieron alzarlo, y los harasanos se hicieron dueños de la fortaleza. Este fuerte castillo por el que ha pasado el tiempo destrozador sin dejar más hula que la que dejaría la pisada de un pájaro transpone uno con tal fuerza de ilusión a lo pasado, que se extraña no ver tremolar en sus torres el pendón de la media luna, y se echada menos detrás de cada almena un blanco turbante. Para ira arcos se deja la izquierda el muerto castillo, en cuyo recinto se mueven, como en un esclavo hormigas, los trabajadores, con los aperos de un pacífico cortijo. Tomando la vuelta de este primer escalón de la sierra, se atraviesan otros llanos, cubiertos, en cuanto alcanza la vista, de ricas misas. Al elevarse el terreno, se cubra de olivares, como se quisiera abrazar a la anciana y blanca arcos, que conserva con orgullo su título de ciudad, sus caducos privilegios y sus ranchos pergaminos. Arcos se presenta y se retira alternativamente los ojos del viajero, cansado de su ascensión, hasta que, pasando entre dos altas penas, se entra de repente en el pueblo, cuya situación sorprende y admiración a los menos sensibles a las bellezas de la naturaleza y a los encantos de lo pintoresco. The scene is at Arcos, Andalusia, in the home of a humble workman. El tío Cohet era un pobre hombre, muy honrado, muy bueno y muy sencillo, que se hacía el gracioso, con el fin de sacar alguna limosna para las mañas, de que era demandante, remedaba a la perfección el canto de todos los pajaros, el ladrido del perro, el maulido del gato, y sobresalía en imitar el silbido y chasquido del cohet, lo que le había valido el sobrenombre por el que era conocido. Sabía además una porción de versillos, romances y acertijos. Habiendo sido instado el tío Cohet a que digas algunas de sus gracias, este empezó por recitar los mandamientos del pobre y del rico. Y dijo así, los mandamientos del rico de hoy día son cinco, a saber, el primero, tener mucho dinero. El segundo, hacer burla de todo el mundo. El tercero, comer buena vaca y buen carnero. El cuarto, comer carne en Viernes Santo. El quinto, beber vino blanco y vino tinto. Estos mandamientos se encierran en dos, todo para mí, y nada para vos. Los mandamientos del pobre, son, el primero, no tener nunca dinero. El segundo, de el hacer burla todo el mundo. El tercero, no comer ni vaca ni carnero. El cuarto, ayunar, mas que no sea Viernes Santo. El quinto, no probar ni el blanco ni el tinto, diga vi un acertijo, tío Cohet. El buen hombre, de quien la naturaleza y su género de vida habían hecho la personificación de la obediencia voluntaria y bondadosa, dijo, 50 damas, 5 gallons, ellos piden pan, y ellos piden ave el rosario, ese ya lo sabía yo, dijo un muchacho otro, las tocas de Dona Leonor, a los montes cubren, y a los ríos no. No estamos por vencidos, tío Cohet. Es la neve, caballeros. En este momento de la oración, todos se pusieron en pie, y quitaron los sombreros. El tío Bartolo rezó la oración, y después un padre nuestro. From Lucas Garcia. 3. The scene is in the home of a poor peasant,
at Valdeflores, a small village in the mountains of southern Spain. La Casa era, como el cuarto número de los que componían la aldea, construida con muros de piedra, sin mezcla que los unis, en I revoc que los cubres, y cobijada con untco de anías. El interior lo formaba, como las grañas del norte, una sola y vasta paella, en el testero había un hogar para fuego de leña, que servía de cocina, de estrado y de comedor. A ambos lados del fogón había unas divisiones hecas con tabiques, que servían de dormitorios y de graneros. En la parte opuesta había paspres para las bestias, saltaderos para las galinas, y paja fresca para comodidad de los animales, que en el campo son tan constants y bien hecores compañeros del hombre. La hacienda era doméstica y tranquila, como lo era la vida de los que allí estaban reunidos. Las galinas, con el bienestar que le produce el calor del sol de abril, y la reciente comida que le había distribuido su buena ama, se entregaban al dulce farniente, habiendo hecho con sus patas hoyos en la tierra, en los que se estiraban y solazaban. Los que tenían palos, los cobijaban debajo de sus alas, como debajo de un quitasol de plumas. El gallo, apuesto y grave, custodiaba su familia con ojo vigilante como prudent y con erguida cabeza, como guapo. El perro dormía a pierna suelta en el santo suelo, como un soldado en tiempo de paz. La gata se había colocado sobre la camisa que estaba haciendo Estefania, resguardando su fino calzado y su traje limpio con la conocida pulcritud de su casta. Hasta las golondrinas arquitectas, que como amigas de las casas pacíficas y felices, acudían allí en gran número colaban su pico, por tenerlo ocupado con la mezcla. Así era que solo seoia el ruido que produce la olla al hervir en el hogar, y el que hacen los dientes de un malo al tomar su pienso en el paspra, cuando se alzo suave y claro la voz de Estefania cantando la dulce y triste tonada de la nana, que muchas personas, así cultas como no cultas, no pueden ver sin que involuntariamente se le llenan los ojos de lágrimas. A los niños que duermen Dios los bendice, y a las madres que velan Dios los asist. En los brazos te tengo, y considero, que será de ti, hijo, si yo me muero. A la puerta del cielo venden zapatos, para los angelitos que están descalzos. A la ro, le cantaba la Virgen a sus amores, dulce hijo de mi vida. Perdona a los pecadores. From más honor que honores. La ajorcada oro y la era hermosa, hermosa con esa hermosura que inspira el vertigo, hermosa con esa hermosura que no se parece en nada a la que sonamos en Los Angeles, y que, sin embargo, es sobrenatural, hermosura diabólica, que tal vez presta el demonio a algunos seres para hacerlos sus instrumentos en la tierra. La amaba con ese amor que no conoce freno en límites, la amaba con ese amor en que se busca un gozo y solo se encuentran martirios. Ella era capricosa y extravagante, como todas las mujeres del mundo. El supersticioso y valiente. Ella se llamaba María Antunes. El Pedro Alfonso de Orellana. Los dos eran toledanos, y los dos vivían en la misma ciudad que los vio nacer. Tu el la encontró un día llorando y le preguntó por qué lloras. Ella se enjugó los ojos, le miró fijamente, arrojó un suspiro y volvió a llorar. Pedro entonces,
acercandos a Maria, le tomo una mano, apoyo el codo en el predil árabe desde donde la hermosa maraba pasar la corriente del río, y torno a decirle porque laras. El Taja se redirigimiento al pie del mirador entre las rocas sobre que se asienta la ciudad imperial. El sol transponía los montes vecinos, la niebla de la tarde flotaba como un velo de gaza azul, y solo el monótono ruido del agua interrumpía el alto silencio. Maria exclamó no me preguntes porque laro, no me lo preguntes, pues ni yo saber contarte, ni tu comprenderme. Te lo ruego, no me preguntes la causa de mi dolor, si la reveles, acaso te arrancaría una carcajada. Cuando estas palabras expiraron, ella tornó a inclinar la frente, y a reiterar sus preguntas. La hermosa, rompiendo al fin su obstinado silencio, dijo a su amante con voz sorda y entrecortada. Tu lo quieres, es una locura que te hará reír, pero no importa, te lo diré, puesto que lo dices. Estuve en el templo. Se celebraba la fiesta de la Virgen, su imagen, colocada en el altar mayor sobre un escabel de oro, resplandecía como una escuela de fuego, las notas del órgano temblaban dilatándose de eco en eco por el ámbito de la iglesia, y en el coro los sacerdotes entonaban el salve, Regina. Yo rezaba absorta en mis pensamientos religiosos, cuando maquinalmente levant la cabeza y mi vista se dirigió al altar. No se porque mis ojos se fijaron desde luego en la imagen, digo mal, en la imagen no, se fijaron en un objeto que hasta entonces no había visto, un objeto que, sin poder explicármelo, llamaba sobre si toda mi atención. No te rías, aquel objeto era la jorcada orocación la Madre de Dios en uno de los brazos en que descansa su divino Hijo. Yo apart la vista y torna a rezar, imposible. Mis ojos se volvían involuntariamente al mismo punto. Las luces del altar, reflejándose en las mil facetas de sus diamantes, se reproducen de una manera prodigiosa. Sala del templo, vine a casa, pero vine con aquella idea fija en la imaginación. Me acosté para dormir, no pude. Pasó la noche, eterna con aquel pensamiento. Al amanecer se cerraron mis párpados, y, lo creerás. En el sueño veía cruzar, perderse y tornar de nuevo una mujer morena y hermosa, que lavaba la joya de oro y de pedrería, una mujer, porque ya no era la virgen que yo adoro y ante quien me humiló, era una mujer, otra mujer como yo, que me miraba y se reía mofándose de mi la vez. Parecía decirme, mostrandome la joya como brilla. Parece un círculo de estrellas arrancadas del cielo de una noche de verano. La vez. Pues no es tuya, no lo será nunca, nunca. Despert, pero con la misma idea fija aquí, entonces como ahora, si mediante un clavo ardiente, diabólica, incontrastable, inspirada sin duda por el mismo Satanás, y que calas y dobles la frente, no te hace reír mi locura? Pedro, con un movimiento convulsivo, oprimió el puño de su espada, levantó la cabeza, que en efecto había inclinado, y dijo con voz sorda, que virginchen es aprecia? La del Sagrario, murmuró Maria. La del Sagrario. Repitió el joven con acento de terror, la del Sagrario de la Catedral.
YNSUSFACCIONES SE retrato un INST ante el estado de su alma, espantada de una idea. ¿Por qué no la posee otra virgen? Prosiguió con acento enérgico y apasionado, ¿por qué no lachan el arzobispo en su mitra, el rey en su corona, o el diablo entre sus garras? Yo se la arrancaria para ti, anque me costas la vida o la condenación. Pero a la Virgen del Sagrario, en nuestra santa patrona, yo que he nacido en Toledo, imposible, imposible. Nunca. Murmuró Maria con voz casi imperceptible, nunca. Y siguió llorando. Pedro falló una mirada estúpida en la corriente del río. En la corriente, que pasaba y pasaba sin cesar ante sus extraviados ojos, quebrandos al pie del mirador entre las rocas sobre que se asienta la ciudad imperial. 3. La Catedral de Toledo. Figuraos un bosque de gigantes palmeras de granito que al entre las sus ramas forman una bóveda de colosal y magnífica, bello la que se gourous y vive, con la vida que le ha prestado el genio, toda una creación de seres imaginarios y reales. Figuraos un caos incomprehensible de sombra y luz, and donde se mezclan y confunden con los tinieblos de las naves los rayos de colores de las ojivas, donde lucha y se pierde con la obscuridad del santuario el fulgor de las lámparas. Figuraos un mundo de piedra, inmenso como el espíritu de nuestra religión, sombrío como sus tradiciones, enigmático como sus parábolas, y todavía no tendréis una idea remota de ese eterno monumento del entusiasmo y la fe de nuestros mayores, sobre el que los siglos han derramado a porfía el tesoro de sus creencias, de su inspiración y de sus arts. En su seno viven el silencio, la majestad, la poesía del misticismo, y un santo horror que defiende sus umbrales contra los pensamientos mundanos y las mezquinas pasiones de la tierra. Pero si grande, si imponente se presenta la catedral en nuestros ojos a cualquiera hora que se penetra en su recinto misterioso y sagrado, nunca produce una impresión tan profunda como en los días en que despliega todas las galas de su pompa religiosa, en que sus tabernáculos se cubren de oro y pedrería, sus gradas de alfombra y sus pilares de tapices. Entonces, cuando arden despidiendo un torrente de luz sus mil lámparas de plata, cuando flota en el aire una nube de incienso, y las voces del coro, y la armonía de los órganos y las campanas de la torre estremecen el edificio desde sus cimientos más profundos hasta las más altas agujas que lo coronan, entonces es cuando se comprende, al sentir la tremenda majestad de Dios que vive en él, y lo anima con su soplo y lo llena con el reflejo de su omnipotencia. El mismo día en que tuvo lugar la escena que acabamos de referir, se celebraba en la Catedral de Toledo el último de la magnífica octava de la Virgen. La fiesta religiosa había traído a ella una multitud inmensa de fieles, pero ya esta se había dispersado en todas direcciones, ya se habían apagado las luces de las capelas y del altar mayor, y las colosales puertas del templo habían rechinado sobre sus goznes para cerrarse detrás del último toledano, cuando de entre las sombras, y pálido, tan pálido como la estatua de la tumba en que se apoyó un instante mientras dominaba su emoción, se adelantó un hombre que vino deslizándose con el mayor sigilo hasta la verja del crucero. Ali la claridad de una lámpara permitía distinguir sus facciones. Era Pedro.
Que había pasado entre los dos amantes para que se arrastrara al fin a poner por obra una idea que solo el concebir la había arizado sus cabellos de horror? Nunca pudo saberse. Pero él estaba ali, y estaba ali para llevar a cabo su criminal propósito. En su mirada inquieta, en el temblar de sus rodillas, en el sudor que corría en anchas gotas por su frente, llevaba escrito su pensamiento. La catedral estaba sola, completamente sola, y sumergida en un silencio profundo. No obstante, de cuando en cuando se percibían como unos rumores confusos, chasquidos de madera tal vez, o murmullos del viento, o quién sabe? ¿Acaso ilusión de la fantasia, que hoy y palpa en su exaltación lo que no existe, pero la verdad era que ya cerca, ya lejos, ora a sus espaldas, ora a su lado mismo, sonaban como solazos que se comprimen, como rostatilas que se arrastran, como rumor de pasos que van y vienen sin cesar. Pedro hizo un esfuerzo para seguir en su camino, llegó a la verja, y subió la primera grada de la capilla mayor. Alrededor de esta capilla están las tumbas de los reyes, cuyas imágenes de piedra, con la mano en la empuñadura de la espada, parecen velar noche y día por el santuario a cuya sombra descansan todos por una eternidad. Adelante. Murmuró en voz baja, y quiso andar y no pudo. Parecía que sus pies se habían clavado en el pavimento. Bajó los ojos, y sus cabellos se erizaron de horror, el suelo de la capilla lo formaban anchas y obscuras losas sepulcrales. Por un momento creía que una mano fría y descarnada le sujetaba en aquel punto con una fuerza invencible. Las moribundas lámparas, que brillaban en el fondo de las naves como estrellas perdidas entre las sombras, oscilaron a su vista, y oscilaron las estatuas de los sepulcros y las imágenes del altar, y osciló el templo todo con sus arcadas de granito y sus muchones de sillería. Adelante. Volvió a exclamar Pedro como fuera de sí. Se acercó al era, y trepando por ella subió hasta el escabel de la imagen. Todo alrededor suyo se revestía de formas quiméricas y horribles, todo era tenebroso y luz dudosa, más imponente aunque la obscuridad. Solo la reina de los cielos, suavemente iluminada por una lámpara de oro, parecía sonreír tranquila, bondadosa, y serena en medio de tanto horror. Sin embargo, aquella sonrisa muda y inmóvil que le tranquilizara un instante, concluyó por infundir el temor, un temor más extraño, más profundo que el que hasta entonces había sentido. Torno empero a dominarse, cerró los ojos para no verla, extendió la mano con un movimiento convulsivo y le arrancó la ajorca de oro, piadosa ofrenda de un santo arzobispo, la ajorca de oro cuyo valor equivalía a una fortuna. Ya la precia estaba en su poder, sus dedos crispados la oprimían con una fuerza sobrenatural, solo restaba huir con ella, pero para esto era preciso abrir los ojos, y Pedro tenía miedo de ver la imagen, de ver los reyes de las sepulturas, los demonios de las cornisas, los endragos de los capiteles, las fallas de sombras y los reyes de luz que se mejían a blancos y gigantescos fantasmas, se movían lentamente en el fondo de las naves, pobladas de rumores temerosos y extraños. Al fin abrió los ojos, tendió una mirada, y un grito agudo se escapó de sus labios. La catedral estaba llena de estatuas que, vestidas con luengos y no vistos ropajes,
habían descendido de sus huecos, y ocupaban todo el ámbito de la iglesia, y le miraban con sus ojos sin pupila. Santos, monjas, angeles, demonios, guerreros, damas, pies, cenobitas y villanos, se rodaban y confundían en las naves y en el altar. Asus pies aficionaban, en presencia de los reyes, de hinojos sobre sus tumbas, los arzobispos de mármol que el había visto otras veces, inmóvil sobre sus lecos mortuorios, mientras que arrastrandos por las losas, trepando por los mochones, acarucados en los dosels, suspendidos de las bóvedas, pululaban como los gusanos de un inmenso cadáver, todo un mundo de reptiles y alemanes de granito, quimericos, deformes, horrorosos. Ya no pudo resistir más. Los scenes le latieron con una violencia espantosa, una nube de sangre obscureció sus pupilas, arrojó un segundo grito, un grito desgarrador y sobrehumano, y cayó desvanecido sobre el aire. Cuando al otro día los dependientes de la iglesia le encontraron al pie del altar, tenía un lahorcado de oro entre sus manos, y al verlos aproximarse exclamó con una estridente carcajada, suya, suya. El infeliz estaba loco. Poesías los dos conejos por entre unas matas, seguido de perros, no dire coria, volaba un conejo. De su madriguera salió un compañero, y le dijo tant. Amigo, ¿qué es esto? ¿Qué ha de ser? Responde, sin aliento luego. Dos picaros galgos me vienen siguiendo. Si, replica el otro, por ali los vio, pero no son galgos. Pues, ¿qué son, potencios? ¿Qué? Potencios dices? Si, como mi abuelo. Galgos y muy galgos, bien vistos los tengo. Son potencios, vaya, que no entiendes de eso. Son galgos, te digo. Digo que potencios. En esta disputa, legando los perros, pilan descuidados a mis dos conejos. Los que por cuestiones de poco momento de lo que importa, levens este ejemplo. El pato y la serpiente orales de un estante diciendo estaba un pato, a que animal dio el cielo los dones que me ha dado? Soy de agua, tierra y air, cuando de andar me canso, si me antoja, vuelo, si me antoja, nado. Una serpiente astuta, que le estaba escuchando, le llamó con un silbo, y le dijo, "Sio guapo, no hay que echar tantas plantas, pues ni anda como el gamo, ni vola como el sacer, ni nada como el barbo. Y así tenga sabido que lo importante y raro no es entender de todo, sino ser diestro en algo. El jabali y la zora sus horribles colmillos aguzaba un jabali en el tronco de una encina, la zora, que vecina del animal certizo se miraba, le dice, extraño el verde, siendo tú en paz, señor de la bellota, cuando ningún contrario te alborota, que tus hermosos de esa suerte. La fiera respondió, tenga entendido que en la paz se prepara el buen guerrero, así como en la calma el marinero, y que vale por dos el prevenido. A todo hay quien gain Juan, que es pescador de cana, se pasa el día pescando, y Pedro lo está mirando con una sonrisa extraña. Pasan 2 horas o 3, en las que Juan nada pesca, y con sorna picaresca le dice Pedro después, tu ocupación singular mucho te ha de divertir,
pero me quieres decir que hay más tanto que pescar? Y alwar aquella fresca, volviendo Juan de pronto, le contesto que hay más tanto? Esther mirando al que pesca. El paral un paral una piedra tiro un muchacho, y una para exquisita soltali el arbol. Los almas nobles, por el mal que le hacen, vuelven favors. El globito azul y maraba un niño asombrado, con expresión carinosa, un globo de azul pintado, por un hilo sujetado a su mano cuidadosa. El globo, con lento vuelo, en el aire se mecía, y el hermoso pequeñuelo, con infantil alegría, por verlo maraba al cielo. A pesar de su viveza y su alegre desalino, sire tu celo de tristeza marchitaba la pureza de la sonrisa del niño. I. Que cuando preguntaba por su madre, con amor, está en el cielo, escuchaba, y en el cielo la buscaba con inocente candor. Tu miraba el globo tranquilo el niño, con dulce arrabo, cuando, rompiendos el hilo, remontos al cielo el globo, cual sin el buscara asilo. No perdió al tierno infante pena, lanto ni agonía ver que el globo se perdía, antes bien, en su semblante se retrato la alegría. Se dejó por consuelo siguiendo su rado vuelo, oh. Que deprisa que va. Mejor. Cuando llegué al cielo, mi madre lo cogerá. Fusiles y muñecas Juan y Margot, dos angeles hermanos, que embellecen mi hogar con sus cariños, se entretienen con juegos tan humanos que parecen personas desde niños. Mientras Juan, de 3 años, es soldado y monta en una cana indibal y yuca, besa Margot con labios de granado los labios de cartón de su muñeca. Los en los dos sus inocentes galas, y alegres suenan en tan dulces les os, el, que cruza sereno entre las balas, ella, que arrolla un niño entre sus brazos. Puesto el hombro el fusil de hoja de lata el capiz de papel sobre la frente, alienta al niño en su inocencia grata el orgullo viril de ser valiente. Quiza, piensa, en sus juegos infantiles, que en este mundo que su afán recrea, son como el suyo todos los fusiles con que la torpe humanidad pelea. Que pasan poco, que sin odios lucen, que es igual el más débil al más fuerte, y que, sisedisparan, no producen humo, fragor, consternation y muerte. Oh misteriosa condición humana. Siempre lo opuesto buscas en la tierra, ya del amargo por ser anciana, y Juan que vive en paz ama la guerra. Mirando los jugar, mi aflijo y calo, cual será sobre el mundo su fortuna. Suena el niño con armas y caballo, la niña con velar junto a la cuna. El uno corda entusiasmo ciego, la niña arrolla a su muñeca inerme, y mientras grita el uno, fuego, fuego, la otra murmura triste, duerme, duerme. A mi lado antijuegos tan extraños concha, la primogénita, mi mira, es toda una persona de 6 años que charla, que comenta y que suspira. Porque inclina su languida cabeza mientras deshoja inquieta algunas flores. Será la que ha herdado mi tristeza? Será la que comprende mis dolores? Cuando me rindo del dolor al peso, cuando la negra duda me avasalla, se me cuelga del cuello, me da un beso, le saltan las lágrimas, y cala. Sueltas sus trenzas claras y sedosas, y oprimiendo mi mano entre sus manos, parece que medita en muchas cosas al mirar como juegan sus hermanos, inocencia. 9.
Dichosos nombres. Amo tus goces, busco tus cariños, como Honda ser los sueños de los hombres más dulces que los sueños de los niños. Cantos de pájaro tengo yo un pajaro lo que el día pasa cantando entre las flores de mi ventana, y un canto alegre a todo pasajero dedica siempre. Shin mi pajaro lo siempre armonias para alegrar el alma del que camina, o cielo santo, porque no harán los hombres lo que los pajaros. Cuando mi pajaro lo cantos entona, pasajeros ingratos cantos le arrojan, mas no por eso niega sus armonias al pasajero. Shind los leaves alas, cruza las nubes y canta junto al cielo con voz más dulce, paz a los hombres y gloria al que en la altura rige los orbes. Y yo sigo el ejemplo del ave mansa que canta entre las flores de mi ventana, porque es sabido que podas y pajaros somos lo mismo. Canción el clavel que tú me diste el día de la ascensión, no fue clavel, sino clavo que clavó mi corazón. En enero no hay claveles, porque los marquita el hielo, en tu caro los hay siempre, porque lo permite el cielo. From Simon Verde, Bello es vivir. Bello es vivir, la vida es la armonía. Luz, penascos, torrentes y cascadas, un sol de fuego iluminando el día, air de aromas, flores y piñetas, y en medio de la noche majestuosa es a luna de plata, esas estrellas, lamparas de la tierra parisesa, que se ha dormido en paz debajo de ellas. Bello es vivir. Seven el horizonte somer el crepúsculo que nace, y la neblina que corona el monte en el air flotando se deshace, y el inmenso tapiz del firmamento cambia su azul en franjas de colores, y susurran las hojas en el viento, y desatan su voz los ruiseñores. Bello es vivir, la vida es la armonía. Luz, penascos, torrentes y cascadas, un sol de fuego iluminando el día, air de aromas, flores y piñetas. From indecision, excelsior. Porque los corazones miserables, porque las almas viles, en los fieros combates de la vida en luchan en resisten? El espíritu humano es más constant cuanto más se levanta, Dios puso el fango en la llanura, y puso la roca en la montana. La blanca nieve que en los hondos valles derrites ladra, en las altivas cumbres permanece inmutable y eterna. Ramas, 13 tu pupila es azul, y cuando rise, su claridad suave me recuerda el trémulo fulgor de la mañana que en el mar se refleja. Tu pupila es azul, y cuando laras, las transparentes lágrimas en ella se me figuran gotas de rocío sobre una violeta. Tu pupila es azul, y si en su fondo, como un punto de luz, radia una idea, me parece en el cielo de la tarde una perdida estrella. Ramas, lii volveran las obscuras golondrinas en tu balcón sus nidos a colgar, y, otra vez, con el ala a sus cristales jugando lamarán, pero aquellas que el vuelo refrenaban tu hermosura y mi dicha a contemplar, aquellas que aprendieron nuestros nombres. Esas, no volverán. Volveran las tupidas madreselvas de tu jardín las tapias a escalar, y otra vez a la tarde, on más hermosas, sus flores se abrirán, pero aquellas, cuajadas de rocío, cuyas gotas marabamos temblar y caer, como lágrimas del día. Esas, no volverán. Volverán del amor en tus oídos las palabras ardientes a sonar, tu corazón de su profundo sueño tal vez despertará, pero mudo y absorto y de rodillas, como se adora a Dios ante su altar,
como yo te he querido, desenganate, así no te querrán. Notes: the heavy figures indicate pages, the light figures, lines. Los Consejos de un Padre José Echegaray, B. Madrid, 1833. Echegaray has been Professor of Engineering in the Engineering College, Madrid, Member of Parliament, Cortes, and Minister of Commerce, of Education, and of Finance. He is the most prominent Spanish dramatist of today. In 1907, the Nobel Prize of $40,000 for excellence in idealistic literature was divided between Echegaray and the Provençal poet, Federico Mistral. The dramas of Echegaray, though sometimes commonplace and often gloomy, treat modern social problems with great skill. Among the best known are El Gran Galeoto, O Locura o Santidad, El Poder de la Impotencia, El Loco Dios, and Mancha que Limpia. 1-1-2-3 Rey Futuro, Future King. A qualifying adjective usually follows its noun. 1-5 Le daba, was giving him. A personal pronoun object usually precedes its verb. 1-7 Del hombre, from man. The article is required because the noun is used in a general sense to denote all of the thing or class it names. Le decía, he said to him. Note that a personal pronoun subject may be omitted. No pretendas, do not attempt. The subjunctive, and not the imperative, is used in a negative command. 1-10 Domi alas, subdue them. The personal pronoun object follows the positive imperative, and is attached to it so that the verb and pronoun form one word. 1-16 Le podrías lanzar, you could hurl him. Note that Le is the object of lanzar. 1-19 Losta, those of. 1-24 Tendra, can he have. The future indicative may be used instead of the present, to denote probability or conjecture. 1-25 Orgullosus, proudly. A predicate adjective is often used instead of an adverb. 2-2 La, his. The definite article is often used instead of a possessive adjective. 2-8 Murió el León Padre. Note that the subject often follows the verb. 2-10 Este, the latter. 2-11 Los Leones, lions. See note, page 1, L7 Se tendió, he stretched himself out. Note that se is here to be translated by the reflexive pronoun himself. 2-13 Se quedó, he remained. Note that se is not to be translated. 2-14 Se unieron, were brought together, or were united. Note that the reflexive is to be translated here, as often, by the passive voice. 2-18 A, with. Hitso rodar, he rolled, lit, he made to roll. 2-19 Hasta cerrar, until he closed. 2-25 Fu sonando con, he was dreaming of. But few is from ir, see ir in vocabulary. 2-27 Syria, could, be. The conditional indicative may be used to denote remote or past probability. See note, page 1, L24. 2-28a, do not translate. 2-31 Debia de ser, it must have been. 3-8 Se dice, is said. 3-9 El hombre, man. The preposition a is usually required before the direct object of a verb, that denotes a definite person or thing personified. 3-13 Sele enredue una pierna, wrapped itself about one of his legs. Note that le equals his. 3-22 K, 4. 3-24 Serpient is the subject of forcejó. 4-3 por, on account of. 4-4 Me como, do not translate me, which is a dative of interest, or ethical dative. Los que,
those that. 4 to 18 a buskar, let us seek, lit, to seek. 4 to 19 poor, with regard to. 4 to 20 lo rastrero y venenoso, his crawling and venomous ways. Aquian, le, whose. These are datives of possession, and le is redundant. 4 to 23 valiente, see note, page 1, L25. 4 to 28 me, a me, translate with an emphatic me. 4 to 31 tendra, must have. This is the future of probability or conjecture. 5 to 1 como no shan, unless it be. 5 to 16 Syria. Could, be, conditional of probability or conjecture. 5 to 21 al hablar, when speaking. Note that Spanish al plus infinitive equals English upon or when plus present part. 5 to 22 debería, should. 5 to 24 al que, the one who. 6 to 8 akal que, that one who. 6 to 13 esk, the fact is that. Visas, see ves. Note that a word ending in z forms its plural in ces. 6 to 15 has de saber, you are to, or must, know. 6 to 18 lucha is subject. 6 to 22 al darl leon, when the lion gave. Note that, by exception, al dar can not well be translated when giving, since the verb has a subject, leon. 6 to 24 le, his, dative of possession. 6 to 27 bregar, struggling. Note that the infinitive, after a preposition, is usually to be translated by the English present participle. 6 to 28 debeware, I should, or ought to, have run away. 7 to 4 le is in apposition to al leon. Do not translate le. 7 to 8 los culpables, etc. The English word order is elos son los culpables, the guilty ones. 7 to 10 debia, it ought to have done. 7 to 11 volviendos, turning about. Note that the personal pronoun object follows the present participle, and is attached to it. 7 to 13 le, at him. 7 to 16 se la arrancar, I shall take it off of him. 7 to 19 para si, to himself. 7 to 25 hey I must, lit, one must. Casilda Antonio de Triba y Quintana, B 1821, in the Basque country of northern Spain, D 1889. Triba was a poet and writer of popular tales. He was conservative and monarchic, but he loved the common people and delighted in collecting their traditions, which he worked over and embellished to suit his taste before publishing. His works are pervaded by a genial, kindly humor. Works, verse El Libro de los Cantares and El Libro de las Montanas, Tales Cuentos Populares, Nuevos Cuentos Populares, Cuentos de Color de Rosa, Cuentos Campesinos, Narraciones Populares, Cuentos de Madres y Hijos, El Casilda is one of the prettiest, perhaps the prettiest of the many Spanish Moorish traditions. Triba took the story from a Spanish poem by the Jesuit Pedro de Reynosa, printed at Madrid in 1727, and he put it into simple, graceful prose. Saint Casilda is held in a special veneration in the province of Burgos. The student of Spanish literature must keep in mind that the Mohammedan Moors and Arabs entered Spain from Africa in 711 and became possessed of a large part of the peninsula, and it was only after 7 centuries of warfare that the Spaniards were able to reconquer the entire country, with the capture of Granada, in 1492. The Moorish invasion has left a deep impress on the Spanish race, on the character of the people, and on their languages and customs. 88 to 2 Fernando el Grande, the first king of Castile,
1037 to 1065. 8 to 11 Pierden a la que, lose the one who. 8 to 12 Maria. The Spaniards worship the Virgin Mary perhaps more than any other people do. 8 to 13 Fu crescendo, was growing, fu is pret ind of ir, cir in vocabulary. 8 to 14 Sele murió su madre, her mother died. 8 to 18 Habia, there were. Cf. the President ind he. 8 to 22 Oyo, etc. The English order would be, Oyo a los pobres cautivos gemir. Usually, a dependent infinitive immediately follows war, ver, mirar, hacer, etc. 8 to 23 Leno su corazón equals su corazón Leno. 9 to 3 Señor Padre. My Lord and Father. 9 to 4 Quitales, take from them, lay is dative of separation. 9 to 6 Learn the subjects, padres, etc., follow. 9 to 14 Laraba, etc., he had been mourning for a year. 9 to 18 Profeta equals Mohammed. 9 to 23 K, 4. 9 to 24 Quian, he who. Note that Quian is the subject of both Miras and Abiga. 10 to 5 No Habra, there will not be, cf. the President ind Hk, 4. 10 to 7 Extermin is subjunctive because the antecedent of K is indefinite, any believer who does not destroy. 10 to 14 Pasir su tristeza, to walk sadly. 10 to 16 Quentin, it is told, or they tell. The subject is indefinite. 10 to 26 Nazarenos is subject of Gemian above. 11 to 5 Volvio a present arse su paso, appeared before her again. For this use of volver, see vocabulary. 11 to 9 Al volver, upon turning the corner of. 11 to 14 Ora is subject of Mishia. 11 to 16 War, see note, page 8, L22. 12 to 3 Historia is subject of Cuenta. 12 to 4 Coloraba, perlas, gushing forth, it reddened the string of white pearls, teeth. 12 to 8 Viendo, see note, page 8, L22. 12 to 13 Pero si impotent, etc. equals Pero si la ciencia de los primeros había sido impotent, la ciencia de los segundos era también impotent. 12 to 16 Al que salve, to anyone that will save. 12 to 20 K, 4. Note that K often equals the conjunction for. 12 to 24 He quien puta, there is anyone who can. 12 to 25 K venga, let him come. 13 to 2 Al que devolviera, to him, or the one, who would restore. 13 to 9 Bondad is subject of inspiraba. 13 to 22 Designando al medico su hija, pointing out his daughter to the physician. 13 to 25 Honda completar, shall complete, or are to complete. See Haber in vocabulary 14 to 9 Parecido, 9a, like that which in her childhood. Note also that esclava is the subject of habia contado, and bienaventurados of Sensation. 14 to 21 LK, he who. Hija de Hiro, see Mark v, 22 to 43. La Florecita Azul Maria del Pilar Sanus de Marco, B 1835, D 1893. Sanus was a mediocre but indefatigable writer of stories that are often diffuse or sentimental. Some of her stories for children are popular. 15 to 1 N, at 15 to 5 Padres, parents, is subject of quitaban. Note that the noun subject usually follows the verb in subordinate clauses. 15 to 12 Se vayan, were seen. 15 to 20 Fue posars, rested, lit, went to rest.
15 to 22 Dejo war, uttered, lit, let hear. 16 to 10 Sustio loke, that happened which. 16 to 14 Iba, she would go, or she used to go. The imperf. Here, as often, denotes continued or repeated action. 16 to 21 Mosque, except. Habia, there was. 16 to 24 Lavaba a pacer, drove, or took, out to graze. 16 to 31 Ni, even. 17 to 3 Atracosa K, anything else than, or anything except 17 to 14 Aquian Serviata, whom she served as. 17 to 22 A Los Pocos Dias, in a few days. 17 to 30 Todo Loque, de air y de luz, all the air and light that. 18 to 7 Alcair la tarde, at nightfall. Note that tarde is the subject of Cair Ledio febra, he was stricken with fever. 18 to 8 Huboda, had to. Otro, next. 18 to 19, al entrar en, upon entering. 18 to 20 Hitso tirer todo loque, he had everything thrown away that. 18 to 25 Soy yo mismo, I myself am. 18 to 28 Dan dome, by giving me. 18 to 30 Daria yo, I would give. La Nina del Vigia Manuela de la Pina Cuellar. The little story La Nina del Vigia is popular, and it is found, in more or less mutilated form, in libros de lectura, readers, that are used in the schools of Spain and Spanish America. 2020 to 1 La Nina del Vigia, the lighthousekeeper's daughter, lit, little girl. 20 to 3 Se enciende, is lighted. Note how often, in this story, the reflexive is best translated by the English passive. 20 to 6 in, as often, when used with manera. 20 to 13 Shan K, have to, or must. 20 to 20 No se podia atravesar, it was impossible to pass over. 20 to 21 Al dia, a day. 21 to 5 Sabiendo ellos, since they knew. Note that the president part usually precedes its subject. 21 to 6 Habien de passer, would pass, or were to pass, Habien de passer is almost equivalent to passarian. 21 to 10 Legado que hubo equals luego que hubo legado. 21 to 11 Le ataron de pies, they tied his feet. 21 to 14 Impatient, see note, page 1, L25. 21 to 16 Ya se vean las olas estrellas, the waves were already seen dashing. 21 to 18 Diran las 6 o'clock struck. 21 to 20 A las 7 y media, at 7:30. 21 to 26 N, at. Omit here in translation, as usually before a subordinate clause. 21 to 30 Hitso loose, struck a light. Probo si, podia, she tried, to, lit, she tried if she could. 22 to 1 Le faltaba, she lacked, lit, was lacking to her. 22 to 3 Ya iba a cent ars, she was just going to sit down. 22 to 6 Lo suficiente, sufficiently. Tony Enrique Pérez Escrich, B 1823 in Valencia, D 1897. Pérez Escrich is a writer of plays and pleasant stories in a simple, direct style. The subject treated in Tony, that of a dog that is mistakenly believed to be mad, is taken up again and treated more fully and more happily in Fortuna. Works, El Maestro de Baile, play, Curada al Dia, play and novel, El Martyr del Golgota, Un libro para mis nietos,
ETAL 2323 to 2 Asigureros. The familiar vosotros and os are often used in writings and in public address. 23 to 5 Con solo ver, merely from seeing. 23 to 7 Sele sacrifica, one sacrifices him, or he is sacrificed. The verb is impersonal por si, see por si, under por, in vocabulary 24-24 to 1 reducida a, which was merely to. 24 to 3 do not translate. See note, page 21, L26 mean tras Tony Villara, as long as Tony should watch over, Villara is subjunctive of indefinite future time. 24 to 11 Sele Sitaba, a business appointment was made with him. 24 to 12 El Dia Cuatro, the fourth, or the fourth day. 24 to 13 Debia, was to. 24 to 18 20 mil reals, how many pesetas are there? 24 to 21 de El Palomar, de El is written instead del, because El forms part of a proper noun. 24 to 25 del que, ylk, of the one who, and the one who. 24 to 26 sustio lo que sust, that happened which happens. 25 to 1 que era donde, where, lit, which was where. 25 to 5 consent, let it be understood. The subjunctive has here the force of an imperative. 25 to 7 se haria, should be made. 25 to 9 los que resultaran, those that should turn out to be, or should be found. 25 to 10 mas que aquí, anywhere else than right here. 25 to 11 lo dejas, you may leave it alone. The present ind has here the force of a future ind used imperatively. 25 to 19 la que había emprendido Pablo, that which Paul had taken. 25 to 29 como si tratara, as if he were trying to. 26 to 11 nuevamente is redundant, do not translate volvió a colocarse, placed himself again. 26 to 12 ostachacar, con, until he struck, against. The infinitive is used here because the main and the subordinate verbs have the same subject. 26 to 22 a quien, de Cyril, whose master does not understand what he means. 26 to 27 sin que soltera, without his letting go of. 27 to 10 al aderdimiento, the a of al indicates that aderdimiento is the object of the verb. 27 to 15 por, with. 27 to 19 dandeli, by giving him. 28 to 20 después de muerto, after death, lit, after dead. 28 to 31 fu perdiendo, lost, lit, went losing. 29 to 6 perdona, pardon me. 29 to 7 lavarte, carry for you, te is ethical dative, dative of interest, ya lo ves, you see now. 29 to 11 hada, shall. 29 to 13 lava por nombre, has borne the name of. The present ind is used, since the act or state still continues. Pescador de Cana Eco Beto Garcia Ladaviz, B 1850, a writer of commonplace, and sometimes coarse, stories. He is at his best in Pescador de Cana. Other works are Fuego y Cenizas, verse, and several volumes of short stories. 30 to 1 Cubierta la cabeza equals la cabeza cubierta. 30 to 5 El bueno de Xavieri, the good Xavieri. 30 to 7 Al pasar por allí, upon passing by there. 30 to 9 Y no siempre eran los chicos los que equals Y los chicos no eran siempre los que, the ones who. 30 to 17 Antes de hacerse Xavieri, before Xavieri became.
Note that Shavirai is the subject of Hassers. 30 to 20 lira, when about to, lit, upon going to. 30 to 21 sele Atalanto Algano, someone got ahead of him. 30 to 22 por el concebidas equals concebidas por el. 30 to 23 lo que no. Nunca, what he never fully understood. 30 to 24 chascos is the subject of perdition. 30 to 25 como no les había pasado lo mismo, why the same thing had not happened to. 31 to 1 Alistablesers, when they went into business. 31 to 3 Angivo, he was, lit, he went. 31 to 11 se, to themselves, or to one another. Al verl, upon seeing him. Note again this common use of al with the infinitive. 31 to 12 Shavirai is the subject of tre. 31 to 13 se supo, it was known. 31 to 14 no hubo quien no diges, there wasn't anyone who didn't say. 31 to 23 le is redundant, do not translate. It is in apposition to pescator. This idiom is very common in colloquial Spanish. 31 to 25 de tarde en tarde, some afternoons, lit, from afternoon to afternoon, sele vea, he was seen, or they saw him. 31 to 29 que pesca, the catching of which. 31 to 30 que. Le pagaban a subido precio, for which, paid him a high price. 32 to 1 ho había nadia que, lavara, there wasn't anyone who brought. 32 to 2 la de Shavirai, that of Shavirai, or Shavirais. 32 to 4 iba durando una y otra semana, lasted week after week. 32 to 5 a los dos meses, after 2 months. 32 to 7 fu la noticia extendiendos, the report spread. 32 to 8 ya no volvieron a gritarle, no longer shouted at him. 32 to 14 en evitar que nadie me vias, to avoid being seen, lit, in avoiding that anyone should see me. 32 to 20 a que acertasen el sitio, to the risk of their finding the place, lit, to that they should hit upon the place. 32 to 26 levantos equals se levanto. 33 to 4 del de mas alla, from one farther away. 33 to 9 si queras, can you indeed expect, queras is future of conjecture se pud, one can. 33 to 11 como que no? Why not? 33 to 12 los tres, u3. Confusion de un crimen Armando Palacio Valdez, B 1853 in the Asturias. Palacio Valdez is a journalist and novelist. He began as a realist, but his later works have become more and more idealistic. He is a careful, direct writer, elegant in diction, and he excels in psychological analysis. Palacio Valdez and Pérez Galdós are probably the strongest and the best-known Spanish novelists of today. Works: Marta y María, El Idilio de un Enfermo, José, El Cuarto Poder, La Hermana San Sulpicio, La Espuma, La Fe, El Maestrante, La Alegría del Capitán Ribbit, La Aldea Perdida, ETAL 34 to 1 Salón del Prado, C. Prado and Salón, in vocabulary 34 to 1 on No había gente, there were not yet any people. 34 to 14 Sin que, perdizen de vista, without, losing sight of. 34 to 17 En una silla metálica de las que equals en una de las sillas metálicas que. Both constructions occur, but the first is considered the better. 34 to 18 Me pues a, si ponerse, in vocabulary 34 to 25 Gravedad is the subject of Lamo. 35 to 2 Alegría is the subject of Causaba.
35 to 10 Vestido de marinero, in a sailor suit, lit, dressed as a sailor. 35 to 14 Luisa, see this name, and those that follow, in the vocabulary 35 to 15 le tiro por los, pulled his. 35 to 18 Hoy exclamar a Luisa equals Hoy a Luisa que exclamaba. 35 to 30 De su misma edad, of the same age as they. 36 to 2 Debía de ser, must have been. 36 to 9 Visto lo cual por su amiga, her friend having observed this, lit, which seen by her friend, dot. 36 to 11 Lo que la ponía, what made her. 36 to 13 Ya no, si ya no, under ya, in vocabulary 36 to 16 Mañana hace un mes que equals hara, it will be, un mes mañana que. 36 to 17 A me, translate by an emphatic me. The double construction is here used for emphasis tota la tarde la passe equals passe tota la tarde. The redundant la is here used because the object precedes the verb. 36 to 18 te lo, so, pude deser equals pude desertello. 36 to 22 Lo éramos desde hacia dos meses equals hacia dos meses que lo éramos, had been. The imperfect is used, as the condition still existed, lo takes the place of novios omit in translation, or translate engaged. 36 to 23 Al entrar en, as I was going into. 36 to 24 Echo a correr, see etcher, se, a, under etcher, in vocabulary 36 to 26 Le había gustado, does this mean he had liked me or I had liked him, Le quería equals Le quería al, ckra, in vocabulary 36 to 27 N, see vocabulary que era la que, which was the one that. 36 to 29 A Luisa. Paco Núñez equals también Paco Núñez había escrito a Luisa, for the use of le, see second note, L17. 36 to 31 Le Dige, said to him, Paco, en el paseo, on Sunday afternoons and on other holidays, groups of young women accompanied by older persons, and groups of young men, stroll up one side of the paseo and down the other. Often they will go in opposite directions so that they may speak in passing. In Spain and in Spanish America, as in all Latin countries, young men and young women, not closely related, may not walk out together unless they are engaged to be married, and even then they must be accompanied by an older person, usually the young woman's mother. 37 to 1 KSI, yes. This expression may have its origin in dice KSI, he says so. A la otra vuelta, when we went around again, lit, at the next turn, dot. 37 to 6 Una vez bailando, once when we were dancing. In the Latin countries it is usually considered harmless to dance on Sundays after returning from Mass, and the most devout Christians may do so. Estaba equals el estaba. 37 to 10 A la salida del colegio, as I came from school. See colegio in vocabulary 37 to 14 AK continuous, for her to continue. 37 to 23 Metido en, standing in, lit, packed closely in. 37 to 28 El de la criada, the servants. 37 to 29 Le dejé ir mojandos hasta casa, I let him go on getting wet all the way home. 37 to 31 Fuque, it was because. 38 to 1 Sele anudo la voz en la garganta, the words choked in her throat. 38 to 3 Se la cuedo mirando equals Se cuedo mirándola. 38 to 10 Sin que, perdizan, without, they're losing. 38 to 23 Debió pasar, must have passed. 38 to 25 Destacos equals Se destaco. Note,
Finally, that a personal pronoun object may follow any verb that comes first in a clause. Le echo los brazos al cuello, threw her arms about her neck. 38 to 31 dejoda, sino, or ni, dejarda, under dejar, in vocabulary 39 to 1k is expletive, do not translate. Economia practical Luis Taboada, B 1848 at Vigo in Galicia, D 1906. Taboada is a playwright and novelist, but he has probably excelled in the humorous articles that he has written for the daily press. There is a good American edition of some of these humorous sketches, Cuentos Alegres, edited by Professor Murray Anthony Potter of Harvard University, Boston, 1907. The editor of Spanish Tales for Beginners has pleasure in acknowledging his indebtedness to Professor Potter. 40 to 7 Quiero que sí, I wish it to be. 41 to 6 Despuesta, Rebogen, after getting them to throw off. 41 to 19 Hace pocos días tuvo que, a few days ago he had to. 41 to 30 Oiga usted, listen. 42 to 2 Pongas usted en razón, be reasonable. 42 to 4 He dica que no, do not translate que. 42 to 7 El de los Pajaros, the bird dealer, lit, he of the birds. 42 to 12 Con que ya lo sabe usted, well, you understand, lit, so you already know it. 42 to 15 N, 4. De Viage Luis Taboada, see note, page 40. 43 to 4 Hata, is to. 43 to 9 A la que tradada, which she tries to, que alone would be ambiguous, as it might be subject or object, but a la que must be the object. 43 to 16 Diggle v que no se molest, tell it not to trouble itself. 43 to 25 Los demás viajeros consumos, the rest of us succeed in, lit, we other passengers. 44 to 12 Salvador equals Amos Salvador, at one time Minister of Finance, a member of the Liberal Party. 44 to 16 En estas y las otras equals En estas y otras cosas, in the meantime. 44 to 17 Poco menos que, almost, lit, little less than. 44 to 30 que no. No. 45 to 2 se las calza, puts them on. 45 to 24 Como quieres que esté un hombre? How do you expect a man to be? Temprano y con Sol Emilia Pardo Bazán, B 1851 in Galicia, a literary critic and novelist. Pardo Bazán is considered the most highly cultivated and the most forceful contemporary writer amongst the women of modern Spain. Works: Los Pozos de Ulloa, La Madre Naturaleza, El Cisne de Villamerda, De mi Tierra, Pascual López, La Cuestión Palpitante, etal 46 to 7 de, with 46 to 10 Le Centaba a las Mil Maravillas, was wonderfully becoming to her. 46 to 12 Sobre poco más o menos, see under más, in vocabulary 46 to 17 Quien, one who. 46 to 21 Ahi va dinero, there's the money. 47 to 5 Al decir esto el empleado equals cuando el empleado dijo esto. Note that empleado is the subject of decir. See note, page 6, L22. 47 to 6 Damisela, why can Damisela not be the object of habeas soltitude? 47 to 17 Sono la campana equals la campana sono. Note how often the subject follows the verb in this story. 47 to 20 Fuizan, might be. 47 to 25 Del, in the. 48 to 9 Kle Ensnace, to show him.
48 to 13 Tengo la colección completa equals la colección está completa. 48 to 19 Este no lo tengo yo equals yo no tengo este, but este is more emphatic in the first sentence. 48 to 23 Se pusis color de, turn the color of. Note the subj with como, as como se pusis equals poniendos. 48 to 27 Te de decir una cosa, I have something to tell you. 48 to 28 Dimi la si de, in vocabulary 49 to 1 Hkir, si hk under haber, in vocabulary 49 to 7 Kle había de suster algo raro, that something unusual, would, or was to, happen to him. 49 to 9 Con, si sonar con, in vocabulary 49 to 10 Coleccionaba, sonaba, why must these be translated by the English pluperfect indicative? 49 to 18 Constandalia, as it was clear, or evident, to. 49 to 19 Habia is here the imp. Ind of he. 49 to 25 Loque me ibas a desir equals loque, what, ibas a deserm. 49 to 28 Si, note that Si here means why or indeed, and not if. 50 to 4 Echo A equals empso A 50 to 10 Se hala un alma enamorada equals un alma se hala enamorada. Note un, where L would be used, before a feminine noun beginning with stressed A. It is considered better form to use una. 50 to 14 No. Mas kn, only of. 50 to 17 Novios en regla, real lovers. Here novio does not mean formally betrothed. 50 to 19 Se hablabada, they were speaking of. 50 to 24 Jesus, Maria y Jose. Great heavens! Custom has made this invocation of the Holy Family less sacrilegious in Spanish than in English. Cf. Dios mío, dear me. 50 to 36 Iran, can they be going? See note, page 1, L24 aviso equals avisare. The present ind may often be used for the future 51 to 14k, 2. 51 to 19 La hicimos, we have done it. La is here an indefinite pronoun. 51 to 20 Sirida, see under ser, in vocabulary 51 to 21 Loque, how, or what, a good time, dot. 51 to 28 Por donde seva? See under donde, in vocabulary 52 to 2 A la del inglés equals a la fonda del inglés. 52 to 8 No se les permicio, they were not permitted. Ni on los domingos, the internos, or boarding students, of a colegio are allowed to visit their parents or guardians on Sundays. On other occasions they may leave the confines of the colegio only when accompanied by an instructor. See colegio in vocabulary. El Premio Gordo Emilia Pardo Bazán, see note, page 46. 53 to 25 No lo pasaban mal tampoco, did not have a bad time of it either. 54 to 2 Nadia, anyone. Note the negative pronoun after a comparative, mejor. 54 to 3 Andaban elos de contentos, they were well satisfied. 54 to 26 Alwartal, on hearing this. Hubo equals pret. Of he. 54 to 29 Klk Echaba consignors, that he who gambled with gentlemen. 54 to 30 De locule le peso tanto al Marquis, at which the Marquis was so displeased, lit, on account of which it weighed so upon the Marquis. 55 to 2 Le Cobijaba, had given him shelter. Why imp? Ind in Spanish? 55 to 13 Se colaba el frio por lanica, his neck was getting cold, lit,
the cold was filtering through the nape of his neck. 55 to 15 No nos hotcaer, will not fall to us. 55 to 17 Se los compuso, arranged matters, los is here an indefinite pronoun. Some such word as cosas is probably understood after los. 55 to 18 No sek, some, or other, lit, I know not what. 55 to 31 El Siglo Futuro, an ultra-Catholic paper. 56 to 3 A los 10 segundos de atender, after paying attention for 10 seconds. 56 to 8 No tardo 3 minutos en regresar el enviado equals el enviado regreso dentro de 3 minutos. See tardar, in vocabulary 56 to 11 porque in his efforts, lit, through seeking. 56 to 14 logros brotar, he finally heard, burst forth, lit, he succeeded in hearing burst forth. 56 to 20 Rada y amorosamente equals Rada ment y amorosamente. Note that ment is used with only the last adjective, and note also that the adjectives are feminine to agree with ment. 56 to 26 Sin que fuis pod raso, without his being able. 56 to 27 Echendos lo unos a otros, tossing him from one to another. Note that both se and unos a otros are here reciprocal. 56 to 31 Quieras no quieras, whether he were willing or not, lit, you may be willing or you may not be willing. 57 to 4 Por haber, from having. 57 to 5 Sangra, liquid, or contents, lit, blood. 57 to 11 Note the abbreviations, V equals usted, and D equals don. 57 to 21 Tener el diablo en el cuerpo, to be possessed, lit, to have the devil in one's body. 57 to 26 Como pudizan, as best they could. 58 to 3 Quien voexcencia disponga, whoever your excellency may arrange to. 58 to 9 Sepa voexcencia, may your excellency know, or your excellency should know, Sepa is used imperatively. 58 to 12 Veas val, go to the. 58 to 17 Sin que se atreves, without daring. 58 to 18 Por no arrostrar, for fear of facing. 59 to 2 Si no, not. Here Si simply makes no emphatic. 59 to 8 Dio, he met with. 59 to 11 Abierto el testamento equals cuando el testamento fue abierto. 59 to 12 Por Herdero, as his heir. El libro talonario Pedro Antonio de Alarcón, B 1833 in Granada, D 1891. Alarcón was a journalist, poet, novelist, and writer of works of travel, member of the Council of State, minister to Turkey, etc. He had a lively vein and was often humorous or ironical, but he was seldom a careful writer. Beginning as a writer of frivolous tales for newspapers, he ended as a conservative and a member of the Royal Spanish Academy. Works: El Final de Norma, El Escándalo, El Niño de la Bola, El Sombrero de Tres Picos, El Capitán Veneno, Historietas Nacionales, ETAL 60-62 Rota. The action begins at Rota, one of the many villages on the Bay of Cádiz in southwestern Spain. 60-4 Araque, the fact was. 60-5 Lavabacu Arantad Elaborer, he had cultivated for 40 years. Silavar, in vocabulary 60-10 Había mediado el mes de junio, it was the middle of June, lit, the month of June was half gone. 60-12 A los ejemplares is an object of conocía above. 60-22 Feliz quien se los coma. Happy he who eats them. The pronoun se,
an ethical dative or dative of interest, is best not translated. 6161 to 1 Lastimata Miss Calabazas. My poor squashes. 61 to 5 Graduis, Q into Syria, judge how great must have been, let it judge itself. 61 to 12 Site Encuentro. See Merchant of Venice, Act I, Scene 3. 61 to 16 De KL Las Reconnaissance, of his recognizing them. 61 to 18 Como si lo viera, as truly as if I saw them, lit. It. 61 to 19 Debio de robarmelas, must have stolen them from me is dat of separation. 61 to 20 Se Escaparia, see note, page 2, L27. 61 to 23 Maravilla Sirace, it will be a wonder if. 62 to 7 Villa, Hercules equals Rhoda, and Cadiz. The first belonged to the Duke of Arcos, the second is so called, since tradition has it that Cadiz was founded by Hercules. 62 to 19 Cantarslo, note that lo denotes eso, and se denotes alcalde. 62 to 21 Kano. No, KSI? Yes. The full expressions would probably be, Digo Kano, and Digo KSI. 62 to 23 TO, CTO, in vocabulary 62 to 25 VDS equals ustedes. Note V, VD, and UD comma equals usted. 63 to 3 A quien LE, of whom. The expletive LE refers to quien. Both are datives of separation. 63 to 6 Sa habia de ser. It must have been that very fellow. CSA, in vocabulary 63 to 8 en la del vecino, in his neighbors. Note that vecino, in line 4, means resident. 63 to 9 Admitted a la hipotesis equals la hipotesis habiendo sido admitted de que le han robado, that they stole from you. Note this use of the present perfect with the force of a predright, which is not uncommon in Spain today. 63 to 12 Las suyas, yours, is more distinctive and emphatic than suyas, but the article is usually omitted when the possessive is in predicate. 63 to 14 Conocera, see note, page 1, L24. 63 to 20 Con que usted reconozca, with your recognizing. 63 to 27 Hasta sent ars, until he Saturday 64 to 10 se lo impidieron, prevented his going, lit, impeded it to him lo denotes ears. 64 to 11 El mismo regidor equals El regidor mismo, himself. 64 to 16 Hotaver, must consider, or must be careful. 64 to 24 Por, over. 64 to 31 De donde va cortando, from which he keeps on cutting. 65 to 1 Comprobarse si tal ocul, be proved whether such and such a 65 to 2 O no lo es equals O no es falso. 65 to 19 Los que pudiéramos llamar cicatrices, the scars, as we might call them, cicatrices is the subject of presentabun. 65 to 26 Nada. By all means. This positive force of the exclamatory adverb nada is not uncommon. 66 to 8 Fuis, from ir, kept on. 66 to 9 He debado traerme Manuela, I should have brought Emma away with me. 10 Comermela, do not translate the ethical dative me. El Pájaro en la Nieve Armando Palacio Valdez, see note, page 34. 67 to 5 Murió Hacia un ano, had been dead a year. 67 to 20 Antes de morir, note again that a Spanish infinitive after a preposition is usually best translated by the English present participle había conscido que le dicen,
had gotten them to give. 67 to 24 por modesta que fuis, si por, que, under por, in vocabulary 67 to 25 pasados los, dias equals los, dias habiendo pasado 15 dias, si under dia, in vocabulary 68 to 6 sin salir, si sin mas que, under mas, in vocabulary 68 to 10 que contaba se toques, which, he expected, would be played. 68 to 11 por la caridad, since he was unable to pay for the Mass, or for prayers for the dead. 68 to 19 seasoned, this is one of the many sarcastic flings at Spanish politics in which Palacio Valdez indulges. 68 to 27 la vase empinar, see under empinar, in vocabulary 69 to 2 ya no tuvo, equals ya no tuvo nada que empinar, see ya no and tenor que, in vocabulary 69 to 3 tuvieron, kept. 69 to 6 podian has here the force of hubieran podido que le quitaba a deber, which he still owed them. 69 to 14 de, n, from, to. 69 to 16 el calzado, los pantalones, translate both el and los by with his. 69 to 20 comia lo preciso, see under preciso, in vocabulary 70 to 6 del mejor modo que pudo, as best he could. 70 to 9 el corazón le latia, note that L plus le equals his. 70 to 17 iba venciendo, he was overcoming, little by little, dot. Note that ir with the present participle denotes progressive action. 70 to 22 por locual, see under cual, in vocabulary 71 to 3 vuelta a reunirse equals volvio, or torno, a reunirse. 71 to 28 al legar la noche equals cuando legó la noche. 72 to 1 posada y copiosamente, see note, page 56, L20. 72 to 7 el caer, the falling or fall. Note that the infinitive is here a noun, and is modified by an adjective. 72 to 16 n, do not translate. See note, page 24, L3. 72 to 21 Syria, was probably, cond of probability, lo de siempre, see under siempre, in vocab. The reference here is to the usual command to move on. 72 to 26 apnes pudo, I can scarcely do so. 73 to 1 vamos a ver equals vimos. Sometimes a ver alone is used with the force of vamos a ver si hallamos, after vamos a ver, may be best translated by if we can find. 73 to 7 a ver si legamos, see vamos a ver and hallamos above. 73 to 9 se lo pagará av, will repay you, lit, will pay you for it. 73 to 11 nada de morers equals no diga v nada de morers. 75 to 2 hacia cuatro meses que estaba, the imperf. Ind is used because the act or state still continued at the time. See under hacer, in vocabulary 75 to 29 hasta sentarlo, to a seat, lit, as far as to seat him. 76 to 4 no pudo minosta, see under poder, in vocabulary 76 to 9 cuando se le decurda equals cuando alguno le decurda, see curda, in vocabulary 76 to 15 mi hago como que, see hacers como que, under hacer, in vocabulary 77 to 1 crea escuchar la. Equals crea que escuchable la voz, but the infinitive, escuchar, is better, as both verbs have the same subject. 77 to 3 y todavía quiso añadir más cuidados a los de Santiago, and she sought to show him even greater attention than James had done.
77 to formando traer, see under mundar, in vocabulary 77 to 8 dejandos acariciarda, letting themselves be caressed by. 77 to 16 ak, see under k, in vocabulary 77 to 24 se mi ran los ojos, my eyes close. Sin poderlo remediar equals sin poderlo remediar lo. 77 to 29 escandol, al, throwing, about his. 78 to 6 de jo un guardia de los que equals de jo uno de los guardias que. La Balena del Manzanares Antonio de Triba y Quintana, see note, page 8. 79 to 1 El Manzanares is the river that flows through Madrid. Generally it carries little water, but after heavy rains it sometimes becomes a raging torrent. In the appendix to Cuentos Populars, Triba says that the people of Madrid are twit for having once believed that there was a whale in the Manzanares River, when it was only a floating pack saddle. 79 to 8 Dar el primero, to be the first to give. 79 to 10 Ver Alvar, y salir, todo era uno, it was all one for Alvar to see, and for him to go out, equals as soon as Alvar saw, he would go out. 79 to 13 El gusto de que acudizan, the pleasure of their coming. 79 to 15 Antes que Nadia, before anyone else. 79 to 20 San Isidro, Saint Isidore, the patron saint of Madrid. He lived in the 12th century. It is related of him that he was one day at prayer in his fields, when angels descended from heaven and drove the plough, finishing his ploughing for him. He is also called the Labrador de Madrid. 79 to 21 Sobre si, see under si, in vocabulary 80 to 5 A mas no poder, see under poder, in vocabulary 80 to 6 A poco mas, see under poco, in vocabulary 80 to 7 No lo dejo, it did not stop raining. 80 to 10 Por no tener, on account of not having, or because it did not have. 80 to 11 Aprendiz de Rio, an apprentice of a river. 80 to 17 Mistoles, the wine grower of Mistoles had been mentioned before. He had a wine shop at Mistoles, about 9 miles west of Madrid, and had recently established a branch in the outskirts of Madrid beside the Manzanares. In a meadow between the wine shop and the river the empty wine casks, cubas, were accumulating. 81 to 4 Del Agua Sacarian Vino equals Sacarian Vino del Agua. 81 to 7 War Alvar, for Alvar to hear, see note, page 79, L10. 81 to 19 Coronada Villa del Oso the arms of Madrid show a bear climbing a madrono, see vocabulary. The crest is a crown. 82 to 2 Otra te pigo equals te pegare otra paliza, boftada, or some such word. 82 to 5 Me, from me is dat of separation or privation una va lina, one is full, lit, one goes full. Note that va lina is taken for balena. As a matter of fact, most Spaniards pronounce b and v alike. See the Hillsford Spanish Grammar, 6. 82 to 8 Anda a, see under andar, in vocabulary cfvea hacer lo, go and do it, and ven a hacer lo, come and do it. La cabra de tu madre, your goat of a mother. 82 to 12 do not translate me dan de palos, note this partitive construction with dar, de may be translated by some. 82 to 23 Albarda, CL7 of the same page. 82 to 25 Empanarse un madrono may be freely rendered, to be turned into bears, for their stupidity. La Casa donde Murió Julia de Asensi, a writer of stories that are generally interesting, but are often morbidly sentimental or gruesome. La Casa donde Murió is decidedly gruesome,
but it has the merit of portraying the superstitious nature of a considerable part of the Spanish people. There is a good American edition of some of Asensi's short stories, edited by Professor Edgar S. Ingram, of The Ohio State University, Boston, 1908. The editor of Spanish Tales for Beginners has pleasure in acknowledging his indebtedness to Professor Ingram. 8383 to 1 Camino, see Camino de, under Camino, in vocabulary 83 to 6 Los Cuatro, we four, since the verb is in the first person. 83 to 7 La Señora de López, Mrs. López. López is doubtless her husband's name, hence the de. A Spanish woman usually retains her maiden name after marriage, but adds her husband's name. Thus, if La Señorita Martínez is married to El Señor López, her official name becomes La Señora Martínez de López. Children born of the union may use both names, if they wish, thus, López y Martínez. 83 to 11 Por la que, note that, after a preposition, Asensi prefers el que, la que, etc., to que alone. 83 to 12 Syrian, cond of probability. 83 to 14 Se venerabae, translate was worshipped. 83 to 15 Tini a particular devotion, although Our Lady of Mercy, or of Pardons, is merely one attribute of the Virgin Mary, it is to this attribute that Mrs. López is particularly devoted. 83 to 17 Cle Seguira, to follow him. 83 to 21 Liendos, where were to be read, lit, reading themselves, being read. 84 to 2 Por verla por lo que, translate to see it that. Note por lo que where que alone would be expected. This expletive use of preposition and relative is not uncommon. 84 to 12 Lo de siempre, see under siempre, in vocabulary 84 to 14 Diez años hace que, see under hace in vocabulary 84 to 18 hace 10 años, 10 years ago. Note the different meanings of hace in expressions of time. Compare, 1, hace 3 meses que está aquí, he has been here for 3 months, hace 3 meses que se fue, or se fue hace 3 meses, he went away 3 months ago. 84 to 22 Acaso lo sé yo? How do I know? Lit, do I, perchance, know it? Acaso often indicates improbability, and is best omitted in the translation. 84 to 26 El plazo, in Spanish graveyards a space of ground may be taken for a limited time, plazo, or in perpetuity, according to the amount of money paid. If the time is limited, the grave is opened at the expiration of the time, and the bones are removed to the bone pile. The same ground may then be occupied by another body. The poor who cannot pay are cast into a common grave, where the bodies remain until the bones can be taken away. Often a score of bodies, sprinkled with quicklime to hasten decay, are buried in the same common grave. Although this custom is decidedly repellent, it must be borne in mind that in old and densely populated countries the available ground space is limited. 85 to 1 No digo que no, I do not say that you did not, lit, I do not say that no. 85 to 18 Habrá extranado, future perf. Of conjecture or probability, lo que acaba de ver is the subject of habrá extranado. 85 to 21 Que deseo conozcas, which I desire you to know. The que is omitted before conozcas to avoid repetition. 85 to 25 Por la que, for whom, or for whose sake. 86 to 11 Al saber, upon hearing of. 86 to 19 Me había educado, I had been brought up. 86 to 21 Al que, whom, is the direct object, and occupaciones the subject, of Retinian.
87 to 1 a la que no vea desde nino, whom I had not seen since I was a child. 87 to 2 por más que, see under más, in vocab. This conjunction takes the subjunctive. 87 to 15 para que no hubiera observado, that I did not observe. 87 to 26 sin que mi tía lo advertise, without my aunt's noticing it. 87 to 27 acabamos por, we ended by, or we came finally to. 87 to 30 así hacia cuatro años, which had occurred 4 years before. 88 to 1 loes, the fact is. 88 to 2 amenazandome con hacerme marchar, threatening to make me go away. 88 to 3 después de escribírselo todo, after writing all about it. 88 to 13 mi tía is subject of no pudiendo ponerse. Note again that the subject of a participle regularly follows the participle. 88 to 21 se iba apoderando equals iba apoderandos. See note, page 70, L17. 88 to 22 era mi mismo mal el que la devoraba equals el mal que la devoraba era mi mismo mal. 88 to 25 tanto, so often. 89 to 7 iba siendo peor, kept getting worse, or became worse and worse. See note, page 70, L17. 89 to 11a, in. 89 to 13 te lo juro, do not translate te. No te lo dire, I shall tell you, etc. 89 to 14 serenda, si soida, underser, in vocabulary 89 to 15 eso lo, that. Note the expletive lo, which is used here because eso precedes the verb. 89 to 16 de la mujer a quien ames, of any woman that you may love. The subjunctive indicates that the antecedent of que is indefinite. 89 to 19 lo que yo, see lo que, under que, in vocabulary 89 to 28 plazo is the subject of cumplers. 90 to 2 la desgracia hits okay, adversity brought it about that. 90 to 3 enlace is the subject of verificers. 90 to 9 tema que no, I fear not. Cf digo que no, creo que no, etc. 90 to 10 su recuerdo equals el recuerdo de ella. 90 to 15 c, a verb of believing, saying, etc., when negative or interrogative, may become a verb of doubting and require the subjunctive. 90 to 16 es, note the indicative here after crees. To indicate that this, and not the other, is probably his belief. 90 to 20 me hice confuser, I had myself taken, lit, I made someone take me. 91 to 8 legata ya la hora equals habiendo legado ya la hora. 91 to 10 centandanos todos equals ynos centamos, pret, todos. 91 to 18 ak. What, for. Note that y, or what, for, may be expressed by porque, para que, or ak, according to the meaning to be conveyed. 91 to 20a, for, cak, above. The ringing of the church bell at this time announces that someone is in the death struggle, agonia, that is to say, is dying. 92 to 1 hermoso, florido, see these words in vocabulary 92 to 4 el calor que, hacia, si hace calor, in vocabulary 92 to 11 una, así, such a 92 to 20 todos nos despedimos, we all took leave of one another, or bade one another good night. 92 to 25 otro equals otro rato. 92 to 27 en la alcobata Fernando. 92 to 28 oy abrir, I heard someone open, or I heard, opened. 93 to 10 no debist nunca volver, you should never have returned.
93 to 13 Quirius has here nearly the force of Quisiras, should you wish me to be married. 93 to 15 and Bune ora is also sometimes written and buena ora. In colloquial language the final of buena, mala, una, etc., may fall before a noun beginning with a vowel. 93 to 17 Una vez sola equals una sola vez. 93 to 18 Permit que me case con, permits me to marry. 93 to 20 Como hace 10 años, as it was 10 years ago. 93 to 21 Mi marcho equals mi marchar. The present tense makes the action less remote and more positive. 93 to 24 Sean, b. The independent subjunctive usually has the force of an imperative. 93 to 25 Por haber lo visto por la tarde, the first por means on account of, or from, the second, in. 93 to 31 Clara y distintamente, see note, page 56, L20. 94 to 12 Estamos los dos, we are both of us. 94 to 27 Muris, subjunctive after a relative with indefinite antecedent. 95 to 2 Mi pareció, I seemed, lit, it seemed to me. 95 to 5 Tinha que ser así, it had to be. 95 to 6 Ya voy, I am coming. 95 to 21 Cumplace la voluntad de Dios, God's will be done. 95 to 30 Alabado sea el Señor, the Lord be praised. Las noches largas de Córdoba Narciso Campillo, B 1838 in Seville, D 1900. Campillo is chiefly known as a poet, his verse is delightful. He is also the author of a few volumes of short stories, which have a light and graceful humor that is peculiarly Andalusian. Works, in verse, Amarillo, A los Españoles en 1859, La Playa de San Lucar, A Rosa, El Angel Caído, El Pescador, Nuevas Poesías, in prose, Una docena de cuentos, Cuentos Nuevos. 96 to 12 Poco después de obscurecido, a little after dark. 97 to 5 ESK, the fact is that. 97 to 8 Para en ella pudecer hambra equals para pudecer hambra en ella no ha oído v hablar, have you not heard, tell, dot. 97 to 10 Sustera, future of probability. 97 to 12 Esto lo saben equals saben esto. 97 to 17 Por me, for my part, as far as I am concerned. 97 to 19 En Machendome, N, with the President part, is best translated by after. 97 to 21 Pews, since, in line 17 above, Pews equals well. 97 to 25 Tinea destinata is not quite equivalent to habea destinado, as tinea retains the meaning of holding or keeping. See also tinea preparado below. 98 to 5 Que passe v, may you pass, or may you have. Felices noches, pleasant night, is by analogy to buenas noches, good night, buenos dias, good day or good morning, and buenas tardes, good afternoon or good evening. 98 to 8 A los pocos minutos, in a few minutes. 98 to 13 Lata que se trataba debía de gustarle, the one, joke, that they were planning must have pleased him. 98 to 18 Razón tenía el señor frutos al ponderar equals el señor frutos tenía razón al ponderar, when he emphasized. 98 to 24 Que había de ver? What should he see? Había de ver is nearly equivalent to vería. See page 99, L15, porque había de enfermar equals nearly, porque enfermaría. 99 to 13 Que manda su merced? What are your orders, sir?
Compare Sumerced, lit, Your Grace, with the weaker Usted, which is an abbreviated form of Vuestra Merced. 99-28 El Turno del Criado, translate del by of a 100 to 2 por estar cerrados, on account of, being closed. Quarter and habitationes are the subjects of Esther. 100 to 7 era menester, etc. equals para escalar lo era menester subires. 100 to 9 más bien, etc. equals cuado a moderado más bien que dormido. See más bien, under bien, in vocabulary 100 to 12 sira, habra, estera, future of probability or conjecture. 100 to 23 lavo, I have passed. 100 to 24 si, note again this exclamatory si, why or indeed. 100 to 26 Diali agua el criado equals el criado ledio agua. 100 to 28 Aguardando a que amanezca, waiting for dawn, lit, waiting that it should dawn, todavía debe de tardar un poquillo, there must still be some time before dawn. 101 101 to 8 Faltan dos horas, etc. equals dos horas y media faltan todavía para amanecer, before dawn, siesc alguna vez amanece, if it ever does dawn. 101 to 12 Sira, future of probability. 101 to 14 Seol, etc. equals el reloj de la iglesia Seoi. 101 to 15 Que esta al paso, which I happen to pass, lit, which is on the way. 101 to 16 Faltera, future of probability. Note how common this future is in colloquial language, when the speaker is not, or wishes not to appear, positive. 101 to 23 Query of E.K. Lapasaran? Did you expect them to pass it? 102 102 to 1 Kami Lamis and Kami Avisas are somewhat more emphatic than Lamame and Ava same. 102 to 3 Desguide Sumerced equals Desguide Usted. 102 to 10 Por, on. 102 to 12 Por, 2. 102 to 13 K de tal, etc. equals K alcanzaria de tal trafico. 102 to 22 de puro aburrido y hambriento, purely from being bored and hungry. 103 103 to 2 by. 103 to 3 K yo me divertir. Amuse myself. The K introduces a repetition of what the first speaker said, as if it were, dices que yo me divertir. 103 to 10 Notion cuerda para un trimester, it cannot be wound up to run 3 months. See also cuerda, in vocabulary 103 to 15 aber 2, you open it. Note the subject pronoun used with the imperative, for emphasis lo que haya, what there is. 103 to 16 que hata haber? What can there be? Note that hata haber is nearly equivalent to habra used as future of probability or conjecture. See Origin of Spanish Future and Cond in the Hillsford Spanish Grammar, 71, Note 1. 103 to 18 Puertas de Madera, note that there is an inner door of wood, probably a folding door, and an outer window of glass. Both usually come to the floor and turn on hinges, so that when they are open one may step out onto the balcony. In rooms that do not open onto a balcony the windows do not come to the floor. 103 to 27 K, this and the following K are usually considered expletive, and are therefore not translated, but they may be rendered freely as follows, que es de noche. If it isn't night, que es esto sigue. Why, if this continues. 104 104 to 5 Y cerrada, etc. equals Y la despensa esta cerrada en el armario, etc. equals la lave suel cuidar puesta, is usually left, en el armario del comedor.
104 to 30 Mientras legable la luz del dia. 104 to 31 SIESK, if indeed, lit, if it is that. 105 105 to 2 Comoda, see under Como, in vocabulary 105 to 29 Aussie, see Aussie plus past SUBJ, in vocabulary 106 106 to 7 see Como Fuis, whatever it was, lit, let it be as it might be. 106 to 15 Aurora, note the Spanish words for dawn, alba, dawn, alber, light of dawn, alborada, dawn, or light of dawn. These words come from the Latin adjective albus, white, aurora, rosy light of dawn, madrugada, dawn, or early morning, el amanecer, the dawn or the dawning. 106 to 31 Habria, COND of probability or conjecture. 107 107 to 13 Pews via, see under IR, in vocabulary 107 to 19 Lo KESA, see under K, in vocabulary 107 to 23 Quira des Sur, that is to say. 107 to 27 He mandado traer, I have had, brought here, lit, I have ordered to bring. 107 to 29 A no ser K, see under ser, in vocabulary 108 108 to 18, quince, see vocabulary 108 to 6 queso, cheese, and tiso, firm, valiant, are meant for Criso, see vocabulary frutos is a shrewd, practical farmer, but unlettered. 108 to 7 K Dyson K, do not translate the second K. 108 to 10 O fuera, or out of. 108 to 15 Con tal de K, see under tal, in vocabulary. 108 to 17 O una, or a whole one. 108 to 19 Tendra usted enqui, you shall have what you want even if. 108 to 20 Relena, stuffed. Note the intensive particles re and redi, Rubino, very good, redi bueno, very, very good. Benito soy yo para que nadie pase. I should be a fine fellow to let anyone suffer. 108 to 24 Enver devorer a su amigo y huspt, amigo and huspt are subjects of devorer, as well as objects of ver. 108 to 25 De a media libra, see under libra, in vocabulary cf unbelit de 100 pesetas, 100 peseta banknote. 109 109 to 6 Escribir, writing. 109 to 11 Caminantes is the subject of salute ars, the se of salute ars is reciprocal, one another, on quando, see under quando, in vocabulary 109 to 13 Capital, see Cordoba, in vocabulary Cuadros de Costumbres Fernan Caballero, her real name was Cecilia Bolda Faber, b 1796 in Switzerland, d 1877. She went to Spain, to Andalusia, at an early age, and became one of the most Spanish of Spanish women. In her writings she used the pseudonym of Fernan Caballero. The novels and tales of Fernan Caballero have always been popular in Spain. They abound in charming descriptions of the home life of the common people and of nature, but they contain many digressions that are personal or didactic, they usually end with a crime, and often they have an air of evident unreality. Works: La Gaviota, La Familia de Alvarita, Elia, Judas Pegadas, Relations, Cuadros de Costumbres, Un Cervelan y un Liberalito, ETAL 110 110 to 6 Portos, at the mouth of the river. 110 to 8 K no, then. This expletive no after a comparative cannot be expressed in English. 111 111 to 13 Vereda is subject of part. 111 to 15 Capital, see Sevilla,
in vocabulary 111 to 25 de no ir equals a fin de no ir 112 112 to 1 traendo, la imagination, bringing, one's imagination back. 112 to 5 se vuelva, from volvers, to turn into, te, for you, ethical dative. 112 to 13 ahora es la nuestra, it's our turn now, or this hour is ours. 112 to 16 mes de las flores, cf. the English saying, April showers bring May flowers. 112 to 28 Simon Verde is a humble workman, who is noted for kindliness and generosity. 113 to 4 Por hacer lo necesario el declave equals porque el declave lo hace necesario. 113 to 5 Predel is the subject of sostenialo. 113 to 10 de por si, see under reflexive si, in vocabulary 114 to 20 entre si, one from another. 114 to 22 Makakandu, etc., refers to the clatter the stork makes with his beak. 114 to 28 La rana al reno, the mama frog to the papa frog. Picuaki, renoke, and renaquicuaki are meaningless words that imitate the croaking of frogs. 115 to 3k is expletive, do not translate. 115 to 5 uds, note here the hesitancy between ustedes and the forms that correspond to vosotros. In Cuban and Mexican Spanish, both largely Andalusian dialects, vosotros is rare. 115 to 10 pongo, see poner ak, under poner, in vocabulary 115 to 13 ys I know, and if you don't believe it. 115 to 15 ak, see under the conjunction k, in vocabulary 115 to 16 carrillo, it rattles boisterously as it goes down without a load, and creaks and shrieks when it rises loaded. 115 to 17 low kes. What this is? 115 to 28 el vino, see predicator, in vocabulary 116 to 22 de que abrias, la zora, when the fox opened. 116 to 23 come a otro, k, 4, no me comeras a me. 117 to 2 Berberia, Barbary, is often used in southern Spain to denote the land of the Moors, who are the traditional enemies of the Spaniards. 117 to 14 kleda is nearly equivalent to da, imperative. 117 to 15 eso no, the English word order would be no eso. 117 to 18 ora por obis, a child's mispronunciation of ora pro nobis, pray for us. 118 to 11 Puta, la luna, may the moon, perdnarslo, pardon them for doing so, lit, pardon it to them. 118 to 13 Nosotros no nos sentimos con, we do not feel that we have. 118 to 19 Vis equals sevekes de equals kes unida. 118 to 27 de Melgarejo, Melgarejos. 119 to 3 Por los años de 1300 y tantos, about the year 1300, lit, about the years 1300 odd. 119 to 12 Esclavo, at this time the Spanish peninsula was divided between Moors and Spaniards, and each nation made slaves of those that were captured from the other nation. 119 to 22k, when, as often after an expression of time. 119 to 26 La Cristiana, just is understood. 119 to 29 Por lo que, see under k, in vocabulary 119 to 31 Por el que, over which. 120 to 3 se extrana,
translate se by the indefinite pronoun 1. 120 to 7 se mueven, etc. equals los trabajadores mueven, como hormigas en un esclavo. 121 121 to 15 Viernes Santo, see under Viernes, in vocabulary 121 to 28 Mas que no see under Mas, in vocabulary. 122 122 to 7 Rosario, see vocabulary 122 to 20 El interior lo formaba equals formaba el interior, the subject of formaba is paella. 123 123 to 6 Como lo era, do not translate lo, which stands for domestica y tranquila. 123 to 8 lay, in them. 123 to 23 Portural equals porque el traen, kept. 124 124 to 7 Que sera de ti, see under ser, in vocabulary 124 to 17 Mas honor que honors equals honor is better than honors. La Ajorcada Oro Gustavo Adolfo Becker, B 1836 in Seville, D 1870 journalist, writer of short stories and poet. His tales are mostly legendary, and are imbued with a morbid mysticism. Becker is primarily a poet, for even his prose has the poetic fancy and, to a large extent, the music of verse. His lyric verse is perhaps the most finished that was written in Spain during the 19th century. Becker left only 3 volumes of prose and verse. 125 125 to 3 and nada, in any respect. 125 to 16 Que los vio nacer, where they were born, lit, that saw them to be born. 126 126 to 20 Templo here refers to the Cathedral of the Archbishopric of Toledo, although any church may be called Templo. La Fiesta de la Virgen refers to some one of several church festivals in honor of the Virgin Mary. 126 to 25 Salve, Regina, Hail, Queen, the opening words of a Latin hymn to the Virgin. 126 to 29 Digo mal, and la imagen no, not on the image either, lit, I speak incorrectly, not on the image. 127 127 to 21 No lo sira nunca, lo stands for tuya. 127 to 22 Acqui, and la cabeza. 127 to 31 La Virgen del Sagrario, one of many images of the Virgin in the cathedral. This image is held in a special veneration, and it is adorned with many precious stones. See Sagrario, in vocabulary 128 128 to 5 Otra Virgin, although there is only one Virgin Mary worshipped by Christians, certain images of the Virgin are believed to have more efficacy than others, and there is often much rivalry and jealousy between the adherents of and another image. 128 to 19 La Catedral de Toledo, this vast Roman Catholic cathedral was begun in the 13th century and finished, or nearly finished, in the 15th. 129 129 to 12 Si Grande, etc. equals Si, although, La Catedral Se presenta grande e imponente. 129 to 30 El Ultimo, dia is understood. 130 130 to 10 Permitia distinguir, permitted one to distinguish. 130 to 13 Que solo el concebir la, the mere conception of which, lit, that only the conceiving it. 130 to 15 Sabers, translate into the English passive voice. 131 131 to 10 El Suelo, etc. equals Formaban El Suelo de la Capilla. The subject follows. 131 to 17 El Templo todo equals todo el Templo. 131 to 25 La Reina de los Cielos equals La Virgin.
131 to 29 tranquillizera equals tranquillizo. This use of the imperfect subjunctive in RA, with the force of a pluperfect or preterite indicative, is not uncommon in Spanish. See the Hillsford Spanish Grammar, 99, Note 2. 131 to 30 KL, temor is understood. 132 to 10 demonios, these demonios, endriagos, etc., within and without the medieval churches usually placed high on cornice or roof gave concrete expression to the belief that demons were hovering about ready to pounce down upon the wicked. 132 to 18 no vistos, no may perhaps be best expressed by never before. 132 to 22 se rodaban y confundian, were moving about one another and were intermingling. 132 to 30 todo un mundoda, etc., is the subject of Pulilaban. 133 to 9 suya, equals es de ella, de Maria Antunes. Poesías in Spanish poetry the verse line must contain some definite number of syllables, as in the following 6-syllabled lines, nes ta disputa, lle gan du los perros, pilan de cuida dos amistos co enijas. In the syllabic division of words, a single consonant, or any group of consonants that may begin a word A goes with the following vowel. A. These are BL, BR, CL, CR, DR, FL, FR, GL, GR, PL, PR, and TR. Note also that CH, LL, N, and RR are considered single consonants. But a prepositional prefix, except before S plus consonant, forms a separate syllable, de agra de bli, in ani ma du, but constanti. The final vowel of one word, and the initial vowel of the next word in the same line, usually form one syllable, de summa driguраsalio uncompa nero, yle dijo tente. Amigo, k-es-2? A verse line contains one or more rhythmic stresses. By rhythmic stress is meant the more important metrical accent that falls, 1. Always upon the last accented syllable of a line, and, 2, near the middle of a line of 10 or more syllables. In the following line there are 8 syllables and 1 rhythmic stress, ape sardis 6 veza. The following line has 11 syllables and 2 rhythmic stresses, ai re de carat aro mas, flo res a pi na das. The strongly marked rhythmic beat of English and German verse occurs rarely in Spanish. The syllables of a verse line should be read evenly, with the exception of a slight emphasis and rest upon the word that bears the rhythmic stress. Verse may be blank, unrhymed, or rhymed. If it is rhymed, the rhyme may be, 1. Both vocalic and consonantal, vivza, tristeza, pureza, or honor, voladir, oler, etc., or, 2, it may be merely vocalic, assonance, in which the vowels alone are rhymed, perros, conejo, campanero, esto, or muchacho, arbal, etc. Los dos conejos tomash de iri arte y aropsa, B 1750, D 1791 known chiefly for his fables, fabulas literarias. 135 Los dos conejos has 6 syllables to the verse line, as follows, por entre carat unas matas, se go e du de perros, no dirico rie, viola ba carat unco nejo. Each verse line contains 1 rhythmic stress. The rhyme is assonance, the rhyme vowels being eo in the 2d, 4th, 6th, etc., line throughout the poem. 135 to 9 que hadasir? What must it be? 135 to 18 como mi abuelo, as sure as fate, lit, like my grandfather. CF este tan muerto esta como mi abuelo,
in Samaniegos los dos amigos y loso. 135 to 20 vistos los tengo equals los he visto. Note that the participle agrees with the object when the auxiliary is tener. 136 to 2k, do not translate. The expression is elliptic, digo may be understood, digo que no. 136 to 4k, do not translate. After k, sun may be understood. El pato y la serpiente iri arte, see note, page 135. 137 El pato y la serpiente has 7 syllables to the line, a carat or ilas de carat un es 10 k dicien du carat es ta ba carat un patu, a k carat a n I mal dio carat lcie lo los du nes kami carat hata du. Each line has one rhythmic stress. The rhyme is assonance, the rhyme vowels being AO in every second line. 137 to 13 no hk, you needn't. 137 to 14 ni anda equals usted ni anda. 137 to 17 tenga sabido, no, imperative. El Jabali y la Zora Felix Maria de Samaniego, B 1745, d 1801 known chiefly for his fables, most of which are imitations or renderings of those of Phaedrus or La Fontaine. 138 El Jabali y la Zora has 11 or 7 syllables to the line, sus ho ri bless col milos a guzi ba un jaba li carat n el tronco de carat una carat ncina, la Zora, kvecina del ani mal ser du so se mi raba. Each line of 11 syllables has 2 rhythmic stresses, and each line of 7 syllables has 1. The rhyme scheme is A, B, B, A, C, D, D, C, E, F, F, E 138 to 4 Se Maraba, happened to be, lit, saw herself. 138.5 Extrano el verde, I am surprised to see, do not translate te. Note that the infinitive is modified by the definite article. 138 to 9 Tenga entendido, please understand, lit, have it understood. 138 to 12 Vale por dos, is worth 2. A todo Haquian gain Felipe Perez y Gonzalez, B in Seville journalist, novelist, and playwright writing at times under the pseudonym of Telo Teles. Works, El Libro Malo, Tajas y Reeves's, El Nuevo Sistema Tetrico, and many light comedies. 139. A todo Haquian gain, lit, there is someone who will get the better of everyone is sometimes worst. A todo Haquian gain has 8 syllables to the line, 1, k carat espca dor de cana, se pa sa carat ldaps can do, ypedro lo carat es tommy ran du con una sun risa carat extra na. The line has 1 rhythmic stress. The rhyme scheme is A, B, B, A, etc. 139 to 10 Hata, must. El Paral Juan Eugenio Hartzenbus, B 1806 in Madrid, of a German father and a Spanish mother, d 1880 a literary critic, and a romantic poet and dramatist. Works, Amantes de Teruel, La Ley de Raza, Vida por Honra, Un siy un no, Cuentos y Fabulas, etal 140 El Paral has 7 or 5 syllables, and 1 rhythmic stress to the line, a carat un pe ral una pi dratiro carat un muchacho, y carat una pera carat x ki si ta sol to le carat lar bal. The rhyme is assonance, the rhyme vowels being AO in the 2D and 4th lines, and OE in the 5th and 7th lines. This kind of metrical composition is called seguidilla. 140 to 1A un paral,
muchacho equals un muchacho tiro una piedra a un paral. 140 to 4 soltali equals le, for him, solto. El Globito Azul Juan Antonio Cavestany, B. 1861 at Seville playwright and poet. Works, El Esclavo de su culpa, Grandezas Humanas, El Casino, Salires de su esfero, Sobre quien viene su castigo, La Noche antes, ETAL 141. El Globito Azul has 8 syllables, and 1 rhythmic stress, to the line, mi raba carat un n I no carat a sombra du, con expresión cari no sa, un globo de carat azul pintado, por un hilo sujeitado a su mano cuida du sa. These stanzas are quintillas. There are 2 rhymes in each stanza, and not more than 2 lines having the same rhyme may stand together. 141 to 3 de azul pintado, painted blue. 142 142 to 1 Maraba, tranquilo el niño, the child was looking quietly at. 142 to 8 Verke, is the subject of Prevugio. 142 to 13 K, the second K is expletive. Do not translate. Fusiles y Muncas Juan de Dios Pija, B. 1852 in Mexico City, a distinguished Mexican poet. His verse is written in evident haste and is often published without revision, but it has simplicity and spontaneity. Works, Leyendas de la Ciudad de Mexico, Recuerdos y Esperanzas, El Arpa del Amor, Flores del Alma, Hogar y Patria. Pija died in 1910. 143 Fusiles y Muñecas has 11 syllables, and 2 rhythmic stresses, to the line, Juan y Margot, dos en ge le herma nos, k carat mble sen mi carat hogar con suscarinos, se carat entre tinen conjugos tan huma nos que parisen perso nas de ninos. The rhyme scheme is a, b, etc. 143 to 310 humanos, so like those of men and women. 143 to 4 personas desde niños, they have seemed grown-up people from their very childhood. 143 to 16 Orgullo is subject of Alienta. 144 to 10 Sobre, in. 144 to 13 de entusiasmo ciego equals ciego de entusiasmo. 144 to 23 Ciro la queja, can it be that she has? 145 to 1 del dolor al peso equals al peso del dolor. 145 to 3 se mi cuelga del cuello equals se cuelga de mi cuello, mi is dative of possession. 145 to 4 sele salt in las lagrimas, le is dative of possession. 145 to 11 como han de ser, how shall, be. Cantos de Pájaro Antonio de Triba y Quintana, see note, page 8. 146 Cantos de Pájaro has 7 or 5 syllables, and 1 rhythmic stress, to the line, Tengo yo carat un pa jari lo que carat lda pa sa cantan du carat entre los flow residencial de mi venta na. There are 5 seguidillas, see el paral. 146 to 14 Lo que hacen los pajaros. 146 to 18 Cantos, note the double meaning, see vocabulary. 147 to 9 Poetas y pajaros somos, we poets and birds are. Canción Fernán Caballero, see note, page 110. 148 Canción has 8 syllables, and 1 rhythmic stress, the line, el cla que tu me diste elda de la carat es sencillon, no fu cla si no clavio que clavio mi corazón. The rhyme scheme is dash,
A, dash, A, dash, B, dash, B asterisk a stressed syllable, as in ascension, at the end of a line counts as two syllables. Bello es vivir. José Zorrilla y Moral, B 1817 at Valladolid, d 1893 poet and dramatist. Zorrilla was one of the most popular Romantic poets of Spain, and his writings exerted a deep influence on his contemporaries in Spain and Spanish America. Much of his work was done hastily and carelessly. Zorrilla is probably at his best in his Leyendas, which give a somewhat imaginary history of medieval Spain. Works: Lyric verse, Soledad del Campo, Indecision, Cantos del Trovador, etal, plays, El Zapatero y el Rey, Traitor Inconfeso y Martyr, Don Juan Tenorio, etal 149 Bello es vivir. Fragmento de Indecision, has 11 syllables, and 2 rhythmic stresses, to the line, below es 6 vir, la 6 de es la armonia. Luz, penas cos, Turantes y ca das, unsold a fugo iluminan du lda, ai re de aro mas, flores a pi na das. The rhyme scheme is A, B, etc. 149 to 9 SEVE, Canes, the growing light of early morn is seen upon the horizon. 149 to 12 NL air flotando equals flotando NL air. 149 to 16 D Satin Sauvage, burst into song Excelsior. Gaspar Núñez de Arce, B 1834 at Valladolid, D 1903. Núñez de Arce was a journalist, lyric poet, and playwright. He wrote comparatively little, but he had a great influence in literature and in politics. Works: Gritos del Combate, Idilio, Vertigo, La Pesca, and the plays, El Hez de Lina, Quien deb Pega, Dudas de la Honra, etal 150 Excelsior. Has 11 or 7 syllables, and 2 or 1 rhythmic stresses, to the line, Porque los corazones me serables, Porque los almas sixle, and los fieros combates de la sixta ni luchan ni resisten? The rhyme is assonance, i.e. in the first stanza, aa in the second, and ea in the third. 150 to 5 mas. Quinto mas, the more, the higher. 150 to 10 lidra, quickly, pred adjective. Rima 13 Becker, see note, page 125. 151 Rima 13 has 11 or 7 lines, and 2 or 1 rhythmic stresses, to the line, 2 pu pi la es azul, yqn du ries, su clari dad suave mi recuerda el tremulo fulgor de la manak nl mar se re fleja. The rhyme is assonance, ea throughout. In these lines suave, 2d line, counts as 3 syllables, and violetta, 8th line, as 4. Rima Lii Becker, see note, page 125. 152 Rima Lii has 11 or 7 syllables, and 2 or 1 rhythmic stresses, to the line of al ve ran los obscuras golan drinas 2 bal con susni dos acol gar y otra vez, con la la asus cristale jugan du lla maran. The rhyme is alternating ar and an, a in line 20. 152 to 2 and 2 balcon, colgar equals a colgar sus nidos and 2 balcon. 152 to 10 to 2 Jardan, escalar equals a escalar las tapias de 2 Jardan. 152 to 17 Valveran, sonar equals las palabras ardientes del amor Valveran a sonar and tus oídos.
153 152 to 3 Corito and Quran, here Kr equals to love. See note to Canción, page 148. Ejercicios por D. Luisa Reinhardt, AM to accompany Hills's Spanish Tales por Beginners, copyright, 1919, by Henry Holt and Company. Ejercicios por D. Luisa Reinhardt, AM en la parte contestas en español a todas las preguntas. La parte B se traduce al español según el contexto de las páginas indicadas, y la parte C contiene un breve resumen gramatical. El maestro abreviará o aumentará los ejercicios según su juicio. Página 1A1. ¿Quién es más fuerte, el león o el hombre? ¿Tus dientes el hombre? 3 colmillos. 4 molinas el hombre? 5 molinas el león? 6 ¿Quién es el rey de los animales? 7 ¿Dónde estaba el león moribundo? 8 estaba solo? 9 ¿Quién estaba isolado? 10 ¿Que le daba a su hijo? 11 Según el león ¿Quién es más cruel que los animales? 12 ¿Que dice el león de las uñas del hombre? B1. The lion was dying. 2 By his side was his son, the future king of all the animals. 3 The monarch gave him his last piece of advice. 4 He said to him, you may fight with the other animals. 5 You may conquer them. 6 You may devour them if you are hungry. 7 But flee from the man. Ciques el preterito, el pasado absoluto, que corresponde agonizaba, daba, estaba, decía. 2 Cambies a la forma negativa, 1 Huye del hombre. 2 Domi alas. 3 Castigalos. 4 Devorarlos. Translate into Spanish all English words in parentheses. 3 Cambies a la forma afirmativa, 1 No pretendas luchar con él. 2 No los temas. 4 Que forma del artículo definido, determinado, corresponde león, animal, monarca, muerte, piedad, diente. Página 3A1. Que animal ruga? 2 Por que acometió el león alberico? 3 Que se dice de muchos hombres? 4 A quien encontrara el león al otro lado de la montana? 5 Que se le enredó en la pierna? 6 Que quiso hacer la serpiente? 7 Por que le quiso morder? 8 Que dejó el león al reptil? 9 Son venenosas todas las serpientes? 10 Que vio el león al otro lado? 11 Lo sujeto con esfuerzo? 12 Era grande y fuerte el animal? B1. The lion could not control his, impulse. 2 He attacked the donkey and threw him down. 3 He asked him if, he was, the, man. 4 Some men resemble the donkey. 5 Have you heard him bray in the mountains? 6 Continue on your way, perhaps you will meet him. Do not translate words in brackets. I continues, 1 He oído decir. 2 Mi rostro. 2 Cambies a la forma negativa, 1 Cor por la montana. 2 Jam. 3 Qles el infinitivo de arrojo, dio, quiso, pudo, encuenters. 4 Continues, se parecen a mí, a ti, etc. VQLES el imperfecto de indicativo que corresponde derivó, soy, dice, quiso, dio. Páginas 4 to 5A1. ¿Qué es el aguila real? 2 Hay otras aves en este cuento? 3 Vola el hombre como el aguila? 4 Que ave vola más alto que el aguila? 5 Como se llama esta ave? 6 La conoce el león? 7 Con que hablan del hombre los pericos?
8 quien imita el hombre, 9 quien el respeta, 10 quien mustra temer al hablar de él, 11 es el león el animal más fuerte que existe, 12 se debe respetar la última voluntad de un padre moribundo, 13 un hombre debe ir cobardamente, 14 debiéramos respetar a tal hombre, 15 nos burlaríamos de él. B1. How much is the fox worth? 2 Is it worth as much as a man? 3 Did you enter, in, the woods? 4 The monkey climbed up a tree. 5 He made mocking gestures at his lord and master. 6 The fox says that the monkey resembles, the, man. Si cambians al futuro los verbos luego, es, sub, defendia, where. 2 Continues, lo digo yo, lo dices tú, etc. 3 Continues, no le conozco. 4 En el Ronglan 23 de la página 5 que clase de palabras son resuelto y valoroso. ¿Cuál es el género gramatical de las palabras terminando en cien? Página 7a1. ¿Adonde se asoman el hombre y los animales? 2 ¿Qué animals? 3 ¿Dónde estaba el aguila? 4 ¿Qué arrojo el hombre al león? 5 ¿Por qué le arrojo la piedra? 6 Según el león debía pagarle en la cabeza? 7 ¿Por qué no? 8 ¿Quién son los culpables? 9 ¿A quién no quiso ni respeto el corazón del león? 10 ¿No es siempre compasivo el hombre? 11 ¿De qué manera mató al león? 12 ¿De qué estaba gozoso el hombre? 13 Se la arrancó cuando murió el león? 14 Alcanza ahora el hombre al aguila? 15 ¿Cuáles son los animales que aparecen en este cuento? B1. Do not show yourself at the edge of the hole. 2 Look on from above. 3 You can't crush his head with a stone. 4 Do not strike me, I am not guilty. 5 You are guilty, you did not listen to the advice of your father. 6 If you are tender-hearted, you will heed, his entreaty. Si dice el infinitivo de los verbos pegs, hieras, muerto, diciendo. 2 Cambies a la forma afirmativa, no me pegs ni me hieras en la cabeza. 3 Continues, voy a comerme las gallinas, vas a comer las gallinas, etc. 4 Continues, hoy, oist, etc. Páginas 8 to 9a1. De que pays era el moro almanon el rey? 2 Quien mantenía cordial amistad con él? 3 Cuentas hijas tenía el rey moro? 4 Como se llamaba su hija? 5 Describes a Casilda. 6 A quienes aman los nazarenos? 7 Quien canto todo esto a la princesa? 8 Como fu creciendo Casilda? 9 Quien se murió? 10 Que envidiaba la hija de Almanon? 11 Que había en el jardín del palacio? 12 Donde estaba el jardín? 13 Que Haitian, were doing, los cautivos? 14 Eran moros los cautivos? 15 A quien encontró Casilda? 16 En donde le encontró? 17 Quien la por los cristianos? 18 Era compasiva la princesa mora? 19 Desde cuando la raba el rey la partida de su esposa? 20 A que se crea obligado? B1. The Moorish king and the king of Castile maintain a cordial friendship. 2 Almanon has a beautiful and tender-hearted daughter. 3 The Christians are never motherless orphans. 4 The princess was growing in beauty and virtue. 5 Her mother died. 6 Do not envy the happiness of the king's daughter. Si idens el imperfecto y el preterito de indicativo del verbo ser,
el infinitivo y el presente indicativo de concebio. 2 continues, 1 me queda otra, te queda otra, etc. 2 fue crescendo. 3 en la página 8 busquens todos los ejemplos del complemento directo con la preposición a, caso acusativo. 4 repitens las phrases siguientes, haciendo del pronombre usted el sujeto del verbo, 1 quiteles sus cadenas, quiteles usted sus cadenas. 2 abrils las puertas. 3 digelos tornar a su tierra. 4 guardate. 5 aparta, falsa creant. Páginas 10 to 12a1. Que haitian los pajaros y las flores. 2 que lavaba el hora al palacio. 3 estuvo muy contenta que silda. 4 que hitzo para distraer sus melancolias. 5 a que no pudo resistir. 6 en que forma salió el ángel de la compasión. 7 quien iba en pos de ella. 8 consiguió alcanzar la. 9 penetró la nina por los recios muros. 10 alwar tristissimos lamentos que recuerdo que silda. 11 que fortaleció su alma. 12 que fue a tomar en el palacio. 13 para que eran el oro y las viandas. 14 con que los recataba. 15 para que había salido su padre. 16 que quería saber el padre. 17 que le contestó su hija. 18 era cierto lo que le contestó. 19 de veras lavaba rosas en la falda de su vestido. 20 dudaba el rey de la sinceridad de la nina. 21 que se derramó por el suelo. B1. The morning is beautiful when the birds sing, the sun is golden, the flowers open, and the breeze carries the fragrance of the garden to the palace. 2 You cannot resist the charm of such a morning and you can't be sad. 3 Those fragrant bowers will delight your heart and your eyes. Si dice el plusquam perfecto de indicativo que corresponde cantaban, era, O'Brien, lavaba. 2 Dense el presente y el futuro de indicativo de puto. 3 Cual es el género gramatical de caridad, vianda, oro, flor, sol, corazón. 4 Cual es el plural de corazón, jardín, rey, flor, luz, rosal. V conjugens en el presente indicativo se asimo, parasieron, iba, tropezaron, recuerdo. Páginas 13 to 14a1. Que ofrece el rey de Toledo al que devuelve la salud a la princesa? 2 Que Angela? 3 Quien se presenta al rey de Castillo? 4 Por que no vacila el rey en dar cartas al médico? 5 A quien envía con las cartas? 6 Que sucede, happens, al tocar el médico la frente de la niña? 7 Quien está loco de alegría? 8 Acepta el médico el reino y los tesoros del rey? 9 Por que no los acepta? 10 Que ha de completar la salvación de la Virgen Musulmana? 11 En donde se detienen que silda y el médico? 12 Según la esclava que sienten los bienaventurados en el paraíso? 13 Este bienestar lo siente la princesa? 14 En donde está el médico venido de Judea? 15 En donde vive la hija del rey moro? 16 Como la llaman hoy? B1. Proclamations ring through the kingdom. 2 If you will restore the health of my daughter, I will give, future, you my treasures. 3 The wisdom shines forth in the words of that physician. 4 His kindness inspires faith. 5 A letter assures Almanon that that man will be the savior of the sick girl. 6 Almanon weeps with gratitude. Si dice el infinitivo de sed tuvieron, derramandolas, Cintio, Hisiron, dio, de jo.
2 Dens el presente indicativo y el disjuntivo del verbo ofrecer. 3 Cambianza la forma femenina re, Salvador, hijo, esposo. 4 Continues, 1 Entorno mío. 2 Me hicieron volver la vista a mi alrededor. Páginas 15 to 16a1. ¿Cuál es el título de este cuento? 2 A qué edad se murió el niño? 3 Cuando murió? 4 En donde vivían los padres del niño? 5 Donde cantaban las alondras? 6 De qué estaban cubiertos los jardines? 7 Donde crecía la hierba? 8 Como miró el ángel la pobre aldea? 9 Estaba abierta la florecita? 10 Que la había abierto? 11 Donde se descubría una cabana? 12 Estaba nueva la morada? 13 De que estaban tapizadas sus paredes? 14 Que habitaba en ella? 15 Era rica la familia? 16 Que hacía la hija mayor durante todo el día? 17 Para que trabajaban los padres? 18 Por que no trabajaba el niño? 19 Cuántos paisas había en la casa? 20 Quién se quedaba con el pobre niño? 21 En que se apoyaba para andar? 22 Podía salir de la puerta de la calle? 23 Era ancha y luminosa la calle? B1. A little boy died. 2 His guardian angel came down to get, buscar, his innocent soul. 3 They lost sight of the wealthy city. 4 In the wheat fields the larks sang, and the woods resounded with the laughter of the woodcutters. 5 They saw nothing of the gardens full, cubiertos, of fruit, and flowers. 6 They crossed over a wretched village. 7 The grass grew between the stones. Cianadans las terminaciones que faltan, 1 Quiotco. 2 Cabana. 3 Hijos. 4 Arrendador. 5 Muletas. 2 Que forma del verbo se emplee después de una preposición? 3 Que adjetivos pierden la última sílaba delante de un nombre? ¿Cuáles pierden la o final? 4 A que formas del verbo se afija el pronombre complementario, object pronoun? V1. ¿Cuál es el infinitivo que corresponde a hecho? 2 ¿Cuáles son los demás participios pasados, o pasivos, irregulars? Páginas 17 to 19a1. Que no había visto jamás el pobre niño? 2 Que le traen los niños del pueblo? 3 Donde los colocaba el enfermo? 4 Que sonaba? 5 Quien le quería mucho? 6 Donde había cogito la florecita? 7 Con que había salido de la tierra? 8 Donde la plantaron los dos? 9 Por quien fue cuidada la planta? 10 Que le representaba aquella pequeña flor? 11 Dejaba pasar mucho air y luz la ventana? 12 Por que no? 13 Por que hubo de acostarse el niño en su comida? 14 Por que laraban los padres y estaba afligida la hermana? 15 Que quiso hacer el dueño al entrar? 16 Que hizo? 17 Que le sustió a la florecita? 18 Como sabía todo eso el ángel? 19 De que manera le había pagado Dios sus dolores? 20 Tomó la flor el ángel? 21 Donde la colocó? Bien este ejercicio empleas el imperativo con usted, 1 Hang these poplar branches over the bed, coloque usted estas ramas. 2 Obtain permission to go and, see the invalid. 3 Fill the old flower pot with earth. 4 Water it carefully. 5 Take leave of your gentle friend with kind words. 6 Lie down in your bed,
you have the fever, Ustetchen Fiebre. 7 Come on Sunday afternoon. 8 Do not weep so sadly, affligido, a. Si lis el ejercicio b, cambiando el imperativo a la segunda persona del singular, coloca estas ramas. Páginas 20 to 22a1. Que formación un ferro? 2 En que part esta el final? 3 Cuando se enciende? 4 Por que puede ser vista la luz a gran distancia? 5 En donde se colocan los ferros? 6 Como se llaman los hombres que los cuidan? 7 Cation que ser estos hombres? 8 Donde estaba situado el ferro en que vivía Mariquita? 9 Podia atravesarse la calzada a todas horas? 10 Por qué no? 11 Que iba a hacer el padre en el pueblo vecino? 12 Que suest, will happen, a los bucks si el final no les adviert el riesgo? 13 Que es un recuero? 14 Que sucedió cuando el padre hubo llegado a la costa? 15 Como esperaba la niña la vuelta del vigia? 16 A que horas subiría la marea? 17 Lo sabía Mariquita? 18 No legando el padre que crea la congojadanina? 19 De que se acordó? 20 No había una escalera en el ferro? 21 De que manera, how, la elevó? 22 Que hicieron los recueros al ver el final encendido? 23 Cuando pudo llegar el vigia? 24 Que le contó su hijita? B1. The lighthouse stands, está situado, on a lofty rock. To its, su, light can be seen at a great distance. 3 It guides the sailors during the night. 4 A narrow causeway connects the lighthouse with the mainland. 5 It cannot be crossed at all hours, because the tide covers it nearly, casi, all the time. ¿Cuál el grado positivo del adjetivo superior? 2 Dense en inglés todos los significados de la palabra su. 3 Continues, pudo ser visto. 4 A que verbo pertenece? ¿Cuál es la forma del imperfecto de indicativo de este verbo? La del preterito? Dice el preterito que corresponde a los verbos colocar, Shannon, Vivian, estaba, dejando. Páginas 24 to 25a1. En que confiaba Pablo? 2 Cuantas pulgadas Hassan un pi? 3 Quién era el amo de Tony? 4 Pablo tenía una cita, appointment, verdad? 5 Con quién tenía una cita? 6 En donde se halaban, were, las ovejas? 7 Estaba montado el tradent en una mula? 8 Que lavaba el en un gato? 9 Después de cuantas horas de caminata llegó al sitio prefijado? 10 Que es lo que sucede con frecuencia? 11 Quiénes no se entienden? 12 En donde se halaban pastando las ovejas? 13 Se hizo el negocio? 14 Por culpa de quien no cerraron el trato? 15 Que cabezas se pagarían? 16 Con que se quedó el uno? Y con que el otro? 17 Donde estaba atada la jaca? 18 Que hizo Pablo? 19 Que hizo Tony? 20 Que hicieron los dos ganaderos? 21 Se alejaron en la misma dirección? 22 Le hizo caso Pablo cuando Tony ladró desesperadamente? 23 Ya sabe usted por qué no quería alejarse el perro de aquel sitio? B. Páginas 23-24. 1 The story of Tony seems improbable. 2. The man is ungrateful and cruel with the dogs. 3 He sacrifices a dog merely because it has a sad look. 4 But the
Hydrophobia is a terrible disease. 5. Tony's master was a stockman, ganadero. He used to go, iba, to the pasture lands to buy livestock. 7. Tony was his inseparable companion on these excursions. Si dice el perfecto del verbo verse. Me he visto, etc. 2. Qual es la forma singular de visas, voces, narices, chueques, lapices. 3. Dens el plural y la forma femenina singular de leal, docile, cruel, real, infantil. 4. Para las fechas seus la forma ordinal o la cardinal de los numerals. V. Traducicase, 1. The 1st of May. 2. The 2nd of May. 3. The 3rd of May. Páginas 30 to 33a1. And donde estaba sentado el pescador? 2. Con que tenía cubierta la cabeza? 3. Donde tendía la caña para pescar? 4. Que le preguntaban los chicos. 5. Solo los chicos se burlaban de él? 6. Se enojaba de esto? 7. Había sido siempre pescador chavira? 8. Donde había buscado la fortuna? 9. Las empresas por el concebidas las realizó? 10. Que producen en sus chascos? 11. Que habían podido reunir sus amigos? 12. No le había sucedido lo mismo a el al establecerse? 13. Que se observaba después de algún tiempo en el carácter de chavira? 14. Ya no era el como antes? 15. Que dijeron al ver en su nueva ocupación? 16. Que gritaban los chicos? 17. Lavaba carnada en su anzuelo? 18. Que lavaba al pueblo a la caída del sol? 19. A quien los vendió y a que precio? 20. Cuánto tiempo duró la buena pesca? 21. Donde estaba el remanso, rio arriba o rio abajo? 22. Por fin que había picado en el anzuelo de chavira? B1. Have you a fishing rod? 2. Let us sit down, sentémonos, in the shade on the bank of the river. 3. Put on, pongas, your broad-brimmed straw hat. 4. Hold out the rod a little above the water. 5. Where is the bait? 6. You can't fish without bait. 7. If you pass all your idle hours fishing, the small boys will make fun of you. 8. They will shout, fisherman, you work in vain, for you lose more than you gain, pescador de caña, mas pierde que gana. Si con que nombres concuerdan los adjetivos siguientes, cubierta, moreno, muertas, unos y otros, destinosa. 2. Cambianza adverbios los adjetivos siguientes, horizontal, destinoso, vivo, desgraciado, continuo. 3. Traducicans he who, she who, they, fem, who. 4. Dens las formas masculina, femenina, singular y plural, de moreno, bueno, muerto, chico, grande. V. De que palabras están derivados los adjetivos sentido, cubierto, tendida, concebidas, ambicios a lo. Páginas 34 to 36a1. Por que no había gente en el prado? 2. Que hacían los niños? 3. Para que utilizaban el paseo? 4. Lavaban sombreros los niñeros? 5. Que lavaban? 6. De que modo lavaban los trenzas del cabello? 7. Perdían de vista a los objetos de su vigilancia? 8. Quien se sentó en una silla metálica? 9. Fue el autor de este cuento? 10. Quienes estaban sentadas detrás de él? 11. Cuantos años tenían los niños? 12. De que estaba convencido el autor? 13. Le causaba efecto la alegría de los demás niños? 14. Eran muy formales para curtir? 15. No es parece cómica la circunspección de los chiquillos?
16 es conveniente que los chicos hagan muecas. 17 no es conveniente avisas la gravedad. 18 que hitzo Luisa Alverse interrumpida. 19 para que dejo la silla el señor. 20 venia todos los domingos Lola. 21 se ajusto Asunción al verla. 22 quien debía ser la causa antes de sus temores. 23 quería mucho Lolita a Chanchita. 24 de que manera lo mostró. B1. The Prado is the famoso, Paseo of Madrid. Too early in the afternoon, por la tarde, there are few people there. 3 Then the children take possession of it. 4 They make use of it for their games of hoops, of skipping the rope, of ball, and of hide and seek. 5 Their merriment seems to be contagious. Si formens phrases cortas que continan las locuciones siguientes, a falta de, no, sin que por eso, desde luego, lo único. 2 Traducans los adjetivos famoso, generous, contagious, virtuous, religious, furious. 3 Substituyens los nombres por pronombres, 1 Me disponía a dejar la silla, a dejar la. 2 Hoy exclamar a Luisa. 3 Devise un grupo de niños. 4 Me escribió la carta. 5 Luisa se levantó a recibir a las niñas. 4 Continues, 1 A mí no me han dejado ir, a ti no te han. 2 Me la dio. 3 Me lo pude decir. 4 Te candón la cara. 5 Me tiro por los cabellos. Páginas 40 to 42a1. Es muy útil saber comprar barato no es verdad? Tu quiera usted ir conmigo a un establecimiento de panos. 3 Puede uno sentarse cómodamente allí. 4 Que dice el tío con air de hombre superior. 5 Como quiera que se la tila. 6 Que hace el dependiente. 7 A como vend la tila. 8 Está contento del precio el tío. 9 Cuánto ofres por el género. 10 Por que se enoja el dependiente. 11 Por último cuánto quiera pagar el parroquiano. 12 Cuánto consigue que el rebajan en cada vara. 13 Que manda hacer de la tila. 14 Cuánto le cuesta la prenda. 15 Quien don, Sinforoso. 16 Que quería comprar el. 17 And donde se vendían jolas. 18 Le parecen caras a su compañero de oficina. 19 Cuánto valen dos pesetas en moneda norteamericana. 20 Por que no podía comer el loro con su propio pico. 21 Cuánto tiempo se estuvo don Sinforoso en la tienda. 22 No habría usted perdido la paciencia. 23 Hubiera usted esperado una hora entera antes de ponerla de patadas en la calle? B1. You would have paid $50 for this overcoat, but I did not. 2 I entered a store and I said to the clerk, show me some cloth for an overcoat. 3 He placed a piece of cloth on the counter. 4 He asked, Peter, $4 a yard for it. 5 But I succeeded in making him throw off, que me rebajara, $1 on each yard. 6 So you see, ya ve usted, that it is useful to know how to buy cheap. C1. Dice el presente indicativo de los verbos sentarse irse, el presente subjuntivo de los verbos sacar y saber. 2 Aprendens de memoria las locuciones siguientes, 1 Como se vende. 2 Empieza por pedir una silla. 3 No sin decir antes. 4 Le dice a media voz. 5 Venga usted a 6 He dice que no que si. 7 Hace pocos días. 8 Es precio fijo.
9 no dudo de kvd sabe comprar barato. 10 via, vo que no quiera vender usted. Páginas 43 to 45a1. KES Barcelona. Tushan Industrias Poderosas. 3K Busco en la Estación del Ferrocarril. 4K Ciudad se llama La Corte. 5K Hay en el Andén. 6 Quien penetra en mi coche. 7 Por qué trata la señora de ocultar el perrito. 8 Como se llama el animalito. 9 Que quiera la señora que vea el señor. 10 En España se fabrican muchos corchos no es verdad. 11 Describes al fabricante que está en el tren. 12 Con que quería matar al perrito. 13 Que exige el interventor del tren. 14 Lo exige con buen talent. 15 No quiera pagar billet entero la señora. 16 Quien tu acepta al fin el empleado. 17 Que susta en Manresa. 18 Con que viaja el teniente recién legado. 19 Hay sitio para tantos instrumentos mortíferos. 20 Que hace el militar con los bultos. 21 Que se cuida y que se calza. 22 Quienes entraron detrás del carabinero. 23 Donde se sentaron. 24 Por qué le faltan al autor las fuerzas para abrazar a su amigo. B1. If you take a dog into the coach, you will incur the wrath of the employees. 2 The playful little animals molest the people, la gente. 3 The ticket collector will demand full fare for the dog. 4 There is no help for it. 5 It is too large, you cannot hide it. Si copiense las phrases siguientes, poniendo al pluscuum perfecto los verbos inserados entre paréntesis, 1 Me, conducir, a la estación. 2 Peregrinos de todas clases, legado. 3 En mi coche, penetrar, muchos. 4 Nos, manifestaban, sus simpacious. 5 El fabricante le, decir. 2 Cambiense la forma correcta del indicativo los verbos entre paréntesis, 1 Si usted, tratar, de ocultar el perro, el interventor, exigir, billet entero. 2 Si no, pagar, usted el import de medio billet, enojarse, el empleado. 3 Si, ver, el salcacon, el otro pasajero, decir, una raja. 4 Caer, abrazar a mi amigo, pero las fuerzas me, falter. 5 Si, pasar, de los 5 años, los niños, deber, pagar billet entero. Páginas 46 to 47a1. Que pedia la vocecita infantil? 2 Quien era la interlocutora? 3 Era una niña pobre? 4 Venia sola? 5 A quien traía ella? 6 Que edad tendría el caballerit? 7 A donde iba la gente pareja? 8 Que le alargó la intrépida niña al empleado? 9 Contenía bastante dinero el portamonedas. 10 Cuantas pesetas equivalen a un duro? 5. 11 Querían viajar en primero los dos? 12 No había modo de viajar más barato? En segunda, o en tercera? 13 No podían ir a una estación más próxima? 14 Se hada correr cuando suena la campana de aviso? 15 Lo hicieron los chicos? 16 Donde se metieron? 17 Buscarán un departamento donde pudiesen quedar solos? 18 Quien estaba ya en el coche, acomodando su valija de cuero? 19 De que manera manifestaban su felicidad? B1. 2 children came to the ticket office of the northern station of Madrid.
2. The more intrepid of the two was a little brunette of about 11 years. 3. The other was a young gentleman of about the same age. 4. Both, los dos, belonged to distinguished families. 5. They wished to go to Paris. 6. But they were too, muy, young to, para, travel alone. 7. We shall see what befell them, lo que le pasó. Si idents los numerals ordinals hasta el décimo. 2. Continues, 1. Me encogí de hombres. 2. Empiezo a bailar. 3. Formulen 5 phrases que contienen la palabra volver. Ejemplo, volvió a sonreír. 4. Repitance las phrases siguientes, usando el conditional para expresar probabilidad o suposición en el pasado. Ejemplo, me parece que el niño tenía once años equals el niño tendría once años 1. Probablemente no alcanzaba el dinero. 2. Supongo que pertenecen a una familia acomodada. 3. Tal vez se metieron en el primer vagón. Páginas 47 to 52a1. No se trataban los padres de los niños. 2. Se visitaban. 3. No vivían en la misma casa. 4. Que manía tenían finita y curran. 5. Es usted coleccionista de celos. 6. Es una manía inocente, pero muy divertida y instructiva no es verdad. 7. Jamás ha codiciado usted un álbum de celos. 8. Que noto curran cierta mañana al bajar la escalera. 9. Teniendo el también una colección no era natural que quisiera verla de la vecina. 10. De que país tenía finita la colección completa. 11. Es fácil tener completa la colección de cualquier país. 12. Con que marca y autoriza cadenación su correspondencia. 13. Son muy artísticos algunos de los grabaditos verdad. 14. Cuentos celos muy raros tenía finita. 15. El embeliza de galán en que reparo. 16. Se lo dijo luego a la nina. 17. Estaban solos los dos. 18. Que le parecía a la doncella. 19. Que significaba su vamos, señorita. 20. Era muy travieso el chico. 21. Que estaba aficionado, fuera de la filatélica. 22. Con que sonaba desde que coleccionaba celos. 23. Al entregar la curran unos celos afinita que esperaba ella. 24. Pensaba acaso en los celos. B1. According to, según, this story, a boy parts his hair with great care when he is in love. 2. He also buys new neckties, and he sighs when he is alone. 3. Were those children really betrothed? 4. Why didn't the porter inform their, los, parents when he saw, vio, them get into a cab? 5. He had no common sense and did not know, sabia, what to do in such an emergency. 6. What has become of the children? 7. They were captured and taken to Madrid without loss of time. Si aprendas de memoria, 1. Pido prestado dinero. 2. No sirva para nada. 3. No se que sirva de nosotros. 4. Un hombre de bien. 5. Pensaba infinita. 6. Si no era nada. 7. Anda, dímelo. 8. Que importa? 9. Lo mismo que Paris. 10. Apenas el tren se puso en marca. Páginas 53 to 55a1. De quien se trata en este cuento? Y de que? 2. A que edad se retiró el Marqués Afiencar? 3. Que distinción tenía esta hacienda? 4. A que se dedicó el señor? 5. Le produjo la propiedad lo bastante para hacerlo? 6. El Marqués necesita mucho servicio no le parece? 7. Que hacia el capelán? 8. Para que le servía el capataz?
9 Quien gobernaba las dos mulas. 10 De donde venía la ayuda de cámara. 11 Que sabía hacer la cocinera. 12 A que podía comprarse la casa. 13 Que le sustió al regocijo señor. 14 Que se le restablecía. 15 Como lo pasaban los criados. 16 Le pagaba más de lo regular el amo. 17 Los hacía trabajar mucho. 18 Que le tocaba, fel, de vez en cuando. 19 Que hacía el marcas en el mes de diciembre durante el frío y la nieve. 20 Que buscaba en la cocina. 21 De Que se raya. 22 Por fin Que proyectaban los criados una noche. B1. The Marquis bought not only 1/10 of a lottery ticket, but, sino, 10/10. 2/2 he presented to his servants. 3 With the remaining, restants, 8/10 he was going, iba, to try his own luck. 4 You should have heard the cheers in the kitchen. 5 The first prize fell to them. 6 But they all left the Marquis in the lurch. 7 Each one's share in the 1/10 of the ticket amounted, monta, to several thousand duros. 8 No longer, ya no, would they be servants. Si idents los nombres de los días de la semana. 2 Continues, ninguna comodidad me falta. 3 Escribans phrases que contienen las locuciones siguientes, de modo que, lo bastante, cada vez más, de cuando en cuando. Páginas 55 to 59a1. Donde se halaba el Marcus cuando volvió Jacinto? 2 Que estaba haciendo? 3 Que periódico lea el capelán? 4 Alwar el estrepito que le pareció a los dos señores? 5 De que se convencieron muy pronto? 6 Para que despachó el amo al capelán? 7 Crea comprometida su dignidad. 8 Al regresar estaba muy tranquilo el enviado. 9 Sobre que se dejó caer. 10 Que hizo el Marcus para comerla. 11 Que había sucedido. 12 Estaba contento el Marcus. 13 De que manera lo manifesto. 14 Sería fácil describir la escena que se representaba en la cocina. 15 Que hizo el pobre Marcus así que pudo soltarse. 16 Por que no refirió el capelán la buena nueva. 17 A donde se iba de calixto. 18 A cuanto subía, amounted, su parte décimo. 19 Quien iba a cobrarla. 20 En breve que le pasó al Marcus. 21 Cuando murió, a quien dejó por heredero. B1. If you will suspend the reading and listen to the noise, it will seem to you that the servants are quarreling. 2 The chaplain will soon find out what is going on. 3 He will not impose silence. 4 It will not be long before he returns. 5 He will tear off his collar and utter in a choked voice, the first prize has fallen to us. Si dice el preterito que corresponde dedicar, trado, haber, gozar, deser. 2 Traducicans las palabras siguientes, dignity, piety, velocity, eternity, society. 3 Continues, me dejé caer. Páginas 60 to 61a1. A que pertenicia el tío Buscabedas? 2 Le encorvaba solo la edad. 3 En la época del suceso que se refiere que había criado el. 4 Que quería decir el bonito color de naranja. 5 Que parecían decir los que eran ejemplares más lucidos. 6 Que sentia el tío. 7 Había sido fácil el levantarlos. 8 Que le habían costado. 9 A donde los iba a lavar. 10 Reflexionando en el sacrificio pasó la noche muy feliz.
11 Con que palabras se con solo por fin. 12 La mañana siguiente al entrar el hortelano en la huerta que le causó asombro y furia. 13 A quien se parecía en este estado. 14 Y todo esto a causa de que. 15 Que comprendió luego el pobre hombre. 16 Por que no podían estar en rota. 17 A que horas le robarían las calabazas. 18 De que manera se escaparía el ladrón con ellas. 19 Que resolution tomó entonces. 20 Le era fácil separarse de las mutiladas plantas. 21 En español, dar calabazas significa lo contrario de dar lsi, to accept a proposal, no es verdad. B. The author of this amusing, divertido, story is Pedro Antonio de Alarcón. He was born, nació, in Cádiz, a fortress, Plaza Fuerte, and seaport, Puerto de Mar, on the Atlantic, Atlántico. Everybody should read his Sombrero de Tres Picos. Si hizo escribes en español, el año 1918, 12, 16, 85, 99, la página 62, Don Alfonso XIII, 3/8, 10/11, 3/20. 2 Corrigens los errores en las locuciones siguientes, el quinto de mayo, 125 soldados, 100 pesos, 2 miles años, el medio de mis bienes. 3 Escribens los nombres de los meses. Páginas 63 to 65a1. Quien se agaco? 2 Que se puso a hacer. 3 Que se preguntaban todos. 4 En este momento quien legó. 5 Quien era el recién legado. 6 Que le sustera al tío Buscabetas, si no puede probar su denuncia. 7 Que rapició el anciano desatando el panuelo. 8 Que traía en él. 9 Chin que pagar todo el mundo contribuciones. 10 A quien se pagan. 11 De donde corta los recibos el recaudador. 12 Como se llama aquel libraco. 13 Que era el libro talonario de la huerta. 14 Los tokenes los traía el en el panuelo verdad. 15 A que iba adaptando los cabos. 16 Le ayudaban los circunstantes en la comprobación. 17 Se sentaron en silas para hacerlo. 18 Cuando convicto el ladrón. 19 Puede imaginarse la escena. 20 Que se vio obligado a hacer el tío fulano. 21 Quien se marchó a rota contentísimo. 22 Que de se behaber trato. 23 Quien era Manuela. B1. The law requires, exigere, that you prove your accusation. 2 If you cannot prove it, you will be taken to jail as a slanderer. 3 Buscabetas proved in an ingenious manner that the squashes were his. 4 They were the ones, los que, he had raised in his garden. 5 His stub book was as good as the, el del, tax collector s. Cin las phrases siguientes suplants las terminaciones que faltan, est calabazas, aquel base, no se nada de es dash, est es más ancho que es, aquel cicatrices, est otro era de aquel otra, no quiero vender aquel, calabazas, usted no puede probar es dash, aquel dios, es politzant. 2 Dice el preterito de repetir, sacar, poners, poder, decir. 3 Insertance las preposiciones que faltan, 1 Me alegro que leí usted. 2 Estoy convencido que son las suyas. 3 Debe ser de aquella. 4 Tiraba el panuelo. 5 Donde vienes? Donde vas? Donde estarás? 6 Se vio obligado pagar los 15 duros.
7 Los compare el teofilano. 4 Dice el presente indicativo del verbo haber, el futuro que corresponde a los verbos produce, volviendos, poder. Páginas 67 to 69a1. Es la música lo único que todavía suelen aprender los ciegos. ¿Tú que era el padre de nuestro ciego? 3 Cuando se murió su madre? 4 Su hermano donde estaba? 5 Si no daba cuenta de si como se sabía que estaba casado? 6 De que estaba indignado el padre? 7 Que recordaba el ciego? 8 No suena grata la voz que dice, arriba, no duermas tanto? 9 Con cuanto se retribía la plaza de organista? 10 Cuantos centavos en moneda norteamericana son unreal? 11 Sería bastante para vivir modestamente aquí? 12 Se podría vivir en una casa de huéspedes, por modesta que fuese? 13 Como pasó la vida el pobre durante algunos meses? 14 Para que componía la gran misa de requiem? 15 Que hizo el nuevo gabinete enseguida? 16 Era culpable Juan? 17 Experimento grande emotion el pobre organista? 18 Que sucedió entonces? B1. Our young friend is blind. 2 He has studied music. 3 Can you secure him a position as organist in one of the churches? 4 Is he proficient in his art? 5 I think so, creo que si he plays the organ, the piano, and the violin. 6 He also sings very well and at present, actualmente, he is composing a requiem mass. 7 I shall be glad, tendré mucho gusto, to, and, give him a letter to the new minister. I continues, no daba cuenta de mí. 2 Pongas en lugar de los reyes las palabras necesarias para completar la comparación, 1 Tocaba más 3 instrumentos de música. 2 Canta mejor yo creo. 3 No es tan avantaja de su hermano. 4 Más ganaba más le pedía la patrona. 5 Ya había empanado la parte de su herencia paterna. 2 Formulens dos phrases que contienen la locución no poder menos de. 4 Pongas en la forma debita los verbos entre paréntesis, 1 por modesta que, es. 2 por bien que, toca. 3 por grata que, sonaba, and los oídos del ciego. 4 para que lavan, la ropa. 5 Consiguió que dar, una plaza de músico mayor. Páginas 70 to 72a1. Que decidió hacer el desgraciado? 2 Para canta bien es menester conocer el arte del canto? 3 Posía el infeliz ciego una buena voz? 4 Con que dificultad trapezo? 5 Quien le facilitó el medio de acompañarse? 6 En que estado se halaba la guitarra? 7 Que tuvo que hacer Juan? 8 Salió muy contento a la calle? 9 Por que no pudo canta teniendo una voz regular? 10 Por fin que cantó? 11 Que hicieron los transeúntes desde luego? 12 Que observaron? 13 Que dijeron en el sombrero del ciego? 14 Donde lavaba el sombrero Juan? 15 Que temía la autoridad? 16 Por que lo temía? 17 Quien le cayó por el brazo? 18 Que le dejó el guardia? 19 Hacia dano alguien el pobre Juan? 20 Con que palabras le amenazaba? 21 Cuanto había ganado el pobre joven? 22 Cuanto vale un perro grande? B1. John slept on a wretched straw mattress. 2 He had to pay the rent for, the mattress. 3 When he went out again in the evening, the people gathered about him once more.
For they wished to hear him sing snatches of operas, and songs. 5. The policeman interfered again, shouting, "Move on! Move on!" 6. And John walked on and on. Si aprendens de memoria las locuciones siguientes, one conocía la perfección el arte del canto. 2. Tropezó con una dificultad. 3. Otro desgraciado le facilitó una guitarra rota. 4. Llamó desde luego la atención de la gente. 5. Muchos hicieron circulo en tomo suyo. 6. En voz baja. 7. Por locuel. 8. Aver. 9. Yo no hago dano a nadie. 10. Había ganado un perro grande. 2. Continues, 1. Iba venciendo la dificultad. 2. Seguía viendo. 3. No vuelvo a salir. 4. Baja la calle. 5. Ya no tenía guitarra. Páginas 79 to 82a1. Quién era Alvar? 2. En que portillo vivía? 3. De que gozaba? 4. Por que sele la gacetilla? 5. Que conchan la gacetilla de esta mañana? 6. Otra vez se ha cometido un robo? 7. Cuantos casamentos ha habido esta semana? 8. No hubo ningún bautizo? 9. Vio usted el incendio desde la ventana que da al paseo? 10. Es cierto que le dieron una paliza a un ladronzuelo que le arrebató la capa a un melancólico? 11. Lo supo Alvar todo? 12. Lo pergonó? 13. Le gustaba a el perseguir a un ladrón, o a un asesino? 14. No se parecía a los periódicos que quieren dar las noticias antes que nadie? 15. Nunca se equivocaba nuestro amigo? Nis ojos, ni su inteligencia? 16. Es cierto que muchas personas pronuncian la b como se pronuncia la v, y viceversa? 17. Será a causa de esto que es fácil entender una balena cuando se grita, una violina no le parece? 18. Es un río grande el Manzanares? 19. Viene crecido muy a menudo? 20. Que población, town, está situada en sus orillas? 21. Que apodo, nickname, sle da Madrid en este cuento? B. Si escribes, o refieres delante de la clase, para la gacetilla de mañana, un suelto, article, que no pase de 40 palabras. Escoges, select, una de las materias siguientes, 1. Un pobre ciego muerto de hambre y frío. 2. Un robo en el paseo. 3. Se ha visto una balena en el río. 4. Comprobación de un robo por medio de un libro talonario. Páginas 83 to 90a1. De que modo caminaban las 4 personas? 2. En donde se detuvo el carruaje. 3. Que quería Fernando que hiciera su amigo? 4. Por que quería ir al cementerio? 5. Que había en el patio? 6. Describes la tumba del padre. 7. Donde se encontraba la Teresa? 8. Donde arrojaban a los muertos que enterraban de limosna? 9. Por que no se había renovado el plazo de que se trata? 10. Con quien iba a casarse el joven? 11. Consentia en el la vieja? 12. Quien iba a ser la madrina de la boda? 13. Por que no quería Fernando a su tía? 14. No era simpática? 15. A que edad había acabado la carrera de abogado? 16. No tenía madre él? 17. Por que se educó lejos de su padre? 18. Era pobre el joven? 19. Por que aceptó con júbilo la proposición de su padre? 20. A que se dedicó durante su visita? 21. Que sucedió luego? B1. Ferdinand met a young girl,
16 years of age. 2 With her pure, white brow, her beautiful brown hair, and her innocent grey eyes, she was very pretty. 3 She supported her sick mother. 4 He was young, she was beautiful, they ended, Akbar, by adoring each other. 5 Ferdinand caught a contagious fever. 6 Teresa offered to nurse him. 7 He recovered, restablisers, but for the girl there was no help, she died after a few days. Si conjugues el verbo seguir en el presente indicativo, en el disjuntivo, y en el preterito. 2 Hagen's phrases con hacer al caso, y hacer caso a 3. Continues, 1 Siguiendo. 2 Para que me siguiera. 3 Me lo refirió a mí. 4 Asentes la sílaba en que carga la fuerza de la pronunciación, el, termino, liéndonos, complacio, marmal, únicamente, muriendos, devolvamelo, dia, seguiremos, rincón, amenazándonos. Páginas 96 to 100a1. Cree usted que las noches son más largas en Córdoba que en otros lugares. 2 Quién era el señor Frutos? 3 Vivía en la capital de la provincia? 4 Paró en la posada? 5 Describe su llegada a casa de su amigo. 6 Era bien just el señor Lopera? 7 Pruébalo usted. 8 Por qué no tenía hambre el señor Frutos? 9 Que haría mañana? 10 Por qué no quería discurrir sobre si las noches fuesen más largas o más cortas? 11 Que cuarto se le había preparado? 12 A que daba? 13 Que muebles había en él? 14 Que se hace si necesita de algo? 15 A que hora se metió en la cama nuestro amigo? 16 Que hacia mientras tanto el señor Lopera? 17 Le gustaban las bromas? 18 Hasta cuando durmió nuestro hero? 19 En que estado se hallaba su cuarto, al abrir el los ojos? 20 Lo comprendía él? 21 Tiro del cordón de la campanilla? 22 Quien entró al fin? 23 Estaba listo el criado también a seguir una broma? B1. The servant had just heard the bell. 2 He wished to know what the gentleman desired and whether, he was ill. 3 He had gone to bed only a little while ago. 4 He did not like to be called, ksele lamas, at midnight. 5 It seems to me that he is going to carry out his master's, amo, joke. 6 He is a sly rogue. I continues, 1 Apnes me hu bacostadu. 2 Legado que hu la posada. 3 Como mejor pude sup. 4 No he oído hablar de eso. 5 A los pocos minutos volví. 2 Hagens tres phrases con la locución tener ganada. 3 Pongas en la forma debita los verbos entre paréntesis, 1 No quiero que nadie, puede de hambre. 2 Anqui las noches, ser, más largas aquí. 3 Echer, abuelo todo un campanario. 4 Tema que su merced no, haber, dormido bien. 5 Es posible que on no, amanecer. 6 Tirer, su merced de la campanilla. 7 No lo, permitir, Dios. 8 Dispenser, hombre, y, volvers, a 2 comma. 4 Aprendas de memoria, 1 Sin que nada ni nadie le moleste. 2 La comida con la ley puesta. 3 Dejes de beber. 4 Por mi part no dire lo contrario. 5 Acabo de acostarse. Páginas 100 to 105a1. Quiera usted term el reloj que está sobre la comida?
2 Lo Hara usted de buena o de mala gana. 3 Es bueno el reloj. 4 Por qué pregunta usted eso? 5 Le Paris que va adelantado, o que va atrasado, is behind time? 6 Pews, que hora es? 7 Cuando led ocurda? 8 Cuentas puertas había que abrir? 9 Todavía no se acababa la noche? 10 Que razón tenía para hacer la noche tan larga? 11 En donde se guardaban el jamón y los bizcochos? 12 Si no vuelve pronto el criado que encontrara en la cama? 13 Que se oye a menudo por la noche en los pueblos de España? 14 Estaba contento el señor Frutos de oír la música y el canto? 15 Le parecía a él también que la noche se pasa como una sombra? 16 Quién sería el músico guitarrista? 17 Sería el mismo criado que había cuidado de él durante más de 24 horas? 18 Se quedó nuestro amigo para admirar la grandeza y hermosura de Córdoba? 19 Aprueba usted la burla que se le jugó al pobre lugareño? B1. When Mr. Frutos awoke after having slept 13 hours he could not understand why it was still night. 2 He rubbed his eyes, but he could not see anything, nada. 3 The room was dark and silent as a grave. 4 The sly servant had closed, sir, the wooden shutters and the glass door of the windows. 5 Mr. Frutos was to believe that the nights were longer in Córdoba than in any, ningún, other place in, the world. 6 He ended by believing it. En lugar de los nombres entre paréntesis, pongan pronombres personales, one no pudo dar, el reloj, la criada. 2 Tenga la bondad de traerme, agua. 3 Restregandos, los ojos. 4 La Vili, vino y bizcochos. 5 No le lavis, la palmatoria, tu amo. 6 El Tintero, es para, las niñas, no es para, l'opera. 7 Presentanos usted, el cordobés. 8 Presentanos usted, al cordobés. 2 Escribes el presente indicativo y disubjuntivo de los verbos siguientes, amanecer, conocer, nacer, lucer. 3 Continues, a mí no me gustan tales bromas. 4 Notens los idiotismos, one jugar a la pelota. 2 Si las horas parecen siglos enteros. 3 Que está al paso. 4 Vivia con ansia. 5 Estamos. 6 Esta noche. 7 Anda, y no tardes. Páginas 110 to 124a, B1. Los alumnos, students, estaran cansados de tanto que? ¿Por qué? ¿Quién? ¿Cuándo? ¿Y dónde? No es verdad. Tu no preferiran aprender de memoria los acertijos y las rimas de las páginas 115, 121, 122, 124? 3 Digan ustedes que si, y aprenden los. Si idens el preterito, y el imperfecto de subjuntivo en sus dos formas, de proponer, convenir, hacer, poder, caer. 2 Cambienza la forma debita los verbos inserrados entre paréntesis, 1 Le daría la libertad si, consagres. 2 Esperaba que los, acercarse. 3 No podrían alcanzarnos si nosotros, poder, saltar el foso. 4 Los reconocerían anque, disfrazarse. 5 Conquistaría el fuerte castillo si no lo, rodear, el ancho foso. 3 Cual es el conditional de salir, ser, traer, haber,
Asair. Páginas 127 to 129a1. Es bella la descripción de la Catedral de Toledo. Tu no bastaría por si sola para dar fama al autor? 3 Es fácil traducir la. 4 que se París la Catedral. 5 que forman las ramas del bosque, entrelazándose. 6 que vive bajo las bóvedas. 7 puede llamarse un mundo de piedra la Catedral. 8 que se siente al entrar en su recinto. 9 puede imaginarse la impresión misteriosa y sagrada que produce en el que entra. 10 en que Dios despliega todas sus galas. 11 cuando se cubren de oro y pedrería los santuarios. 12 de que se cubren las gradas y los pilares. 13 son de oro las 1000 lámparas. 14 que despiden. 15 que es lo que flota en el aire. 16 las voces del coro y la armonía de los órganos, eso que es música no es verdad. 17 al sentirlo, que se comprende. B1. Mary and Peter were seated, sentados, on a balcony overlooking, que daba the Tagus. 2 The girl was weeping. 3 She had been in the temple, where her eyes had been fixed, not on the image of the Virgin, whose festival was being held, but on the gold bracelet on the saint's arm. 4 She coveted, codicere, it. 5 Peter was to obtain it for her. 6 He would snatch it from, the king's crown, but not from the Virgin of the Sanctuary, the patron saint of Toledo. 7 Mary implored, roga, him insistently. 8 He entered the cathedral, he snatched the jewel, la precia, from the holy image. 9 The next morning he was found at the foot of the altar, a madman. Vocabulary abbreviations. The following abbreviations have been used in the vocabulary: absol. Absolute M masculine adjective adjective part. Participle adverb adverb perf. Perfect August augmentative plur. Plural cf. Compare present present dative pret. Pret right deprect. Depreciative prop. Proper dim. Diminutive sing. Singular f. Feminine subj. Subjunctive future future superal. Superlative imp. Imperfect vocabulary vocabulary imperat. Imperative ie, I, or ue, in parenthesis, indicate that the verb is radical changing. Ind indicative infinitive infinitive vocabulary a, b, c, ch, d, e, f, g, h, I, j, k, l, ll, m, n, o, p, q, r, s, t, u, v, y, z, to, at, on, from, with comprar, petter, quitar, etc., in or on, with expressions of time. Abajo, down, downstairs, cuesta abajo, downhill, escalera abajo, downstairs, rio abajo, down the river. Abandonar, to abandon, desert, leave behind. Abandono, abandonment, neglect. Abaniker, to fan. Abanico, fan. Abatido, past part of abatir, dejected, downcast, overwhelmed. Abatir, to strike down, lower, depress, overwhelm. Abatir el vuelo, to fly down. Abaja, b. Abierto, past part of abrir, opened, open. Abogado, lawyer, carrera de abogado, law course, study of law. Abogar, to plead. Abareker, to hate, abhor. Abrazar, to embrace, abrazado, with his arms about. Abrazo, embrace.
Abrigo, m. Shelter, wrap, cloak. Abril, m. April. Abrir, to open. Abrumer, to crush, overwhelm. Absolutoe, absolute. Absorber, to absorb. Absordoe, absorbed. Absurdo, m. Absurdity, nonsense. Abueloe, m and f. Grandfather, grandmother. Abundant, copious, abundant. Aburrir, to tire, bore. Abuso, m. Outrage, abuse. Aca, here, hither. Acabamento, m. End. Acabar, to end, finish. Acabar de hacer alguna cosa, to have just done something. Acabars, to end. Se acabo, it has ended, it is finished, I give it up. Acaecer, to happen. Acaricier, to caress, dwell on, an idea. Acaso, perhaps, perchance, indeed. Acaudaladue, rich. Acceder, to yield, accede. Axion, f. Action. A seeker, to watch. Aceite, m. Oil, olive oil. Acento, m. Accent, voice. Acceptation, f. Acceptance. Acceptor, to accept. Acera, f. Sidewalk. Acerxita, about, with regard to. Acercar, to bring near. Acercarse, to go, or come, near, approach. Acerc, pret, first pers sing, of acercar. Acertar, i.e., to hit upon, find, guess, a riddle. Acertare, to succeed in. Acertijo, m. Riddle, conundrum. Accommoder, to attack. Accommatida, f. Attack. Accomodadoe, in comfortable circumstances. Accommodar, to arrange, place. Accompanar, to accompany, go with. Accompanadoda, accompanied by. Acongojar, to afflict, distress. Acontecer, to happen. Acontecimiento, m. Happening, event. Acordar, ue, to resolve, remind. Accord arsta, to remember. Accord, responder accorde, to return, correspond to. Acosar, to pursue, harass. Accostar, ue, to lay down. Accostars, to lie down, go to bed. Accostumbrar, se, to be accustomed. Acto, m. Act, nl acto, at once. Actual, present. Accuder, to come up. Acuerdo, m. Resolution, recollection. Volver en su acuerdo, to come to oneself. Acarucadue, huddled up, curled up, crouching. Achaks, ampleur, infirmities. Adaptar, to fit, adapt. Adela, f. Prop noun, Adele. Adelantar, to go ahead. Adelantars, to advance. Adelantarse, to get ahead of. Ir adelantado, to be ahead of time, be fast. Adelante, forward, on. Adelante, move on. Come on, ir adelante, to move on, and adelante, henceforth. Ademas, moreover. Ademazda, besides. Adentro, within. Adios, goodbye. Adiviner, to guess, divine. Admiration, f. Wonder. Admiradue, past part of admirer, in wonder. Admirer, to wonder, amaze, admire. Admitir,
to admit. Adolfo, M, prop noun, Adolphus. Adopter, to adopt, make. Adorer, to adore. Adorner, to adorn. Adorno, M, ornament. Advertencia, F, instruction, warning. Advertir, i.e., to notice, warn, give warning of, remark, inform. Advertu, see advertir. Adversio, see advertir. Affamato, famous. Affan, M, zeal, diligence, earnestness, anxiety, affanes, plur, anxious moments. Affanoso, solicitous, zealous. Affecto, M, affection. Affetars, to shave. Aficionado, fond, amateur, aficionado, fond of. Affiller, to wet, grind. Affirmation, F, assertion, affirmation. Affirmer, to affirm. Affligere, to afflict. Affluer, to flow, rush. Afortunadamente, fortunately. Afuera, outside, outdoors, del lado de afuera, outside. Agachars, to squat down. Agarrar, to grasp, by, seize, by. Agent, M, agent, agent de orden público, police officer. Agilidad, F, agility, activity. Agitation, F, agitation. Agitar, to wave, move, about. Agabiar, to bear down, crush. Agolpars, to crowd, rush. Agonia, F, agony, of death, death struggle, distress. Agonizar, to be in the agony of death, to die. Agosto, M, August. Agradable, pleasant, agreeable. Agradar, to please. Agradecido, grateful. Agradecimento, M, gratitude. Agravars, to grow worse. Agricolo, agricultural. Agrippadue, past part of agripar, in groups. Agripar, to group, agripars, to form groups. Agua, F, water. Aguardar, to wait, wait for, await. Agudo, sharp, shrill. Agueda, F, prop noun, Agatha. Aguajar, to spur. Aguila, F, eagle. Aguja, F, needle, spire. Aguzar, to sharpen. O. Ahi, there, de ahi, from that, thence, por ahi, over there. Ahagar, se, to choke. Ahora, now. We enter, to drive away, frighten away. Aradue, angry. Air, M, air, demeanor, Aries, plur, air. Ilamento, M, isolation. Ajo, M, garlic. Ajorca, F, bracelet. Ajur, M, furnishings. Al equals A plus L. Ala, F, wing, brim, of hat, de anches alas, broad-brimmed. Alabar, to praise. Alamo, M, poplar, cottonwood. Alargar, to hold out. Alarmant, alarming. Alba, F, dawn. Alba, F, prop noun. Albarda, F, pack saddle. Albondiga, F, round croquette, roly-poly. Albondigula, F, dim of albondiga, little roly-poly. Alborada, F, light of dawn, dawn. Alburetatico, dim of alburetado,
rather, or somewhat, excited. Alburitar, to disturb, excite, throw into excitement, upset. Alboroto, uproar, noisy confusion. Alborozato, joyful, exulting. Album, album. Alcalde, governor of a castle. Alcala, prop noun. Alcalde, justice of the peace. Alcanzar, to reach, overtake, obtain, be enough. Alcanzar a hacer una cosa, to succeed in doing something. Alcaravan, bittern. Alcoba, bedroom, usually an alcove bedroom. Aldabonazo, knock, with the knocker, aldaba. Aldea, village. Allegrar, to make merry, gladden. Allegrars, to be glad, of, rejoice, at. Allegra, joyful, happy, lively, pleasant. Allegrament, joyfully, happily. Allegria, joy, merriment, cheerfulness. Allegars, to go away. Alenter, i.e., to animate, give courage. Aletargadue, past part of aletargar, in a lethargy. Alatio, sound of wings. Alfombra, carpet, carpeting. Alfonso, prop noun, Alfonso. Alforja, saddlebag, the alforjas are open in the middle and closed at both ends, so as to form two sacks, one on either side of the horse, mule, or donkey. Algarabia, chatter, prattle. Algazara, hubbub. Algo, anything, something, somewhat. Algian, someone, anyone. Algun, some, any, someone, anyone. Alhaja, jewel, treasure. Aliento, breath, encouragement. Aligerar, to lighten, muy aligerado, much lighter. Alamana, beast of prey. Alimenter, to feed. Alimento, food, nourishment. Alinear, to be in line. Alma, soul. Almacen, store, warehouse. Almanacky, almanac. Almanaquista, weather prophet, maker of almanacs. Almena, crenellated battlement, consisting of alternate closed and open spaces. Almohada, pillow. Almohadada, dim of almohada, little pillow. Almohadon, August of almohada, cushion. Almorzar, to breakfast, eat breakfast. Alondra, lark. Alkeeler, to hire, rent. Alkyler, rent. Alreditor, around, about, a su alreditor, or alreditor suyo, about one. Altar, altar, altar mayor, high altar. Alteration, change, alteration. Alterado, past part of alterar, changed, passionate. Alternativamente, alternately. Altivo, lofty. Alto, high, lofty, tall, deep, silence, hacer alto, to halt, stop. Altura, height, altitude, heaven, a poca alturada, a little above. Alumbrar, to light. Allusion, allusion. Alvar, prop noun. Alzacuelo, collar, of a priest. Alzar, to raise,
lift up, altsars, to arise. Allah, there, thither, back there, mas Allah, farther on, mas alada, beyond. Alinar, to level. Ali, there, poor Ali, over there. Amadissimoe, superal absol of amado, beloved. Amadoe, M and F, past part of amar, beloved, sweetheart. Amanecer, to dawn, B, at dawn, El amanecer, the dawn, Al amanecer, at dawn. Amante, M and F, lover. Amar, to love. Amargoe, bitter. Amargizamente, superal absol adverb of amargo, very bitterly. Amarilloe, yellow. Ambiciosaloe, dim of ambicioso, somewhat ambitious. Ambiente, air. Ambito, m, space, extent. Ambos, as, both. Amenda, besides. Amenazator, aura, threatening, menacing. Amenazar, to threaten, menace. Aminoe, pleasant. America, F, prop noun, America. Americanoe, American. Amigoe, M and F, friend, amigoda, fond of. Amistad, F, friendship. Amoe, M and F, master, mistress, ama de laves, housekeeper. Amotheradoe, past part of amodorer, in a stupor. Amonestar, to admonish. Amor, M, love, amores, plur, love, love affair, amores, love, darling, amor proprio, self-love, conceit. Amorosamente, lovingly. Amorosoe, loving, amoroses relations, love affair. Amistazer, to exasperate. Amparo, M, protection, aid. Amplioe, ample, broad. Ameubler, to furnish. Anna, F, prop noun, Anna. Ancianoe, aged, old, ancient. Anchoe, broad, wide, big, puffed up, vain. Ancura, F, width. Ancurosoe, spacious. Andalusia, F, prop noun, Andalusia. Andaluz, Uza, Andalusian. Andar, to go, walk, run, as a machine, watch, etc. B, Andarpor, to move over, andar a hacer una cosa, to go and do something, anda. Go on, vamos andando, let us be going. Andan, M, railway platform. Angiv, angivist, angivo, etc., pret. Ind of andar. Angivira and angives, imp. Subjects of andar. Ania, F, cattail, a tall rush or flag, with long, flat leaves, used for mats, chair seats, or thatching roofs. Angel, M, angel, angel de su guarda, guardian angel. Angelical, angelic. Angelito, M, dim of angel, little angel. Angostae, narrow. Anguilla, F, eel. Angulo, M, angle. Angustia, F, anguish, angustias, plur, anguish. Angustiatue, past part of angusture, distressed, afflicted. Angustiosoe, distressing, full of anguish. Anheller, to desire anxiously. Anillo, M, ring, anillo de diamantes, diamond ring. Animal, M, animal, brute. Animal, animal-like, brutish. Animaligio, M,
deprec of animal, wretched, little animal. Animalito, dim of animal, little animal. Animar, to give life to, animate, animars, to revive, take courage. Animo, mind, intention. Anoche, last night. Anakeser, to grow dark. Anonadamiento, nothingness, annihilation. Ansia, or ansias, plur, desire, eagerness, con ansia, eagerly. Ansiedad, anxiety. Ante, before, in the presence of. Anteceder, to precede. Anterior, former, and la noche anterior, the night before. Antes, before, first, formerly, ago, rather, antes de, que, before, antes bien, rather, quinto antes, as soon as possible. Antiguo, old, ancient. Antiquissimo, from antiguo, most ancient, very old. Antojars, to long for, desire, me antoja, I take a notion, to, I desire, to. Antonio, prop noun, Anthony. Antunes, prop noun. Anudar, to not. Annuncier, to announce. Anzuelo, hook. Anadur, to add. Enjoy, old, wines. Anno, year. Apacible, peaceful. Apagadoe, past part of apagar, faint. Apagar, to put out, the light, fire, etc., dull, apagars, to go out, be extinguished. Appalier, to beat, with a stick, palo. Appariser, to appear. Apparejo, tackle. Apparition, appearance. Apartado, past part of apartar, at a distance, secluded, isolated. Apartar, to withdraw, turn away, aparta. Begone. Apasionado, past part of apasioner, passionate. Aptness, scarcely, as soon as. Apercibers, to perceive. Apero, farm, implement, tool. Appetesser, to desire. Appetito, appetite. Appetitoso, appetizing. Appinidue, past part of appiner, crowded, in abundance. Aplastar, to crush. Applicar, to apply, direct, use, diligently, strain. Apoderers, to take possession. Apporter, to land, come. Apoiar, to support, rest, apoiars, and, to rest, against, lean, on, apoiaduen, resting on. Apprender, to learn, apprenders de memoria, to learn by heart, commit to memory. Aprendiz, and f, apprentice, tyro. Apresuradament, hurriedly. Apresurer, se, to hasten, make haste. Apertar, i.e., to press, clasp, drive, lay hold, el calor apretaba firme, the heat was excessive. Aprisa, fast, quickly. Aprovecher, to make use of, profit by, enjoy. Approximar, to bring near, approximars, to approach, come near. Apuestoe, comely, spruce. Apuntar, to aim, appear. Apurer, to consume, finish. Apuro, want, emergency. Ackle, aquella, that, ackle, aquella, that one,
the former. Aquello, see aquel. Acqui, here, now, acqui mismo, right here, por acqui, over here, this way. Era, f, altar. Arabe, Arabic. Araner, to scratch. Arbal, m, tree. Arbolado, m, trees. Arcada, f, arcade, series of arches. Arcangel, m, archangel. Arco, m, bow. Arcos, prop noun. Archiguason, m, archjoker, great joker. Ardaer, to burn. Ardid, m, stratagem. Ardiant, burning, hot. Ardor, m, heat. Arena, f, sand. Argentar, to whiten, like silver. Arma, f, weapon, arm. Armando, m, prop noun. Armar, to arm, make, a noise, armarda, to arm with. Armario, m, clothes press, sideboard, armario de espejo, clothes press with a mirror. Harmonia, f, harmony. Harmonioso, harmonious, musical. Arrow, m, hoop. Aroma, m, aroma, perfume. Architecto, m and f, architect. Arrancar, to pull off, or out, tear off, or out, snatch away. Arrancar una carcajada, to make one laugh loudly. Arrasado, n, past part of arrasar, filled with. Arrastrar, to drag, or carry, along. Arrastrars, to crawl, be induced. Arrastrarspor, to crawl over. Get up. Arrear, to drive, an animal, make go. Arrebator, a, to snatch, from. Arrebujar, to wrap up. Arrecife, m, reef, of rocks. Arreglar, to arrange, regulate, attend to. Arreglars, to come to an understanding. Arrendador, ora, m, and f, landlord, landlady. Arrepenters, i.e., to repent. Arriba, above, up, upstairs, arriba. Up. Get up, Rio Arriba, up the river. Arrimar, a, to place near. Arrimars, a, to lean against. Arroba, f, equals 25 pounds, dry measure, or 4-1/4 gallons, liquid measure. Arabo, m, delight, ecstasy. Arrodillers, to kneel. Arrodillado, a, on one's knees, kneeling. Arrojar, to throw, at, throw out, utter. Arrojarsta, to jump out of. Arroller, pour, to wrap, about. Arropar, to cover, with clothing or bedding. Arrostrar, to face. A ruiner, to ruin, break down. A ruller, to lull to sleep. Arte, m, or f, art. Articular, to utter, articulate. Artilleria, f, artillery, Tercero de Artilleria, 3rd Regiment of Artillery. Artista, m, artist. Artistico, a, artistic. Arzobispo, m, archbishop. Assalto, m, assault. Ascension, f, ascent, ascension, Dia de la Ascension, Ascension Day, the day on which is commemorated our Saviour's ascension into heaven after his resurrection, called also Holy Thursday. It is the 40th day after Easter. Ascua, f, ascua de fuego, red-hot coal. Acetament, neatly. Aceto, a, past part of a seer, neat, tidy.
Accdr, to besiege. Assegurer, to assure, be sure, assert. Assentars, i.e., to sit, be situated. Assayo, cleanliness. Assassiner, to murder, assassinate. Assassinato, murder, assassination. Assassinoe, and f, assassin. Asphyxiar, to suffocate, asphyxiate. Assi, so, thus, therefore, assi plus past subjunctive equals would that, assi como, just as well as, both, and, assi que, as soon as, so that. Asiento, seat, dignity, tomar asiento, to take a seat. Asilo, asylum, shelter, resting place. Asimismo, likewise. Asserse, to seize, catch hold of. Assister, to help, attend, be with. Associars, to combine, form a partnership. Asomer, to show, appear. Asomers, to show oneself, peer. Asomerse la ventana, to look out of the window. Assombradue, past part of assombrar, in wonder, in amazement. Assombro, amazement, con assombroda, to the amazement of. Asperoe, rough, rugged. Aspirar, to breathe in. Astronomo, astronomer. Astutoe, astute, cunning. Asuncion, prop noun, assumption, an abbreviation of Maria de la Asunción. Colloquial forms are chancha and chanchita. Adjunto, affair, business affair. Ajustar, to frighten, ajustars, to be frightened. Atacar, to attack, atacadoda, attacked by. Atajo, shortcut, cut off. Ataki, attack. Adder, to bind, tie. Attauted, coffin. Attention, attention, lamer la attention, to attract the attention. Attender, i.e., to heed, pay attention, provide. Attentamment, attentively, fixedly. Attentoe, attentive. Atmosphero, atmosphere. Atolundrar, to stun, drive one wild. Atenitoe, amazed. Atraer, to draw, attract. Atrage, ist, etc., pret. Ind of atraer. Atrapar, to catch, overtake. Atras, behind, back, hatia atras, back. Atravsar, i.e., to cross, pass through, atravsado en medioda, right across. Attraverse, to dare. Attribuer, to attribute. Attribio, pret. Ind, 3dpers sing, of attribuer. Attrapeller, to force one's way through, attrapellers, to rush in a crowd. Atrosment, atrociously, frightfully. Aturdimiento, bewilderment, confusion. Atturdir, to stun. Audacia, boldness, audacity. Aulier, to howl. Aumento, increase. On, or on, yet, still, even, on, not even. Anqui, although, even if, anqui, not even if. Aura, breeze, aura de la mañana, morning breeze. Aurora, rosy light of dawn, dawn. Ausencia, absence. Ausentars, to absent oneself, stay away. Autor, author.
Autoridad, F. Authority, authorities. Authorization, F. Authorization. Authorizer, to authorize. Auxilio, M. Help, aid, and mi auxilio, to my aid. Avanzar, to advance. Avassalar, to subdue, overpower. Ave, F. Bird, fowl. Avantageadue, past part of avantajar, proficient. Avantajar, A. To have the advantage, over, surpass. Aventura, F. Adventure. Averiguación, F. Inquiry, investigation. Avidez, F. Eagerness. Ovula, F. Prop noun. Avios de lavars, toilet articles. Avisor, to advise, inform, give warning of. Aviso, M. Notice, warning, advice, campana de aviso, warning bell. Alas. Dear me, eyes, plur, lamentations. Yesterday. Auda, F. Aid, Auda, M. Assistant, Auda de camara, body servant, valet. Audar, to help, aid. Ayunar, to fast. Azahor, M. Orange or lemon, blossom. Azaradoe, past part of azarar, abashed, confused. Azucar, M. Sugar. Azucena, F. White lily. Azul, blue. B. F. The letter B. Babucha, F. Slipper. Bailar, to dance. Bajar, to descend, come, or go, down, fall, lower, bow, as the head, Bajarpur, to go down. Bajoe, low, of the head, bowed. Bajo, under, beneath. Bala, F. Bullet. Balbucier, to stammer. Balcone, M. Balcony. Balsamo, M. Balsam, balm. Balena, F. Whale. Banco, M. Bench. Banar, to bathe. Barajar, to shuffle, the cards, send one shuffling, con lse la sabe barajar, can send him shuffling. Baratoe, cheap. Baronda, F. Big noise, hurly-burly. Barba, F. Chin, beard. Barbara, F. Prop noun. Barbarament, barbarously. Barbaridad, F. Barbarous expression. Barbaroe, barbarous. Barbo, M. Barbel, a large freshwater fish. Barcelona, F. Prop noun, Barcelona, a large city in Spain, and the capital of Catalonia Cataluna, it is on the eastern coast. Barco, M. Boat. Barranco, M. Ravine, canyon. Barrio, M. City, ward, suburb, barrios bajos, slums. Barrow, M. Clay, earthenware. Baruntu, M. Sign. Bartolo, M. Prop noun, a colloquial form of Bartolome, Bartholomew. Base, F. Base. Bastante, enough, sufficient, some. Bastar, to be enough, suffice, basta. Enough. Baston, M. Stick, cane. Ball, M. Trunk. Bautizer, to baptize. Bautizo, M. Baptism. Bayoneta, F. Bayonet, a la bayoneta, with the bayonet. Beber, to drink. Belfo, M. Underlip, of a horse. Belgica, F. Prop noun,
Belgium. Beleza, f, beauty. Belloe, beautiful. Bellota, f, acorn. Bendisur, to bless. Bendition, f, blessing, benediction. Bendii, ist, o, etc., pret. Ind of bendisur. Bendito a regular past part of bendisur, blessed, bendito sees. God bless you. Benemerito worthy, well deserving. Benignidad, f, benignity, kindness. Berberia, f, prop noun, Barbary. Berganti, m, villain. Berench, m, passion, coger berench, to fly into a passion. Bizzer, to kiss. Beso, m, kiss. Bestia, f, animal, beast. Betis, m, prop noun, ancient name of the Guadalquivir River. Bien, m, welfare, property, con bien, safely, hombre de bien, honest man. Bien, well, indeed, estar bien, encontrarse bien, to be comfortable, antes bien, rather, bien que, although, más bien que, rather than. Bienaventurado, blessed. Bienestar, m, well-being, joy. Bienhechir, aura, beneficent. Billet, m, ticket, billet de primera, segunda, tercera, clase, first class, second class, third class ticket. Bizcocho, m, biscuit. Blanco white. Blander, to wave. Blando soft, gentle. Blanquer, to whiten, whitewash. Blanqueino from blanco, whitish. Bobo m and f, fool. Bobo foolish. Boca, f, mouth, ase or boca, to give one an appetite. Bocasa, f, August of boca, large mouth. Boda, f, marriage. Bodega, f, wine cellar. Boftada, f, slap. Bolsa, f, purse, pocketbook. Bolsillo, m, purse, pocket. Bomba, f, bombshell. Bondad, f, goodness, kindness. Bondadoso kindly. Bonito pretty, fine, used ironically. Bono, m, bond. Borbotten, m, jet, arrojado borbotones, gushing out. Bored, m, itch. Borracho m and f, drunkard. Burrico dim of burro, little s, little donkey, r, burrico. Get up there, you donkey, burro. Bosque, m, wood, forest. Bostazer, to yawn. Boda, f, boot. Botanica, f, botany. Botella, f, bottle. Boden, m, booty. Botone, m, button. Bubda, f, arched roof, vault. Bracero, m, de bracero, arm in arm. Bramar, de, to roar, with. Brazo, m, arm, al brazo, on his, her, arm. Bregar, to struggle. Breve, short, brief, breves instance, a few moments. Brillante, bright, brilliant. Briller, to shine, shine forth. Brincar, to bound, jump. Brinco, m, leap, jump, dando brincos, jumping up and down. Brio, m, force, spirit. Briviesca, f,
prop noun, town in the province of Burgos. Broma, f, joke. Brotar, to burst forth. Bruscament, abruptly, roughly. Buenamente, really. Buenoe, good, bueno. Good. Well, Esther bueno, to be well, and buen, ora, very well. Bufido, puffing, blowing. Bolto, bundle. Buck, ship. Burla, mockery, scorn, trick, ase or burlata, to make fun of. Burlarsta, to mock, make fun of. Burlescoe, mocking. Burroe, and f, ass, donkey. Busca, f, search. Buscabetas, prop noun, lit, seek blessed things. Buscar, to seek, look for. Boudica, f, armchair. Busone, Busone del Correo, letterbox. Cabal, complete, full, perfect. Caballerite, dim of caballero, young gentleman. Caballero, horseman, gentleman, sir. Caballeroe, astride, riding, a horse, etc. Caballo, horse, a caballo, on horseback, astride, subirse a caballo sobre, to ride on, get astride of. Cabana, f, hut, cabin. Cabecera, f, head of the bed. Cabecita, f, dim of cabeza, little head. Cabello, hair, cabellos, plur, hair. Caber, to be contained, no cabe mas, that is the limit, no me cabe duda, I have no doubt. Cabeza, f, head, subirse la cabeza, to go to one's head, as wine. Cabeza fuerte, prop noun, lit, strong head. Cabillo, dim of cabo, stub. Cabo, and, al cabo, finally, al cabo de, after, lavar al cabo, to carry out, complete. Cabra, f, goat. Cacagordate, dim of cacagordo, chubby. Cata, each, cata uno, catacule, each one, cata vez mas, more and more. Cadaver, corpse, dead body. Cadena, f, chain. Cadiz, prop noun, cadiz. Caducoe, antique, obsolete. Caer, to fall, dejar, se, caer, to drop. Cafe, coffee, coffee house, cafe. Cada, f, fall, close, Cada del Sol, sunset. Caga, Cagas, etc., President Subj of Caer. Cago, Cas, Cae, etc., President Ind of Caer. Caja, f, box, Caja de Musica, music box. Cajada, f, dim of Caja, little box. Cal, f, lime, mortar. Calabacera, f, squash vine. Calabaza, f, squash. Calens, esa, sombrero calens, Andalusian hat, felt or velvet hat, with conical crown, and with a broad brim. Sometimes the brim is raised and fastened to the crown on one side and the hat adorned with plumes. Caller, to pull down. Caldo, broth, bouillon. Calentar, i.e., to warm. Calentura, f, fever, calenturas, plur, fever. Calidad, f, quality, and me calidad de, as a,
in the capacity of a caliente, warm, hot, comer caliente, to eat a warm meal. Khalifa, Caliph, title of the Mohammedan rulers. Calixto, prop noun, Calixtus. Kalis, Calix. Calma, calm, self-possession, quiet. Calor, heat, warmth, tengo calor, I am warm, hace calor, it is warm. Calorifero, heater, foot warmer, furnace. Calumniator, aura, and slanderer, calumniator. Calvoe, bald. Calzada, causeway, paved road. Calzado, footwear, shoes. Calzar, to put on, wear, shoes, leggings, etc. Caller, to keep, or be, silent, callars, to be silent, hush. Calle, street, lane, por las calles, in the streets. Colegiuela, dim of calleja, which is, in turn, a depreciative of calle, narrow street. Cama, bed. Cambiar, to change, cambiar de postura, to change one's position. Cambio, exchange, change, a cambio de, in exchange for, and cambio, on the other hand. Caminante, traveler. Camina, to walk, travel, move along. Caminata, walking, riding. Camino, way, road, camino de, on the road to, el camino de, the road to, por el camino, on the way. Camisa, shirt, nightgown. Camita, dim of comma, little bed. Campana, bell. Campanata, from campana, stroke of a bell, campanatas de la oración, sound of the Angelus bell. Campanario, church, belfry. Campanilla, dim of campana, bell. Campesino and countryman, countrywoman. Campestre, rural. Campina, cultivated land or fields. Campo, field, country. Campo Santo, burial ground, God's acre. Canario, the deuce. Zounds. Canción, song. Candor, candor, ingenuousness. Candurazo, ingenuous, candid. Canino, canine. Canoe, gray-haired. Cansancio, fatigue. Cansar, to tire, cansars, to tire, of, become tired, of. Canta, song. Canta, to sing, crow, call out. Cantaro, jug, llover a cantaros, to rain heavily, pour. Cantidad, quantity, number. Canto, singing, song, crowing, paisas de canto, snatches of song, el gallo levanta el canto, the cock begins to crow. Canto, stone. Cana, cane, rod, cana de pescar, fishing rod. Canada, glen. Canamo, hemp. Cannon, tube, cannon, barrel, of gun, escopeta de dos canones, double-barreled shotgun. Cows, chaos. Kappa, cloak. Capataz, overseer. Capellan, chaplain. Capilla, chapel,
Capilla Mayor, main chapel, comprising the high altar and the space between the altar and the choir coro. It is usually set off by a railing. Capital, F, capital, city. Capital, capital. Capitel, M, capital, the head or upper part of a column or pillar. Capote, M, cloak. Capricoso A, capricious, uneven. Captura, F, capture. Cara, F, face, de mala cara, with ill grace, frowning, cara de desvergonzado, an impudent look. Carabinero, M, carabiner, customs guard. Character, M, character, dulce de character, of a gentle disposition. Characterizer, to describe, characterize. Carcagita, F, loud, laugh, boisterous laughter. Carcel, F, jail. Carcelero, M, jailer. Carga, F, freight, load. Cargar, to load, be a burden, cargarda, to load with. Caritia, F, caress. Caridad, F, charity. Carino, M, affection, carinos, plur, affection, loving words and deeds. Carinosamente, affectionately. Carinoso A, affectionate. Caritativo A, charitable. Carmine, M, carmine, crimson, flush. Carnata, F, bait. Carn, F, meat, flesh, carns, flesh, corpulency, etcher carns, to put on flesh, gain in weight. Carnero, M, sheep, mutton, no hay tails carneros, there is nothing of the sort. Carrera, F, run, race, course of study, carrera de abogado, law course, study of law, tomar, or dar, una carrera, to run. Cartila, F, light, covered, carriage, top buggy carretera, F, highway. Carrillo, M, pulley. Carwaj, M, carriage. Carta, F, letter. Carton, M, cardboard, papier-mâché, muñeca de carton, a papier-mâché doll. Casa, F, house, home, casa de huéspedes, boarding house, casa de socorro, emergency hospital, A, or hasta, casa, home, and casa, at home, pagar la casa, to pay for one's room. Casamento, M, marriage. Casar, to give in marriage, marry, casars, to get, or be, married, casars con, to marry. Cascabelero A, light-whipped. Cascada, F, cascade, waterfall. Caserio, M, houses. Casey, almost, uncasey, almost a casilda, F, prop noun. Casita, F, dim of casa, little house, cottage. Caso, M, result, circumstance, fact, case, el caso es, the fact is, and caso de que, in case, hacer al caso, to be of importance, hacer caso, a, to pay attention, heed. Casta, F, race, breed. Castano A, chestnut, brown. Castellana, F, name of street. Castellano A, Castilian. Castigar, to punish, chastise. Castillo, F, prop noun, Castile. Castillo, M, castle. Casualidad, F, chance. Casualmente, by chance, casualmente cruzaban, happened to pass by. Catafalco, M,
Catafalque, raised beer. Catalina, f. Prop noun, Catherine. Catar, to taste, examine, see, cata acqui. Here is. Catastrophe, f. Catastrophe. Catedral, f. Cathedral. Categoria, f. Class, category. 14, 14. Colonna, f. Prop noun. Causat, f. Cause, a, or por, causata, on account of. Causantita, m and f, one who causes, or caused. Causar, to cause. Cautela, f. Caution, concautela, cautiously. Cautivoe, captive. Caverna, f. Cave, cavern. Cavillation, f. Reflection, cavillationese, pondering, reflection. Cavillosoe, capt eus, thoughtful, andar cavilloso, to ponder deeply. Caio, pret. Ind, 3dpers sing, of care. Causa, f. Hunting. Caso, m. Dipper, ladle. Cazuela, f. Pot, stewpan. Cebolla, f. Onion. Ceja, f. Eyebrow. Cejar, to hold back, yield. Celebrar, to celebrate, celebrars, to be celebrated, take place. Celebridad, f. Fame, renown. Celedonio, m. Prop noun, celedonius. Celeridad, f. Quickness, celerity. Celeste, celestial. Celestial, celestial. Celos, m. plur, jealousy. Cementerio, m. cemetery. Cena, f. supper. Cener, to sup, eat supper. Cenizas, f. plur, ashes. Cenobita, m. cenobite, one who adopts the monastic life, monk. Centimo, m. centime, the 100th part of a peseta. Centricoe, central. Centro, m. center, de su centro, from within it. Cera, f. wax. Circa, near, circata, near, nearly. Cercania, f. nearness, proximity. Cercanoe, neighboring. Cercar, de, to enclose, in, surround, by. Certisoe, bristly. Circita, dim of circa, very near, mui circita, very, very near. Cerrer, i.e., to close, shut, cerrer el paso, to block the way. Certificar, to certify. Seasoned, dismissed, from office, dejar seasoned, to dismiss. Caesar, de, to cease, stop. Cease, m. dismissal, from office. Cetaceo, m. cetacean, of an order of marine mammals, including the whales. Cicatriz, f. scar. Ciegoe, blind. Cielo, m. sky, heaven. Cien, ciento. Ciencia, f. science, a ciencia cierta, with certainty. Cien, 2, 100, ciento por uno, 100-fold. Sierra, imperative sing, and president ind, 3dpers sing, of Serer. Certamente, certainly. Certue, certain, a certain, true, por cierto, of course, es cierto. Is it true? No es cierto. Is it not so? Ciffer, to cipher, make depend. Ciguena, f. stork.
Cima, F, top. Cimiento, M, foundation. Cinco, 5. Cincuenta, 50. Cintura, F, waist. Circulo, M, circle, asse or circulo, to form a circle. Circumnavigation, F, circumnavigation. Circumspection, F, circumspection, prudence. Circumstanti, M and F, bystander. Citar, to make a business appointment. Ciudad, F, city, large, town. A ciudad formerly enjoyed certain privileges, and was ranked above a villa. Ciudadano, M and F, citizen. Claramente, clearly. Claridad, F, light. Claro, clear, bright, light. Clase, F, class, kind. Clavar, to nail, fix, root, pierce, put, the spurs. Clavel, M, pink, carnation, so named, by reason of its aromatic or clove-like odor. See Clavo de Especia. It is the national flower of Spain. Clavo, M, nail, Clavo de Especia, clove. Clero, M, clergy. Clu, clu. Cluck, cluck. Cobardiment, like a coward. Cobijar, to cover, shelter, lodge. Cobur, to collect, get, cobursta, to recover, collect, no cobra n, he does not receive money from. Cabra, M, copper. Cocina, F, kitchen, manner of cooking, cuisine. Cocinero, M and F, cook. Coche, M, carriage, railway, coach, coche de punto, cab. Cochier, to drive, a carriage. Cochero, M, coachman, cabman. Codicier, to covet. Codo, M, elbow. Cofia, F, cap. Coger, to catch, seize, get, take hold of, take, pluck. Cohet, M, skyrocket. Cola, F, tail. Collar, to strain, through. Colcha, F, coverlet, counterpane. Colchon, M, mattress, colchon de paja, straw mattress. Colección, F, collection. Coleccionar, to collect. Coleccionista, M and F, collector. Colegio, M, school or college, of secondary instruction, usually under church control, where students are received at the age of 8 years, and may be graduated with the degree of bachiller at the age of 18. The state schools of secondary instruction are called institutos. Cholera, F, anger. Cholerico, angry. Colgar, ue, to hang, up, suspend, colgerda, to hang on, or from. Colmillo, M, tusk. Colocar, to place, put. Color, M, color, rayos de colores, rays of colored light. Coloradillo, dim of Colorado, ruddy. Colorado, past part of colorar, red, ruddy, Colorado de placer, blushing with pleasure. Colorar, to color, redden. Colorar, to color. Colossal, colossal. Columna, F, column, columna de un farol, lamp post. Columpiar, to swing, rock. Combate, M, combat. Combatir, to combat, battle. Commodore, M, dining room. Commenter, to explain, comment, on, make comments.
Commencer, i.e., to begin, commence. Comer, to eat, dine, comers, to eat, dar de comer, to give something to eat, feed. Comestibles, ampleur, provisions, eatables. Comicoe, funny, comic. Comida, f, meal, dinner. Comienzo, as, a, etc., see commencer. Comelon, ona, m, and f, great eater, glutton. Como, as if, like, something like, como no, unless, a como. At what price? How much, así como, just as well as, como de, of about. Como. Como. How, why, what. Comida, f, chest of drawers, chiffonier comodament, comfortably. Comodidad, f, comfort. Compacto, a, compact. Compadector, a, to pity. Compañero, a, companion, fellow servant, compañero de oficina, fellow clerk. Compania, f, company. Comparer, to compare. Compassion, f, compassion. Compassivo, a, tender-hearted, compassionate. Complacencia, f, pleasure, satisfaction. Complacer, to please, comply with one's wish, complacers, to have pleasure, be pleased. Completament, completely. Completar, to complete. Completo, a, complete, por completo, completely. Complice, m, and f, accomplice, complicita, accomplice in. Componer, to compose, arrange, mend. Comprar, to buy. Comprender, to understand. Comprimir, to compress, repress, subdue. Comprobation, f, verification. Comprobar, ue, to verify. Comprometer, to compromise. Common, m, community, pertencer al common, to belong to the community, be a common. Communication, f, communication. Communicer, to express, communicate, communicers, to be connected, hold communication. Con, with, to. Concavidad, f, hollow, cavity. Conceiver, I, to conceive. Conceder, to concede. Concejal, m, alderman. Consciencia, f, conscience. Concierto, m, concert. Conciliador, ora, conciliatory. Conciliar, to conciliate, conciliar, l, sueño, to induce sleep, fall asleep. Concluor, to conclude, finish, stop, concluor por, to come finally to. Concluyendo, president part. Of concluor. Concha, f, prop noun, a colloquial form of concepcion, which is, in turn, an abbreviation of Maria de la Concepcion, conception. Conde, m, count. Condemnation, f, damnation. Condemner, to condemn. Condition, f, condition, disposition, a condition, de, on condition. Conducent, tending, conducive. Conducer, to conduct, take, guide, drive. Conducta, f, conduct. Conduge, ist, o, etc., pret. Ind of conducer. Conejo, m, rabbit. Conejo, m, a prop noun, lit, rabbit. Confession, f, confession. Confessionario, m, confessional.
Confianza, f. Confidence. Confiar, to confide, trust, confiado en, trusting to. Confin, m. Limit, en los confines de, at the far end of. Confit, m. Sugar plum, sweet meat, windfall. Confiartator, aura, strengthening, comforting. Confunder, to confuse, intermingle. Confusoe, confused, obscure. Congelation, f. Freezing, congealing. Congojosoe, distressing. Conmigo, with me. Conmoción, f. Commotion. Conmovers, ue, to be moved. Conmuevo, es, e, etc., President ind of conmover. Connoisseur, to know, make the acquaintance of, realize. Conocidoe, past part of connoisseur, well known. Conozco, connoisses, etc., President ind of connoisseur. Conque, so that. Conquistar, to conquer. Concebidoe, aforesaid. Consagrar, to devote, consecrate, consagrarse a hacer una cosa, to do something zealously. Conseguir, to accomplish, get, succeed in. Consejo, m. Piece of advice, advice, counsel, consejos, plur, advice. Consentir, i.e., to consent, to. Conservator, aura, conservative. Conserver, to keep. Considerable, considerable. Consideración, f. Consideration, por consideración a, in consideration of. Considerar, to consider. Consigo, with himself, herself, etc. Consiguiente, por consiguiente, consequently. Consister, to consist. Consonancia, f. Harmony, consonance, hacer consonancia, to accompany. Constant, constant. Constantiment, constantly. Conster, to be clear, be understood. Consternation, f. Consternation. Consternadoe, past part of consterner, in consternation. Constitutional, constitutionalist. Constituer, to constitute. Constituyo, pret. Ind, 3d pers of constituer. Construction, f. Structure, building, construction. Construer, to construct, build. Consuelo, m. Consolation. Consumir, to consume. Contagior, to infect. Contagio, m. Contagion. Contagiosoe, contagious. Contar, ue, to count, tell, relate, expect, contar con, to count on. Contemplar, to look at, contemplate. Contenidoe, past part of contenere, contained, quiet. Contenere, to control, suppress, contain. Contenter, to satisfy. Contento, m. Joy. Contentoe, satisfied, pleased, content. Contestar, to answer. Contigo, with you, with thee. Continuare, to continue. Continuoe, continuous. Contorno, m. Region roundabout. Contra, against. Contradictorioe, contradictory. Contrariedad, f. Opposition, obstacle. Contrarioe, m and f. Adversary. Contrarioe, contrary, por el contrario, on the other hand. Contribution, f. Tax.
contributor, a, to aid in, contribute toward. Contrincant, m, opponent. Convincer, to convince, convencido de, convinced by. Convengo, convenes, e, etc., President ind of convenir. Conveniente, suitable, fitting. Convenir, to suit, befitting, fit, agree, convenir con, to agree to. Convento, m, convent. Conversation, f, conversation, talk. Converser, to converse. Convertir, i.e., to change, convert. Convictoe, convicted. Convidadue, past part of convidar, m and f, one who is invited, guest. Convene, see convengo. Convene, ist, o, etc., pret. Of convenir. Convulsivoe, convulsive. Copa, f, wine cup. Copiosament, abundantly, copiously. Copla, f, couplet. Copo, m, flake, snowflake. Courage, m, anger, bramar de courage, to roar with anger. Corazon, m, heart. Corbata, f, necktie, cravat. Corcho, m, cork. Cordell, m, cord. Cordial, cordial. Córdoba, f, prop noun, Córdoba, capital of the province of the same name, population, about 60,000. Cordobés, ESA, of Córdoba, Los Cordobeses, the people of Córdoba. Cordon, m, cord. Coria, f, prop noun. Cornisa, f, cornice, horizontal decoration that crowns the column or wall to which it is affixed. Coro, m, chorus, choir, that part of the church where the priests assemble to chant the service. It is usually directly before the high altar, or coro, to join in the chorus. Corona, f, crown. Coronar, to crown. Corporal, bodily, corporal. Corpulencia, f, corpulency. Corral, m, yard. Correction, f, correctness. Corridor, m, hall, corridor. Choreo, m, male. Correr, to run, flow, correr por la frente, to run down one's face. Correria, f, foray, hostile incursion. Correspondencia, f, correspondence. Corresponder, to correspond, come up to. Correspondiente, corresponding. Courtier, to run about. Corriente, f, current. Coro, m, group of spectators. Quarter, to cut, cut off. Corte, f, court, capital. Cortesia, f, politeness, courtesy, de cortesia, as a favor. Cortijo, m, farm. Cortina, f, curtain. Cordoe, short, small, scanty. Cosa, f, thing, affair, something, anything, otra cosa, something else, cosita, about. Cosecha, f, crop, harvest, de mi cosecha, of my own invention. Cosecharoe, m and f, harvester, wine grower. Coser, to sow. Cosidoe, past part of coser, close. Cosilla, f, dim of cosa, little thing, trifle. Costa, f, coast, cost, a costada, at the expense of. Costar, ue, to cost. Costa Rica, f,
prop noun, lit, rich coast, Costa Rica, one of the Central American republics. Costilla, f, rib. Costilla, f, prop noun, lit, little coast. Costumbre, f, custom, habit, manner. Cranio, m, skull, cranium, bald head. Creation, f, creation. Crescer, to grow, rise. Crescidoe, past part of crescer, large. Credo, m, creed, and on credo, in a moment, in a trice. Creencia, f, belief. Crer, to believe, think. Crepusculo, m, twilight, early morning light, dawn. Creso, m, prop noun, creasus. Cresta, f, crest, summit. Creant, m and f, believer. Creadoe, m and f, servant. Crier, to grow, raise, bring up. Criatura, f, creature. Crimen, m, crime. Criminal, criminal. Crispar, to clinch. Crystal, m, glass, crystal, crystals, glass, of a window or door, window panes. Christianoe, Christian. Christina, f, prop noun, Christina. Chronista, m and f, chronicler, narrator. Crucero, m, chancel. Crucero means literally, the place of crossing of nave and transept, but in La Jorcada Oro it apparently signifies the chancel, or that part of the church which is beyond the line of the transept farthest from the main front. Crucifigio, m, crucifix. Cruel, cruel. Cruhidoe, past part of cruher, rustling. Cruise, f, cross. Cruzar, to cross, pass by, through, or over. Cruzar por, to pass through, or by. Quadra, f, stable. Quadradoe, square. Quadro, m, picture, description. Quadrumanoe, four-handed. Quagar, to coagulate, adorn. Quagidudoratio, bejeweled with dewdrops. Quel, which, what, as, like, catacule, each one, quel si, as if. Quel, which, what. Quel, what. What a. Quel, elquel, locule, etc., who, which, what, por locule, wherefore, and therefore. Quelquier, a, any, anyone, quelquiera whoever. Quen, how. Quando, when, de quando en quando, de vez en quando, from time to time, on quando, with subjunctive, even if. Quando, when, interrogative. Quintue, interrogative and exclam, quintu, how much, plur, how many, all that, unos quintos, a few, some, en quintu, as soon as far as, en quintue, as for, quintu antes, as soon as possible. Quarentat, 40. Quarta, f, about 8 inches, 1/4 of the Spanish vara, which is nearly equal to 33 English inches. Media quarta, about 4 inches. Quarto, m, quarter, quarters, room, farthing, lit, a copper coin equals 3 centimos. The coin is now rare, but the term quarto is still in common use. Quartoe, fourth. Quattro, 4. Cuba, f, wine, cask. Cuba, f, prop noun, Cuba, formerly a Spanish colony,
but now an independent republic under the protection of the United States. Cubierta, f. Cover. Cubierta, past part. Of cubrir. Cubrir, to cover, cubierta, to cover with. Cuclilas, poners and cuclilas, to squat down. Cuckoo, m, usually written cuckoo, cuckoo. Cucurbitaceous, m, cucurbitaceous plant, of the family to which belong the melon, squash, gourd, etc. Cuchara, f, spoon. Cucharita, f, dim of cuchara, teaspoon. Cuchillo, m, knife. Cuello, m, neck, collar. Cuenta, f, count, account, bill, importance, and resumidas cuentas, after all, in short, dar, se, cuenta, de, to notice, realize, dar cuenta de si, to send word, write. Cuento, m, tale, story. Cuento, as, a, etc., President ind of Cantar. Cuerda, f, cord, string, rope, game of, skip the rope, dar cuerda, a, to wind up. Cuero, m, hide, leather. Cuerpo, m, body. Cuesta, f, hillside, slope, cuesta abajo, downhill. Cuidado, m, care, attention, cuidado. Look out. Be careful, con cuidado, carefully. Cuidadoso, careful, vigilant. Cuidar, to care for, take care of, look after. Cuidado, past part of quitar, wretched, unfortunate. Culebra, f, snake. Culpa, f, fault, guilt. Culpable, guilty. Culto, cultivated, cultured. Cumber, f, summit. Cumpler, to comply, fulfill, expire, of time, cumplers, to be done, expire, of time. Cuna, f, cradle. Cunero, m and f, foundling. Cunidue, m and f, brother-in-law, sister-in-law. Cura, m, priest. Curiosidad, f, curiosity. Curioso, curious, inquisitive, uncurioso, a curious man, a seeker after novelty. Curran, m, prop noun, one of the many colloquial names formed from Francisco, Francis, Frank. Courtier, to 10. Custodia, f, keeping, custody. Custodiar, to watch over, guard. Quioe, whose, of which. Cuzacarita, f, prop noun, a small town in the north of Spain. Chafadue, past part of Schaefer, taken back, disappointed. Chalin, m, trader, dealer, in livestock. Chaleco, m, vest, waistcoat. Shankla, f, heelless shoe or slipper. Chaparron, m, shower. Chocton, m, August of Chakaya, heavy jacket. Charco, m, pool. Charler, to chatter. Chasco, m, disappointment, failure. Chasquido, m, cracking, crackling. Chato, flat. Chico, little, small, m and f, child, small boy, small girl. Chiller, to shriek. Chimenea, f, chimney, fireplace. Chiquillo, dim of Chico, little, one, little child. Chiquitin, ina, m and f, dim of Chiquito,
which is in turn a dim of chico, little boy, little girl, baby. Chiquito a, dim of chico, very, small. Chispa, f, spark, echar chispas, to be very angry, lit, to throw off sparks. Chakar, con, to strike, against. Chaco a, in one's dotage. Chanchita, f, prop noun, si asuncion. Chorir, to drip. Choza, f, hut. Chupar, to suck, at. Chuscata, f, buffoonery. dd, da equals don, dona. Dadivoso a, generous, liberal. Dama, f, lady, dame. Damisella, f, young lady, damsel. Danza, f, dance. Danzar, to dance. Dano, m, damage, harm, condano, to his harm. Dar, to give, strike, ring, dara, to overlook, open upon, darse, to give oneself up to, devote oneself to, dar contra, to strike, or hit, against, dar cuerda, to wind up, dar de comer, to give something to eat to, feed, dar pasos, to take steps, dars por vencido, to give up. De, of, from, as, then, mas, menos, de, more, less, than. Debajo de, under, beneath, por debajo, at the bottom. Deber, m, duty. Deber, to owe, must, ought, deberta, ought, must, yo debira, I should, I ought to. Debil, weak. Debilidad, f, weakness, debility. Decente, becoming, comfortable. Decider, to decide, to, deciderse, to decide, to. Decimo a, tenth, echar undecimo, to take 1/10 of a lottery ticket. Decer, to say, tell, talk, speak, es decer, that is to say, querer decer, to mean, mejor dica, rather. Decision, f, decision. Declarer, to declare, declarers, to make a proposal, of marriage. Declove, m, slope, declivity, and declove, sloping. Dedicar, to dedicate, devote. Dido, m, finger, finger's breadth, dido de pi, toe, por los dedos, on one's fingers. Deducer, to deduce, infer. Defender, i.e., to defend. Defensor, ora, m, and f, defender. Deform, deformed, misshapen. Dehesa, f, pasture land, pasture. Dejar, to leave, let go, let down, cease, dejars, to leave behind, dejarda, to leave off, cease, no, or ni, dejarda, not to fail to. Del equals de plus L. Delante, before, in front, delanteta, por delanteta, before, in front of. Delectation, f, delight. Deleitable, delightful. Deleite, m, delight. Delgado a, thin, slim, delicate. Delicadeza, f, delicate feelings. Delicado a, delicate, soft. Delicioso a, delightful, delicious. Delirante, wild, delirious. Delirar, poor, to be eager, to. Demandante, m, solicitor of alms. Demandar, to ask. Demas, rest, other, s. Demasiado,
too much. Demonio, demon, devil. Denominar, to name, call. Dentro, inside, within, dentro de, inside of, within, por dentro, within. Denuncia, accusation, denunciation. Departamento, compartment, of a railway coach. In Europe the passenger coach is divided into several separate compartments, each of which has its outside doors. Dependiente, servant, clerk, in a shop. Derecho a, right, straight, a la derecha, on the right, hand. Derecho, straight. Derramar, to pour out, shed, scatter. Derder, circuit, and derder suyo, about him. Derriters, to melt. Derabar, to strike, throw down. Derrito, etc., President ind of derriteur. Desabrochar, to unbutton. Desafiar, to defy, oppose. Desaforado tremendous. Desahogar, to ease, relieve. Desahogo, comfort, freedom from care. Desaliento, discouragement, dejection. Desalino, carelessness, negligence. Disapacible, discordant, unpleasant. Disaparecer, to disappear, leave. Desatter, to untie, loosen, desatarsen, to pour out. Desatino, nonsense. Despacars, to run away. Descalzo, barefoot. Descansar, to rest, lie. Descanso, rest. Descarnado, past part of descarner, fleshless. Descastado, showing little affection to whom it is due, mas descastado, least affectionate, most dishonorable. Descender, i.e., to come down, descend. Descalgar, to take down, unfasten. Descomponer, to disarrange, startle, frighten. Descompass, etc., pret. Ind of descomponer. Descommunal, monstrous, uncommonly large. Desconnoisseur, to be ignorant of. Desconocido, past part of desconnoisseur, unknown. Descorazonar, to dishearten. Describer, to describe. Description, description. Descubierto, past part of descubrir, uncovered, a descubierto, in the open, without protection. Descubrir, to make out, disclose, discover, descubriers, to appear, take off one's hat, uncover. Descuidado, past part of descuidar, unprepared, off one's guard. Descuidar, to neglect, overlook, descuide usted, don't worry, make yourself easy. Desde, from, since, for, desde que, since, desde aquel dia, from that day on, desde entonces, since then, after that. Distin, disdain. Destinaso, disdainful. Destica, misfortune, unhappiness. Desticado, unhappy, unfortunate. Desire, to desire. Deschar, to throw off. Desempedrer, to tear up the pavement, run swiftly. Desenganars, to be disillusioned, lose hope. Desentonado, past part of desentonar, discordant. Desenvainer, to unsheath, pull out. Deseo, wish, desire, tener deseos, to have a desire, desire. Desesperation,
f. Despair, desperation, con desesperation, in despair, desperately. Desesperadamente, desperately. Desesperado, past part of desesperar, desperate. Desfalecido, past part of desfallecer, fainting. Desfiler, to file by, march by. Desgarrador, aura, piercing. Desgarrer, to claw, tear. Disgratia, f. Misfortune, adversity. Disgratiado, past part of disgracier, unfortunate. Disgrenado, past part of disgrenar, with disheveled hair. Deshasser, to undo, break off. Deshassers, to fade away, disappear. Deshassersta, to be rid of, dispose of. Deshizo, pret. Ind, 3dpers sing, of deshasser. Deshojar, to strip off the leaves, or petals, pluck to pieces. Desierto, desert. Desierto, deserted. Designar, to point out, designate. Deslizer, to slip, slide. Deslizers, to glide, slip, away, skip, off. Deslumbrar, to dazzle, the eyes, be glaring, confuse. Desmayars, to faint. Desmedido, past part of desmeders, excessive. Desnuders, to undress. Desnudo, bare, without shade. Desocupado, past part of desoccupa, unoccupied. Desolar, to distress, grieve. Disordin, disorder. Dispabiler, to arouse, awake. Despacio, slowly. Dispatcher, to sell, send. Despacho, office, study. Despatchurar, to crush. Disparamar, to scatter, spill. Despeco, a despecota, in spite of. Despedida, f. Farewell. Despeder, to emit, dismiss. Despeders, to take leave. Desper, to detach. Desper los labios, to open one's lips, speak. Despeinado, past part of despeiner, disheveled, uncombed. Despensa, f. Storeroom, pantry. Despota, i.e., to arouse, awake. Despertars, to awake, wake up. Despediendos, president part. Of despeders. Despiertue, awake. Displegar, i.e., to display. Displamars, to drop. Despoblado, past part of despobler, uninhabited. Despojar, to take off. Despojos, plur, remains. Desposada, f. Bride. Desposars, to be Wednesday. Despotico, despotic. Despreciable, worthless, despicable. Desprecio, contempt. Despronders, to fall from, tear oneself away. Disprovisto, past part of desprovere, not provided. Disprovistoda, lacking, without. Después, after, afterward, then. Despuesta, despuesque, after, since. Desquitar, to get even, retaliate. Desquitarsta, to get even with, make up for. Destacar, to detach. Destacarsta, to leave. Destinar, to destine, choose. Destinado este fin, used for this purpose. Destrazador, aura, destructive, destroying. Destruor, to destroy. Desvan, garret. Desvanecido, past part of desvancer, fainting, in a swoon.
Disvelo, m. Watchfulness. Disvergenzadue, past part of disvergenzar, impudent, cara de disvergenzadu, an impudent look. Detail, m. Detail. Detention, f. Delay, careful attention. Detener, to detain, hold back, stop, deteners, to stop. Detions, President ind, to dpers sing, of detener. Detrás, behind, detrás por detrás de, behind, in the rear of. Detuve, ist, o, etc., pret. Ind of detener. Devoción, f. Devotion. Devolver, ue, to give back, return, restore. Devourer, to devour. De, imperat. Sing. Of desur. De, dist, dio, etc., pret. Ind of dar. Dia, m. Day, al dia, on the day, de dia, in the daytime, hoy dia, nowadays, ocho dias, a week, quince dias, a fortnight, todos los dias, every day. Diablo, m. Devil. Diabolicoe, diabolic. Dialogo, m. Dialogue. Diamante, m. Diamond. Diariamente, daily. Diarioe, daily, 14 reals diarios, 14 reals, 70 cents, a day. Dices, e. Cedigo. Decembra, m. December. Diciendo, President part. Of desur. Dictor, to dictate. Dicha, f. Good fortune, happiness. Dicae, past part. Of desur, mejor dica, or rather. Dichosoe, fortunate, happy. Diente, m. Tooth, entre dientes, in a low voice, between one's teeth. Diestroe, skillful. Dies, 10. Dies y seis, or diesis, 16. Dies y siete, or diesisiete, 17. Difficile, difficult. Difficultad, f. Difficulty. Difuntoe, deceased, dead. Diga, digas, etc., President Subj of desur. Dignars, to deign. Dignidad, f. Dignity, honor. Dignoe, worthy, competent. Digo, dices, dice, etc., President ind of desur. Dige, digest, digo, etc., pret. Ind of desur. Dilatars, to spread, swell. Diluvio, m. Deluge, flood. Dime y dirud, bargaining, lit, tell me and I will tell you. Dinero, m. Money, dineros, plur, money. Dio, c. Di. Dios, m. God, por Dios. Or vive Dios. For God's sake, Dios mío. Heavens, con Dios. Vaya usted con Dios. God be with you. Goodbye. Dire, diras, etc., future ind of desur. Dirussion, f. Direction, con direction a, or en direction a, in the direction of. Directo a, direct, billet directo, through ticket. Direct, see dime. Dirigir, to direct, cast, address, dirigires, to be directed toward, go toward, dirigir la palabra, to say a word. Disciplina, f. Discipline. Disco, m. Disc. Discretue, sensible, discreet. Discurrer, to discuss,
Discurso British, to discuss whether. Discurso, speech, discourse. Discussion, discussion. Discutere, to discuss. Disfrazar, to disguise, as. Disfrutar, to enjoy. Disgustar, to annoy, vex. Disgusto, sorrow. Dissimuladue, past part of dissimular, dissembling, menos dissimuladu, more open, francaer. Dissimular, to dissimulate, conceal. Dissimulo, dissimulation, pretense, con dissimulo, under some pretext, while pretending not to do so. Disperadoe, past part of despairer, hurried, shot out of a gun. Despairer, to shoot, fire, let fly. Disparatadoe, past part of disparadar, ridiculous. Disparates, plur, nonsense. Dispenser, to grant, excuse, dispensa. Dispensusted. Excuse me. Dispersars, to disperse. Disp1er, to arrange, command, dispuners, to prepare, get ready. Dispustoe, past part of disp1er, disposed, ready, dispusto para, ready to. Dispus, ist, etc., pret. Ind of disp1er. Disputa, argument, dispute. Disputer, to quarrel, dispute. Distancia, distance. Distinguere, to distinguish. Distintament, distinctly. Dist into a, different, distinct. Distraer, to distract, drive away, con ojos distrados, with distracted gaze. Distribuer, to give out, distribute. Divan, sofa, divan. Diversoe, different, sundry. Divertir, i.e., to amuse, diverters, to have a good time, amuse oneself, by. Divider, to divide. Divier to, etc., President Ind of divertir. Divinoe, divine. Divisor, to perceive, make out. Division, division, compartment, room. Dobler, to bend, bow. Doce, 12. Docena, dozen. Docile, obedient, docile. Docilidad, docility, sudocilidad, how he obeys. Dolor, to ache. Dolient, suffering. Dolor, pain, sorrow. Dolorosoe, of pain. Domar, to tame, subdue. Domesticoe, domestic, servant. Domesticoe, domestic. Domiciliar, to house, domicile. Dominer, to control, subdue, rule, overlook, dominate. Domingo, Sunday. Don, Dona, Mr., Mrs., used only before the Christian name. Don, gift. Donsula, maid. Dondi, interrogative, dondi, where, in which, a dondi, where, whither, de dondi, from which, whence, por dondi, va. How does, 1, go? In what direction is it going? Dona, see dawn. Doradoe, past part of durar, golden. Dormidoe, past part of dormer, asleep. Dormer, to sleep, dormers, to sleep, fall asleep.
Dormitorio, sleeping room, bedroom. Dos, 2, los dos, both. Dosel, canopy, covering fixed over a sacred object. Doter, to endow, with, give. Doi, das, etc., President ind of dar. Drama, drama. Drill, drilling, of cotton or linen. Duda, doubt, poner and duda, to doubt. Dudar, to doubt, hesitate. Dudasoe, doubtful. Duenoe, and f, master, mistress, owner. Duermo, etc., President ind of dormir. Dulce, sweet, gentle. Dulcemente, gently, softly, sweetly. Dulcisimoe, from dulce, sweetest. Dulzura, sweetness, gentleness. Duplicado, duplicate. Duca, duke. Durante, during, for. Durer, to last. Durza, hardness, condurza, severely. Dermio, pret. Ind, 3dpers sing, of dormir. Duro, silver 5 peseta piece, dollar. Duroe, hard. Used only before I or hi, and. Hey. Hey there. Come. Eco, echo. Economia, economy. Eshagera, brood, hatching. Etcher, to toss, throw, cast out, play. Echars, to throw oneself down, lie down. Etcher, to set out to, begin. Etcher a vuelo, to turn loose, ring furiously. Etcher carnes, to put on flesh, grow stout. Etcher dominos, to miss. Etcher pietiera, to dismount. Etcher undecimo, to take 1/10 of a lottery ticket. Edad, age, mayor edad, majority. Eden, prop noun, Eden. Edificio, structure, building. Education, education, training, politeness. Educar, to bring up, educate. Effectivamente, in fact. Effecto, effect, and effecto, in fact. Egypto, Egypt. Ejecutor, to execute, perform. Exemplar, specimen. Exemplar, exemplary, model. Exemplo, example. Ejercito, army. La, lo, los, the, la, etc., that of, the one of, la, etc., he, she, etc., who, the one who. Ella, ello, he, she, it, ellos, ellis, they, after a preposition, him, her, it, them. Elefante, elephant. Elegantia, elegance. Elegante, elegant. Elevation, elevation. Elevadoe, past part of elevar, lofty. Elevar, to raise. Elevars, to rise. Eloquencia, eloquence. Ella, ellis, ello, ellos, cl. Embalsamar, to perfume, make balmy. Embargar, to impede, overcome, by emotion. Embargo, sin embargo, nevertheless, sin embargo decay,
in spite of the fact that, although embellizer, to fascinate, delight. Embellicer, to beautify, embellish. Embravecer, to agitate, swell. Embusteroe, M and F, liar. Emilia, F, prop noun, Emily. Emotion, F, emotion. Impallidecer, to grow pale, become pale. Empapar, to soak. Emparado, M, grape arbor. Empes, pret. Ind, first pers sing, of empser. Emptradue, past part of emptrer, paved with stone. Empellin, M, shove. Empinar, to pawn, empinars, nk, to insist, that, lavare empinar, to pawn. Emperors, to get worse. Empero, however. Empzer, i.e., to begin. Empizo, as, a, president ind of Empzer. Empinado, past part of empinar, steep. Empinars, to stand on tiptoe, rear up against, as a beast. Empleado, M and F, servant, employee. Empronder, to undertake, take, emprondere palos, to come to blows. Empresa, F, undertaking. Empugione, M, shove. Empunidura, F, hilt. N, in, on, upon, after, with present participle. Enamorado, past part of enamorar, in love, enamorado de, in love with, delighted with. Enamorado, M, lover. Enarbolar, to raise, a stick, staff, etc. Encajar, to close tightly, encajars, to shut oneself up, to pack oneself away. Encaminars, to make one's way. Encantador, aura, charming. Encantar, to enchant, charm, delight. Encanto, M, charm, enchantment. Encaramars, to rise. Encarers con, to face. Encargadue, past part of encargar, 1, in charge. Encargar, to charge, order, encargar, de, to charge, with, encargars, de, to take charge, of, to undertake, to. Encargo, M, charge, commission, por encargo de, at the request of. Encender, i.e., to light. Encerrar, i.e., to enclose, shut in, include, contain. Enciendo, etc., president ind of encender. Encierro, M, confinement. Encima, above, over, encima de, over, upon, por encima de, over, de encima, above, overhead. Encina, F, oak. Enclavar, to nail down, enclavado, rooted. Encager, to shrink, encagers, to shrink up, retire, encagers to embrace, to shrug one's shoulders. Encontradizo, 1, whom he met. Encontrar, ue, to meet, find. Encorvers, to stoop. Encuentre, president subj of encontrar, may, find. Encuentro, M, meeting. Endeble, weak, fragile. Endemoniadue, past part of endemoniar, devilish. Endriago, M, monster, any one of several fabulous monsters, with the features of man or beast. Enduracer, se, to become hard. Enebro, M, juniper. Enemigo, M and F, enemy. Energia,
F. Energy. Energicament, forcibly, energetically. Energicoe, vigorous, energetic. Enero, M. January. Enfadadoe, past part of enfader, angry. Enfadarse, to be angry, get angry. Emphasis, M or F, emphasis. Enfermer, to fall ill. Enfermedad, F, illness, sickness. Enfermeroe, M and F, nurse. Enfermitoe, M and F, dim of enfermo, little invalid. Enfermizoe, sickly. Enfermoe, ill, sick. Enfronta, in front of, opposite, de enfront, opposite, across the street. Enganar, to deceive, fool. Engrier, to make vain. Enigmaticoe, enigmatical, puzzling. Enjambre, M, swarm. Enjagar, to wipe, wipe away. Enlace, M, union. Enlutadue, past part of enlutar, in mourning. Enmendar, i.e., to correct. Enojar, to vex, annoy, enojars, to become angry. Enojo, M, vexation, anger. Enojasoe, vexatious. Enormi, enormous. Enormement, enormously. Enramata, F, boughs, bower, enramatas, plur, interlaced boughs, or branches. Enredator, aura, entangling, troublesome. Enredar, se, to wind around. Enrique, M, prop noun, Henry. Ensalzar, to extol, praise. Ensanger, to widen. Ensangrentadue, past part of ensangrenter, bloody. Ensayar, to try, practice. Ensner, to show, teach. Ensers, plur, chattels, implements, tools. Entendre, i.e., to understand, entenders, to understand one another, come to an agreement, agree, entendre de, to be familiar with, know about. Entendimiento, M, understanding, intelligence. Enterar, de, to inform, of, acquaint, with. Enternescer, to move, affect. Enternecimento, M, compassion. Enteroe, whole, entire. Enterar, i.e., to bury. Enchendo, es, e, etc., President ind of entendre. Entierro, M, burial. Entonar, to sing, chant, intone. Entences, then, desde entonces, since then, after that. Entrada, F, entrance. Entrar, N, to enter, go in. Entrée, between, among, amidst, in, pour entrer, into, among. Entreabierto, past part of entreabrir, smiling, half opened. Entrecordadoe, past part of entrecorder, broken. Entrega, F, transfer. Entregar, to give over, or up, hand out, deliver. Entrelazar, to interlace, intertwine. Entretenue, in the meanwhile. Entretenir, to amuse, occupy, entreteners, to amuse oneself, tari, entretener el tiempo, to pass the time. Entristecer, to sadden, make gloomy. Entusiasmo, M, enthusiasm. Enviadoe, M and F, messenger, envoy. Enviar, to send. Invidia, F, envy. Invidiar, to envy. Involver, ue,
to wrap up, cover, envelope, involvers n, to be wrapped in, be covered with. Envol to a, past part. Of involver. Epocha, f, time, epoch. Equipage, m, luggage. Equivalor, to be equivalent to. Equivocars, to be mistaken. Era, eras, etc., imp. Ind of ser. Eres, es, seesoy. Ergidoe, past part of ergir, erect. Ergir, I or yet, to straighten up, stiffen up. Erysipola, f, erysipolis. Erizer, to make stand on end, erizars, to stand on end. Ermita, f, hermitage. Ecobato, m, prop noun, earnest. Error, euro, etc., to err, wander. Error, m, mistake, error. Es, seesoy. Escable, m, low pedestal. Escalar, to scale, climb upon. Escalera, f, staircase, stairs, ladder, escalera abajo, downstairs. Escalon, m, step, terrace. Escalon ars, to rise in terraces. Escapar, se, to get away, escape. Escape, a escape, at full speed. Escarber, to scratch, dig. Escasissimo, from esquezo, very scanty, very limited. Eschina, f, seen. Ascepticismo, m, skepticism. Esclavo, slave. Esconder, se, to hide. Escondite, m, hiding place, game of, hide and seek. Escondrijo, m, hiding place. Escopeta, f, shotgun. Escorial, m, prop noun, Escurial, a small town, about 25 miles to the northwest of Madrid, where is the celebrated palace of the Escurial. Escribir, to write. Escritoe, past part. Of escribir. Escuchar, to listen, to, hear. Escudo, m, shield. Sao, that, referring to persons, sa implies contempt, saa, that one, asoda, at about, por eso, therefore, on that account. Essencia, f, essence, essencias, plur, essences, fragrance. Esfuerzo, m, effort. Esgrimir, to fence, use vigorously. Esmeradament, with great care. Esmero, m, care, niceness. Eso, csa. Espacio, m, space. Espada, f, sword. Espalda, f, back, espaldas, plur, back, asus espaldas, behind him. Espantar, to frighten, drive away, espantaduda, alarmed at. Espantasoe, frightful. España, f, prop noun, Spain, Las Españas, Spain, so called, since there were formerly several kingdoms in Spain. Esparcer, to scatter, send forth. A special, peculiar. Especialment, especially. A specie, f, species, sort. A spectador, aura, m, and f, spectator. Espejo, m, looking glass, mirror. Esperanza, f, hope. Esperar, to expect, await, hope. Espesar, m, thicket. Espsoe, thick, dense, heavy. Espser, m, thickness.
Espiar, to spy, watch. Espino, M. Hawthorn. Espiritu, M. Spirit, Espiritu Santo, Holy Ghost. Esponja, F. Sponge. Esposoe, M and F. Husband, wife. Esposus, M. Plur, husband and wife, married people. Espuela, F. Spur espurda, F. Basket. Escleto, M. Skeleton. Esquina, F. Corner, Aser esquinae, to be at the corner of. Establecer, to start, establish, establecers, to go into business. Establecimiento, M. Shop, establishment. Estación, F. Railway station, season. Estado, M. State, condition. Estampa, F. Engraving. Estancars, to stem the current, stop. Estancia, F. Room. Estanque, M. Pond. Ester, to be, remain. Estars, to remain, stay. Estamos. Do you understand? Estatua, F. Statue. Estatura, F. Height, stature. Este, M. East. Esteo, this. Este, this one, the latter, and esto, at that moment, just then. Estefania, F. Prop noun, Stefana. Estilo, M. Style, por el estilo, of the sort, in the way. Estimar, to value, esteem. Estio, M. Summer. Estirar, to stretch, out. Estirars, to stretch. Esto, si este, and esto, at this moment, in the meanwhile. Estomago, M. Stomach. Estoy, estas, etc., President IND of Esther. Estradu, M. Reception room, parlor. Estrechar, to press. Estrecoe, narrow. Estrella, F. Star. Estreller, to dash, to pieces, shatter. Estremecer, to shake. Estremecers, to tremble, shake. Estremecimiento, M. Trembling, shudder. Estrepito, M. Uproar, noise. Estrepitosoe, loud, noisy. Estribo, M. Stirrup. Estrident, shrill. Estudiar, to study. Estudio, M. Study, compañero de estudios, schoolmate. Estupendue, wonderful, stupendous. Estrujar, to press, push. Estupidoe, stupid. Istuv, ist, o, etc., pret. Ind of Esther. Ater, M. Ether. Eternidad, F. Eternity. Eternoe, eternal. Eugenioe, M and F. Prop noun, Eugene, Eugenia. Europa, F. Europe. Evident, evident, clear. Evitar, to avoid, save from, turn aside, spare. Evolution, F. Evolution, Minerva. Exaltation, F. Exaltation. Examiner, to examine. Exactament, exactly. Exactoe, exact. Excavation, F. Hole, excavation. Excellencia, F. Excellence. Excellent, excellent. Excelsior, excelsior, a Latin word meaning more lofty, still higher. Excelsoe, excellent. Exceptional, exceptional, unusual. Exceptoe, except,
excepto que, besides. Excessivo, excessive. Exclamor, to exclaim. Exclusivamente, exclusively. Excursion, excursion. Excusadue, past part of excusar, unnecessary. Exhaler, to breathe forth, exhale, utter. Exhaustoe, exhausted, lifeless. Exigere, to demand, require. Existent, existing, todo lo existent, every living thing. Exister, to exist. Expansion, expanse, generosity. Expansivoe, communicative, sociable. Expedition, expedition. Experiencia, experience. Experimentar, to experience. Expirar, to expire, die away. Explicar, to explain. Explosion, explosion. Exponer, to expose, explain, declare. Expression, expression. Exquisito, exquisite. Extender, i.e., to stretch out, spread, extend. Extenso, extensive. Exterminer, to exterminate. Extinguers, to die away. Extranar, to surprise, be surprised. Extranza, surprise. Extraño, strange, unusual. Extraordinario, extraordinary. Extravaganti, eccentric, peculiar. Extraviadue, past part of extravire, wandering, distracted. Extravio, wildness. Extrema, extreme, and extrema, greatly. Fabricante, manufacturer. Facciones, plur, features. Faceta, dim of phas, surface, facet. Facile, easy. Facilitar, to supply with, let one have. Facilmente, easily. Facultad, faculty. Fachada, front, of a building, facade. Faina, work, task. Faja, band, streak. Falda, slope, skirt, falda de vestido, skirt. Falset, falsetto voice. Falso, false. Falta, lack, a faltata, in the absence of, sin falta, without fail, me hace falta, I need. Falter, to lack, be lacking, fail, give way, falter a la verdad, not to tell the truth, faltan dos horas para, it will be 2 hours before. Faltricara, pocket. Faluccio, sailboat, with lateen sails. Fallecimento, decease. Fama, fame, reputation. Familia, family, family life. Famoso, famous. Familo, and f, servant. Funnel, lantern, lighthouse. Fanega, a dry measure equals 55.501 liters, or about 1-1/2 bushels. Fango, mire, mud. Fantasia, fancy. Phantasma, phantom. Pharaon, pharaoh, title of the ancient Egyptian kings, who built pyramids for their tombs. Far niente, Italian, to do nothing, idleness. Pharaoh, lighthouse. Feral, street lamp. Fatalidad, fate, fatality.
Favor, M, favor. Favorita, La Favorita, prop noun lit, the favorite, title of an opera by Donizetti, 1840. Faz, F, face. Fe, F, faith. Febrero, M, February. Fecundue, fertile. Felicidad, F, happiness. Felipe, M, prop noun, Philip. Felix, M and F, prop noun. Feliz, happy. Femininoe, feminine. Fioe, ugly. Fernan, an abbreviation of Fernando. Fernando, M, prop noun, Ferdinand. Ferrocarril, M, railway. Fervorosamente, fervently. Fiasco, M, Italian word, ridiculous failure, fiasco. Febra, F, fever. Fiel, faithful. Fera, F, savage animal, wild beast. Fieroe, fierce, cruel. Fiesta, F, feast day, church, festival. Figura, F, shape, figure, face. Figurer, to figure, appear, figurers, to fancy, imagine, seem, se me figura, it seems to me, I fancy. Figement, fixedly. Fijar, to fix, fijarsen, to notice, pay attention to. Fijoe, fixed. Philatelicoe, philatelic, pertaining to postage stamps. Filial, filial. Fin, M, and, object, purpose, alfin, and fin, poor fin, finally, at last, a fines, at the end, during the last years, or days, a finda, k, in order to, that. Final, M, end. Finger, se, to pretend, feign. Finita, F, prop noun, a colloquial name formed from Serafinita, which is in turn a dim of Serafina, seraph. Finoe, fine, perfect. Firmamento, M, firmament, sky. Firme, firm, tierra firme, mainland, de firme, firmly, strongly. Flamencoe, Flemish. Flanqueur, to flank, overlook, or command, the flank of. Flecha, F, arrow. Phlegmaticoe, phlegmatic. Flojoe, slack, weak, small. Flor, F, flower. Florar, to flower, adorn with flowers, floriadue, flowered. Floriser, to blossom. Florisita, F, dim of floor, little flower. Floridoe, flowery, and lomos floridota, in the flower of. Flotar, to float. Fogan, M, fireplace, cooking stove. Foliage, M, foliage. Fonda, F, inn, hotel. Fondo, M, bottom, depth, back, alla en el fondo, deep in his heart. Forcejure, to struggle. Forma, F, form. Formal, serious, dignified, personas formals, older people. Former, to form, make. Formidable, dreadful. Fornidoe, robust, strong. Foro, M, lining. Fortalicer, to strengthen, fortify. Fortaleza, F, fortress. Fortuna, F, fortune. Forzosoe, necessary. Fosa, F, grave. Foscoe, surly, unmanageable. Foforo, M, phosphorus,
match. Fozo, m, pit, ditch, mode. Fragrantia, f, fragrance. Fraganti, fragrant. Fragmento, m, fragment, extract. Fragure, m, noise. Francis, ESA, French. Francisco a, m and f, prop noun, Francis, Francis. Franco a, frank. Franella, f, flannel. Franja, f, trimming, stripe. Phrase, f, sentence, phrase. Frequencia, f, frequency, confrequencia, frequently. Freneticament, frenziedly. Freno, m, bridle, restraint. Frente, m, front, al frente, in front, and frenteta, in front of, before, hacer frente a, to face, carry on, a business. Frente, f, forehead, brow, head. Fresca, f, peace of one's mind, impertinence. Fresco a, fresh, cool, neve fresca, freshly fallen snow. Frescura, f, freshness. Friamente, coolly, coldly. Frio, m, cold, tengo frio, I am cold, hace frio, it is cold. Frio a, cold. Frontera, f, frontier. Frotar, to rub. Fruncer, to pucker, contract, fruncer las cejas, to contract, or knit, one's eyebrows. Fruta, f, fruit. Fruto, m, fruit, equals produce. Few, cfy. Fuego, m, fire, hacer fuego, to fire, a gun. Fiencar, m, prop noun. Fuente, f, fountain. Fuera and fuis, imp. Subjects of both ser and I are fuera, out, outside, fuera de, out of, away from, besides, fuera de si, beside oneself, por fuera, without, outside. Fuerte, strong, powerful, hard. Fuertemente, strongly, rapidly, hard, loudly. Fuerza, f, force, strength, fuerzas, strength, llover con fuerza, to rain hard. Fugitivo a, fugitive. Fui, fuiste, few, etc., pret. Ind of ser, to be, and also of ir, to go. Fulanoe, so and so. Fulgur, m, resplendence, light. Functioner, to run, work. Fundar, to found, fundadoe, reasonable. Funebra, mournful, funereal. Funeral, m, funeral. Furia, f, fury, con furia, furiously. Furioso a, furious. Fusel, m, gun, rifle. Futuro a, future. Gaban, m, overcoat. Gabind, m, cabinet, private room, study, ministry, equals cabinet position. Gabinetito, m, dim of gabind, small private room, boudoir. Gacetala, f, dim of gaceta, local, news columns, of a newspaper, gossip. Gala, f, ornament, pomp, galas, plur, finery, elegance, de gala, in one's best attire. Gallant, m, gallant, gentleman. Galgoe, m and f, greyhound. Gallina, f, hen. Gallinero, m, hen house. Gallo, m,
cock, rooster gamo, m, buck, equals male of deer. Gana, f, or ganus, f plur, desire, de mala gana, unwillingly. Ganadero, m, grazier, stockman. Ganados, m plur, livestock. Ganancia, f, profit, gain. Goner, to win, make, money, earn, get the best of. Gancho, m, hook. Ganso a, m and f, gander, goose. Garbanzo, m, chickpea. Garcia, prop noun. Garganta, f, throat. Gara, f, claw. Gaza, f, gauze. Gasper, m, prop noun, jasper. Gastar, to spend, consume, wear out. Gasto, m, cost, expense. Gastronomico a, gastronomic. Gatto a, m and f, cat, gatto, m, money bag. Gaznate, m, gullet. Gazpacho, m, gazpacho, Andalusian dish made of crumbs of bread with oil, vinegar and onions. Gelves, m, prop noun. Gemido, m, groan. Gemir, I, to groan, moan. General, general, poor low general, generally. General meant, generally. Genero, m, manner, goods. Generoso a, generous, fine. Genio, m, genius, genios plur, genii, spirits. Gente, f, people. Genti, handsome, genteel. Gesto, m, look, gesture. Gigante a, m and f, giant, giantess. Gigante, gigantic. Gigantesco a, gigantic. Gilliman, m, prop noun. Gimo, es, e, etc., president ind, of Gemir. Gent, m, horseman, rider. Girar, to turn. Glacial, freezing, glacial. Globito, m, dim of globo, small globe, toy balloon. Globo, m, globe, balloon. Gloria, f, glory, heaven. Glorier, de, to praise, for, glorify, for. Gobernator, m, governor. Gobernar, i.e., to govern. Gobierno, m, government, para su gobierno, for one's guidance, for one's good. Goce, m, enjoyment, joy, pleasure. Golfo, m, gulf. Golondrina, f, swallow. Golpazo, m, August of Galp, great blow. Golpear, to strike, pound. Goma, f, rubber. Gonzales, prop noun. Gordo a, fat, plump, big. Gordura, f, stoutness, fatness. Gorgio, m, warbling. Gora, f, cap. Goro, m, cap, goro de dormir, nightcap. Gutta, f, drop. Gozarda, to delight in, enjoy. Gazn, m, hinge. Gozo, m, joy. Gosaso a, rejoicing. Grabadito, m, dim of grabado, little engraving. Grabar, to engrave. Gracia, f, grace, pardon, wit, witticism, tenor gracia, to be witty, gracias. Thank you, gracias a, thanks to, gracias a Dios. Thank God, dar las gracias, to thank.
Gracioso a, pretty, witty, hacerse el gracioso, to say and do funny things, act the clown. Grada, f, step, alter step. Grado, m, degree. Gradualmente, gradually. Graduar, to measure, estimate. Gran, si grande. Granado, m, pomegranate tree, labios de granado, red lips. Granate, garnet colored. Grande, m, grandee, nobleman of the first rank, who may wear his hat in the king's presence. Grande, gran, large, big, great, grown up. Grandeza, f, greatness, grandezas, plur, great things. Granero, m, granary. Granito, m, granite. Grania, f, farmhouse. Gratitude, f, gratitude. Grado a, pleasing. Grave, serious, grave. Gravedad, f, seriousness, gravity. Gravement, gravely, dangerously. Gremio, m, guild, union. Gris, gray. Gritar, to cry out, shout. Grito, m, shout, cry, a gritos, at the top of one's voice. Grossero a, coarse. Grosso a, big. Granido, m, growl. Grunir, to growl. Grupa, f, croup, crupper. Grupo, m, group. Guadalajara, prop noun, a city, about 35 miles from Madrid. Guadalquivir, m, prop noun, Guadalquivir, a river in Andalusia, which flows in a southwesterly direction through Córdoba and Seville. Guapito a, dim of guapo, very pretty, mas guapita. So pretty. Guapo a, sprightly, handsome, brave, como guapo, as a gallant, cio guapo, my good fellow. Guarda, f, guard, angel de su guarda, guardian angel. Guardar, to keep, guardarsta, take care not to. Guardia, m, guard, patrolman. Guardian, Anna, m, and f, guardian. Goarnicers, to find shelter. Goarnicer, to adorn, beautify. Guasan, m, joker. Guerra, f, war. Guerrero, m, warrior. Guerrero a, warlike, martial. Guia, m, or f, guide. Guiar, to guide, drive. Gandilla, f, pot of red pepper, gandilla, m, used colloquially, equals palitzant. Guirnalda, f, garland, wreath. Guisar, to cook. Guisos, m plur, cooked, dishes. Guitarra, f, guitar. Guitarrista, playing on the guitar. Gusano, m, worm. Gustar, to taste, please, me gusta, I like, gustarda, to like. Gustavo, m, prop noun, Gustavus. Gusto, m, taste, pleasure, de gusto, with pleasure. Ha, has, han, see he. Habano, m, Havana cigar. Haber, to have, there, be, he to hacerlo, I am to, I shall or I must, do it, hey, there is, are, que hey. What is the matter, hey que hacerlo, 1, we, must do it. Habilment, skillfully. Habitation, f, room, apartment. Habitanti, m, and f, inhabitant. Habitar, to dwell, dwell in, inhabit.
Habito, m. Custom, habit. Hablar, to speak, say. Habra, habras, etc., future ind of haber. Hacer, to do, make, cause, act, a part. Hacers, to become. Hacer una cosa, to have a thing done. Hacers como que, to pretend, act as if. Hace frio, calor, it is cold, warm. Hace un mes, a month ago. Hace un mes que está aquí, he has been here for a month. Hacia, toward. Hacienda, f. Estate. Hashat, f. Axe, taper. Hakon, m. August of Hashat, large taper. Haga, as, a, etc., President Subj of Asair. Hago, Asays, etc., President Ind of Asair. Haller, to find, halars, often best translated, to be. Hambra, f. Hunger, tenor hambra, to be hungry. Hambrento, famished. Harapo, m. Rag. Hare, Harris, etc., future ind of Asair. Heart ars, to be satisfied, get tired. Asta, till, to, up to, as far as, even, astake, until. Hawaii, prop noun. Hey, see haber. Hea, as, a, etc., President Subj of Haber. Has, imperat. Of Asair. He, has, ha, hemas, habis, han, President Ind of Haber. Hekitso, m. Delight, bewitchment. Hekoe, past part. Of Asair. Hechura, f. Making. Heller, i.e., to freeze. Hencher, I, to swell, henchadoda, swollen with. Hercules, m. Prop noun, Hercules. Heredar, to inherit. Herediroe, m and f, heir. Herentia, f. Inheritance. Harrier, i.e., to wound, beat, strike. Hermanoe, m and f, brother, sister, hermanos, m plur, brothers and sisters. Hermosissimoe, from hermoso, most beautiful. Hermosoe, handsome, beautiful, lo mas hermoso, the most beautiful part, the bloom. Hermagera, f. Beauty. Hero, m. Hero. Herver, i.e., to boil. His, ist, hitso, etc., pret. Ind of Asair. Hydra, f. Ivy. Hielo, m. Ice, frost. Hyra, as, a, etc., President Subj of Harrier. Hierba, f. Grass. Hyra, imperat. Sing, and President Ind, 3dpers Sing, of Harrier. Hijitoe, m and f, dim of Iho, little son, little daughter. Ihoe, m and f, son, daughter, figure, result, hijos, m plur, children. Hylico, m, thread, raveled out of cloth, con hylachos, in threads, ragged. Hilo, m, thread, string. Hymno, m, hymn. Hinajo, m, knee, de hinojos, on their knees. Hyperbolicoe, exaggerated, hyperbolical. Hypothecar, to mortgage. Hypothesis, f. Hypothesis. Historia, f. History, story. Historiador, m. Historian. Hitso, see his.
Hakiko, m, mouth, of a beast, muzzle, snout. Hogager, m, hearth, fireplace, mantle, home. Hageza, f, large loaf, of bread. Hoja, f, leaf, sheet, hoja delata, tin plate. Hojir, to turn over the leaves, of a book. Hojata, f, dim of hoja, little leaf. Hola, hello. Hombre, m, man. Hombro, m, shoulder. Hondo a, deep. Honor, m, honor. Honradez, f, honesty. Honradue, past part of honorer, honest. Honorer, to honor. Ora, f, hour, time, o'clock, es orada, it is time to, and bune, a, ora, very well. Horizontal meant, horizontally. Horizont, m, horizon. Hormiga, f, ant. Horrendo a, terrible. Horrible, horrible. Horror, m, horror. Horroroso a, hideous. Hortaliza, f, vegetables. Hortelano, m, gardener, grower of vegetables. Hosanna, m, hosanna. Hospodar, to receive, as a guest. Hotel, m, house, equals large private residence, hotel. Hoi, today, hoidia, nowadays. Hoyo, m, whole. Hube, ist, o, etc., pret. Ind of Haber. Hubayera and Hubayas, imp. Subjects of Haber. Hueco, m, hollow, niche. Hueco a, hollow. Huelo, es, e, etc., President Ind of Oler. Hula, f, track,